Жесть, ты больше в такой машине не поедешь. У них баба есть. Бери. Или ты возьми, они тебе пригодятся. Подпирай. Куда? Куда полез? Вагон. Вот вагон, блядь. Вагон. Куда давай, давай? Вместе с тобой, давай. Сапог этот нашёл, тут шёл мимо, я шагал, сапог увидел, опознал. Сколько же? 63. Загрузили. Раз, раз. Черное ведро. 72, так? Ну, всё. Сколько вагонов? Подожди, как ты? 63 и 11 здесь. 74 получается. Слышь, Жень? А? 63 и 11, 74 получается. Ну, да, 74. А было 72, что ли? Было 72, ну, пусть. Они размножают население. Не, может, там ещё добавили? Ну, добавили. Они свои. Яму свою. Да, может, там. Но главное, что не меньше, больше. Больше можно. Ну чё? Надо, чтоб запас был, а то они дохнут каждый час. Надо запас. Они дохнут, как мухи, бохуш. Гуйбалла уьш боху дакъайш долу. ХӀара дицдой вахара, иман, ислам чӀагӀде боху. Эр ду. ХӀара дицдечара юхадогӀу, хӀара юха-юха повторяться деш лаьтташ ду. Иман, ислам чӀагӀдинарг чӀогӀа ца гӀо. ХӀара болх бина болу паспорт царна кхеттина украинчун тӀехь, и болх беш ду кхой, дуй? Иншалла. Юха вукху агӀор дала, юха цигара хьаваийтинчун дуьхьал беш ду вай, иншалла. Мы, да, мы всегда на двух фронтах. Иштта ма ду вай. Белла ша иштта Дала гечдойла, Аллахо декъал дойла, динга. Алла чу вогӀу, дӀависча гӀо хӀума дац уьш бала. Ялсаманехь бу уьш. Пхьармарк маршо. Салам гу вай, хӀун маршо ю, кхийдош. Маршо, важа, дехнаг ца дойталчу. ЧӀагӀдеш дара со, Максим. Я сайн маршо хьо. Маршо ду шуьга массара. Валлахи, ца вешаш вара со дац, тахана доккха. Хьан валийча дац, онда хӀума догӀу ца, хӀинца вайна хьан гуш долу сурт. Оцу тахана юххе а хӀиттина. Брат бохуш дац, и хабарш дуьйцуш. Юха эца хьаста и ролик юха гу дагара ца йолу суна. И Сибрех дигина шу, иштта дагадогӀу аьлча, что это поможет мне попасть в рай, бахара-кх цо, дац, вайниг вара-кх и къамел деш. Вара, вара. И хӀума дагадогӀу хьуна аьлча, дац, хӀинца, иштта и къамелаш деш, ялсамане ваха гӀо дийр дац, и дагадоуьйтахь бохуш. И дага ца даийтча, ялсамане баха гӀо дийр ду-кх царна, дуй? А, Аллахе иман, ислам чӀагӀделча маьӀна санна, кхин хӀума оьшуш ма дац хьуна. Шайн доьгӀна кӀенташ тавхид Ӏамадайша. Тавхид Ӏамадайша. ТӀом бина волу окружение болуш, тӀом бина болу кӀентий, иштта комсомольскийнаш боху даш цара. Иза меттачу беш бац, первый вывозить бинарш. Тавхид чӀагӀдайша, кӀентий, битиш, уьш-м кхин а хир бара вай. Тавхид ду коьртаниг. Ролик гӀазкхаш нохчашна тӀехь и дора бохуш, цхьанне украинчу цхьаммо гойтуш ца го суна и ролик, дац. Нохчаша гойтуш ца го суна, дац, хӀунда аьлча, ай, Закаевга ца гойту, украинскийнаш, хӀун яьллинарш хий бохуш, и хӀумаш дуьйцу цара, дац. Адамаш муьлхха а ду-кх вайн, цара хан хета, но вай бу бохучара хьалха етта езаш ерш, уьш яра-кх цунна хан хетар дац. Ара, масалан, цара шаьш до, шайчарийн ма йий, отчет йий до шайн начальствон, масалан, тхо хаза киртиг йоккхуш воккхуш ду бохуш. ДӀасаелла. Ас боху, хӀинца вай хьалха база бу бохуш лелаш берш бац хӀокхахь. Цара ца гойту бара, цам шайн каналаш чохь и видео, да, хетий, хӀара бу тхуна тӀехь динарг вала. Ца гойту, шариӀат, уьш кхин а цхьа аз де тхуна тӀехь бохуш ма бу, кхин а цхьа аз дайта кечам беш ду тхан тӀехь иза. Халифат, шарикат, пурикат, бурикат, хӀара ца юьтуш хӀума яц, Кавказ освободить йохуш бохуш, тӀаккха шайн тӀехь и дан бахьана доккхуш бу кхуш юху. Это, ца боху хӀара, тхо, иштта тхуна тӀехь хӀара къизалла латтина, хӀара хӀума, тхо тхайн пачхьалкх бан хӀума дезаш дац, боху хӀара Кавказ освободить, хӀун аьлла, хӀун яра кхеран? Вилаят Кавказ хуьлу кхеран, юханега Горский республика хуьлу, юха объединение, хӀун аьлла, конфедерация хуьлу кхеран. Нохчийн гӀуллакх ца дийцича, шайн дайн дакъа йолуш болуш бу кху. И вайн хӀинца хӀумаш дуйш, оцу хӀуманаш тӀера хьалоций, хӀун ю ца хууш йолу цхьа, хьожа йогӀуш йолу цхьа, суьйде, цхьа хӀун ю ца хууш йолу цхьа, бидакиев йий, дац, и хӀумаш охьаховший, нохчийн пачхьалкх муха хила еза, хӀун дан деза бохуш къамел деш дац, оцунах и хье, корта, массо а хӀума кхехкий, дӀадогӀу-кх дац, это. Доккха хӀума ду шуна, Дала диканиг дойла. Дала гечдойла царна, Дала декъал бойла. Дала меттадала дойла вай. ХӀара дуьххьал деш ма дацара уже, Ӏама а, бисмилла, бисмилла, вот, 50, 100 лет, мангал хьокхуш, хӀинца 50 мича долу, 20, 30 вайн ца долу, цхьа эзар шарахь, почти в 700, 800, 900 лет Ӏарбош хьа а баьккхина, и болх лелийна вайн тӀехь, юха йисина 500 лет хӀокхара лелош ду-кх вайн тӀехь хӀара болх, дац? Церан именно, церан тактика йолуш болуш. Къамел дац, дац. Цхьатера бу-кх уьш. 100%. Вежарий бу. Цхьатера бац, цхьатера бац, Ӏарбо ещё хуже бу шуна. ХӀокхара, хуже бу шуна. Ӏарбоша дерг дицдинера вай, дуккха хан ю дицдина наха, дац, и сиц бе юха кхалдолуш дац хӀара хӀума. А гӀазкхаша динарг хӀинца дицдеш бу кхуш, дуй, кхетий шу вайн, дуй. И Ӏарбоша динарг санна, дуй, и болх бу цара беш берг. Хаза тӀелаьцна, хаза деана бу. Леана. Сан хаза муха до, и сан тахана хьайн маттахь хьайн нохчий, и со хьуна реза вац бохуш, вегӀа бохуш, представь, де цара ма хаза дийцина дуй, дуй? Ду. Хьайн мотт буьйцуш волу нохчи вац, цара гӀушт бу ца олу ахьа. БӀаьргаш кхеташ, муьйхьа кхийро гӀерташ. Петух санна юса а лой. Ша цхьа леладо мотташ лела боху дийча. МостагӀалла лоцу ваьлла. Аса тӀаккха дохуш баьхкинарш бац, первый хьокхарна мара хӀун ю ца хаьа, дӀа дийца даьхча. Шаьш дӀа лелий бохуш, лелаш ю аьлла дийцаш. Аса мара навязать до шаьш, целенаправленно бохучара. Цара мел хаза дийцина хӀара, просто вайн зи. Шайн оцу священный писанешка уьш муха акхарой хилла яздеш охьадуьллуш ду хьуна, и ша дерг тӀаккха представь, цара адамаш тӀехь хӀун лелош хилла, и делаш. Шайн вовшашна юкъахь цара лелош дерг ца го шуна, да? Седьмой век йийца оьшуш дац, хӀинца тахана видеош хьажа цара иццал лелийна. Седьмой век, хӀун Маршо, маршо, хӀинца хӀокху аренца дуккха вай, хьо волчохь, хӀинца хӀокху со Францехь кхечанхьа, шаьш болболчохь арадоций, Ӏарбой хьагича дац, и цара вайна хӀокху чохь хӀинца хьадуьйцуш долу, хьагучудуьйцуш долу хӀума, и баккъал хилий, и хӀинца долуш ду, уьш хӀинца кхин гена бевлла бац по сегодняшний день. Оццул боьха хӀумаш ю-кх уьш, дуй. Аьлларг аьлла а доцуш, дийцинарг дийцина а доцуш, тешнабехк буьззина. Бац алал аша цхьана дас. Дела ваздора, ма бархӀ шо чохь дуьххьара гора вайтинарг. Вай бусалба ваша ву-кх ас. Лола гӀо, вон бусалба ваша ву. Вот так. Вай нохчий цхьаъ вийна ву Европехь, я французо, я бельгийцо, я немцочо, я полякко вийна вуй цхьа а, да. Хьабайина бу вайн нохчий кхузахь болу. Оцу Ӏарбош, оцара байина бу-кх основном. Бусалба вежарий, да? Цхьаъ один яьлла таг яц. И вообще яц, вообще цхьа хӀума яц, иштта бу-кх уьш. ХӀинца эца писанешкахь церан язбина берш бац, уьш иштта кхин гена бойла бац-кх уьш тахана. СатухӀа кӀентий буй иза? Ба, ба. Зударшна хӀумаш хьайохуш яц чӀогӀа. ЧӀогӀа доьналла ду, чӀогӀа доьналла ду, признаю, дӀаечул зудчун тӀе тоьам бегаш ван, чӀогӀа кӀант ца деза по-любому. Машалла, хьажарий ролик. Шалара ролик вай ма суо ма хьовсур ду цуьнан. Минута бен яц. Да просто всё. Человеку надо денег и власти. Сильному человеку ещё больше денег и власти. А молодому и сильному больше всех. Вот и грызёмся. И не надоело по полям бегать? Ну, а по-другому никак. Таким мама родила. Ну ты посмотри на меня, мужик. Ну что мне, поваром столовки париться или гайки на заводе крутить? Родился с зубами, живи хищником. Это сейчас мы с тобой песни свистим, отпустил нас маленько. А если что, ты уж не обессудь. А Бога не боишься? А он есть? А как же? Это на иконах, что ли? Так это люди нарисовали. Боль есть, смерть есть. Бога я не видел. Бога овцы придумали. Волков стыдить, чтоб поменьше кусали. А придумать, миллионам ца сан тӀе я дӀалоцуш хила сецам бохуш. Шаьш чай молуш баьхкина, сан къамел дон, Дала ара аьлла бохуш. Мохь беча. Это ты, тӀе я дӀалачу дика меттиг ю. Ма ца боху, Дала ма боху. Маршо, сан последний этина видео тӀаьхьара йилла, муфти хӀун боху. НДО-м ца веана. ЛадогӀа. Оццу хенахь 70 лет цхьа Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха Лабид бин РабиӀа бохуша, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан асхьаб хилла, иза 160 лет ваьхна. Сувайд ибн ГӀафала бохуш хилла, иза пайхамар асхьаб вуй, ваций бохуша, цуьнан хьокъехь деана долуш, 120 лет ваьхна. Вайн массарна дерш Абу ШужаӀ бохуш долу жайна ду, воккха Ӏелам стаг хилла, 160 лет ваьхна. ТӀаккха иштта дукха хӀумаш дахкор ду вай. Ткъа и 160 лет ваьхна волу пайхамар асхьаб, алейхиссалату вассалам, самостоятельно ваьхна теша Делан Элчано, алла, 70 летал тӀехвер вац аьллашехь. Ма чӀогӀа шен керахь хилла цуьнан вахар. Аша хӀун дуьйцу дийца? Аша дийца хӀун дуьйцу? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан къамел, иза дукхахчу хьолехь шен уммат 60-ний, 70-ний лет юкъахь дехаш хир ду, боху маьӀна ду цуьнан. Иза Дала шен динаш диканах ду аьлла цо кхечу къамелехь, алейхиссалату вассалам. Дала шен умматан динаш диканах ду аьлла цо. Хила тарлучарех ду, я хила тарлучарех дац вай бахахь, хила тарлуш дац аш бахахь, и доказать дан деза аш тӀаккха Ӏакъидат Ӏилманца. Ӏакъидат Ӏилмангахьа иштта стаг ваха йиш йолуш вац аьлла, доказать дан деза аш. Статистика ит, японский зуда ит, шайна хетарш дит, шайн желаниш ит, шайн бийларш дит, шайн кхардарш дит. Цундела Ӏакъидат Ӏилмангахь, тӀаккха Дела долучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, хан ялар Делехь ду, тӀаккха шен луъучул стаг вахор иза а Делехь ду. Шен луъучул стаг ша вахавойла Дала Къуръан чохь вайна хаийтина, эвлаяаша 309 шарахь баха а бина, бийшина а Ӏахкина, ши бӀаьрг биллина а болуш, хан хорцуш а болуш, бахка а ца болуьйтуш, юуш яа хӀума а йоцуш, молуш хи а доцуша, оцу тайпана Дала уьш дийна латта а бина, хьала а гӀовттабина, юха массарна а ша муха ницкъ болуш ву Дела дӀа а гойтина, ша муха ницкъ болуш АллахӀ дӀа а гойтина, шен ницкъ кхачар дӀа а гойтина, оцу тайпана Дала Къуръан чохь билгал а дина хӀума ду иза. Хила тарлуш дац бохуш волчо далош долу далилаш, иза коммунистический, тӀаккха материалистический оцу нехан далилаш ду. Иза бусулба дин далил дац. Цундела элира вай, интервью ехна йолуш волу оцу стаге, шен луъург теша, шен ца луъург ма теша бохуш долу къамел дӀадолуш долийра-кх ас. И ас дина къамел ду цара дуьйцуш дерг. Со вуй аьлларг. Цундела хьан лаахь теша бохуш дерг, хьо Делах тешаш ма ву, Делан ницкъах тешаш ву. Дала оццул стаг вахо я ца вахо, Делан ницкъангахь ду я дац и бохуш дерг, и ду иза. Хьайн лаахь теша, хьайн ца лаахь ма теша бохуш дерг. Ийманах, ийман дуй, хьо ийман цхьаьнгге дуьллуш ву, кхунга ца дуьллуш хила везаш вац. Дерриг Делан сифаташка ийман диллина хила везаш ву хьо. Делан ницкъ, Делан хазар, Делан хаар, тӀаккха Делан хилар, массо а оцу Делан сифаташах тешна хила везаш ву хьо, цхьаннах тешаш, вукхунна инкарло еш хила везаш вац хьо. Цундела элира вай, шен луъург теша, хӀунда аьлча иза ийманах долу дела тешар, шен ца луъург ма теша. Эггара кӀезга а, масала, эггара кӀезга а, муьлххачу Ӏелам стаго, тахана дуьнен чохь хӀорш-м Ӏелам нах бац и хабар дуьйцуш берш, хӀорш цхьа подклассникаш ю, тӀаккха дуьнен чохь болуш болу, бу бохуш болчу Ӏелам нахаца хӀокху вай дуьйцуш долу окху масалат хьокъехь вай къамел хилла. Оцу массо а Ӏелам наха бохуш дерг, тӀаккха иза цхьа а шеко яц, цунна инкарло ян мегар долуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча Делан ницкъангахь ду иза. ТӀаккха аьлла, иштта жоп лу массара а, вай ма тахана деш долу къамел, и хабар дуьйцуш долу и шайтӀанаш кхеторна дуьхьа дуьйцуш дац, уьш-м шайн шайтӀан никъ тӀехь бара. Вай хӀинца тахана деш долу къамел, цара и къамел дича, оцу хьокъехь вай бусулба динехь хӀун къамел ду теша аьлла, хаа лууш болчу нехан, оцу нахе пайда эцайташ къамел ду вай. Веза хилла волчу Дала Шех тешар лойла вайна, Шен ницкъах тешар лойла вайна, тӀаккха Шен сифатех тешар лойла вайна, тӀаккха дуьненан, къематдийнан духур доцуш иман чохь чӀагӀдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хорошо, цунна лаьцна эр дара ас, Дала шен дукха безаш болу нах хьалхе дӀа ца бегу. Оццул баха бац вай ши муха ду да. Малдойниг велча Дала хьалхе дӀавуьгу ма олу шен дукха везарг. ШайтӀанаш даьржина. 3000 шарахь ваьхнарг мила ву? И 3000 шарахь ваьхнарг мила ву кхаа хоржуш? Вийца йиш йолуш ву иза, святой вац иза. Вац ву. Астагфирулла, доккха хӀума ду. Цхьа хӀума дийца йиш ю, важа дийца йиш яц. Цхьаъ дийца мега, важа дийца ца мега. Иза шайтӀанаш, уьш мичахь ду те шайтӀанаш? Гуш шайтӀанаш дуй уьш? Я, вилиш бохуш, волуш дац, это. Аса шайтӀанаш тӀаккха, изгнать деш, тӀаккха хӀума деш, вахуш, шайтӀа дистхила, шайтӀа дуй хаьттина, хӀума дан ца деза, наха дӀадеш. Дера и функциш йолуш ма бу уьш, изгнать дан, у дан йиш йолуш, ца хаьа суна, и хӀунда ца до цара. Ну, шайтӀа арадоккхуш шайн дегӀан инструкторш, уьш ша болуш ма бу, аса онлайн ца даккхо цара. А цу чохь бу уьш, буй? А, цу чохь ю кхин центр. И шаьш арабевллачарна болам бойла уьш чуьра. Ша ма-дарра Ӏад битина. Дера, шаьш чуьра арабевллачарна. Важа хир ду цецдела Ӏаш. ХӀуъу дийца эхь ца хета царна, да? Вообще любой хӀума дуьйцу. Цхьа Жан-Клод Ван Дамм вуьйцу, оцу кӀур юккъе йолу, цхьа хӀур дуьйцу, ва хӀун юьйцу ца хаьа дац. Мара уьш адамех беш ма вац и таг, дац, хета, нохчех беш ма вац и. Аса, вац и тхайна. Суна цхьа хӀума интересно ду, цо хӀинца ша дуьйцург бакъ а вац, хӀинца а шега цхьа наха ла а дугӀуш, ваца а дуьйцу, мачхьуьнга ладугӀу, мотт а деза шега. Интересно ду суна. Ларда вай волта, я бусалба динах кхета, я уьш обычно цхьа совет деха а ладугӀур долуш стаг ма вац цара. И вай шиъ йогӀун, вай шиъ короткий цхьа секундочка йогӀун, и шиъ и ла. Нах белаш, самукъадолуш бу ма. Къуръан чохь Дала шу санна инкарлон дай, аш деш долу къамел коммунисташ а, материалисташ дуьйцуш долу къамел ду. Цул хьаюьйцу Жан-Клод Ван Дамм ю, цхьана ван дечара хьавалу аш шу связи хӀунда ца долу? Собар ди. Цул хьаюьйцу Жан-Клод Ван Не, да, йоккха, комедия ю хӀара, дӀаюьйцу. Со-м комедия хьажа вообще дуккха ма, хӀара нах мел бо комедия оьшуш яц. И шу санна берш муьлш бу те? И шу санна берш муьлш бу те? Со буьйцуш дац. Собар де, коммунист хӀокхунна даха вакх именно. Коммунисташна болх бина вац хӀокхунна даха. Ой, иза материалист, коммунист. 100 процентов, да, коммунист, кӀант ма ву. Боккха хӀума ду, и шайн дайшна луьйш хазахийча хӀун бу нах. И тхан дайша Ӏад бичча, но хӀума а ца бара. Шайна иштта дуьйш Ӏад ара ба. Да, цӀена бакъ ду, вай цхьана дега цхьа хӀума боху дацара. Къомах нах ца лелош, тхан дайша Ӏад бичча. Цуьнан да водитель вара, шен пет йохуш, дӀалеш, дальнобойщик. Доверие вайча йоккхуш ма яра, деша мелла мотт хьуна цо. НКВД-н доверие вайча. Деша мера ма дац. Жан-Клод Ван Дамм ву цаьрца лаьш. Ша ву шиха. Бусалба динахь дӀавазийна те аса иза? Ва, дӀаяздина ву. И шайтӀанаш, и нохчийн шайтӀанаш долчу тера ду-кх уггар опаснаш. АллахӀах ца кхоьруш, вешарах ца кхоьруш, цхьанна хӀуманах ца кхоьруш, мощный шайтӀанаш. Вообще цхьаннех кхоьруш дац. И шу тайпа. Опасный шайтӀанаш. Ну, иштта цхьа хьан ца лаьцна, цхьа кара дан хӀума доцуш хӀума яц. Цунна шайтӀа аьлла цӀе тиллачунна дӀа ма доьрзий. АллахӀе, хӀокху со гӀуш долу кхайкха хӀун долуш ду. Коммунисташ полностью дуьхьал бойла хилча, хьажа, ладугӀу со, аса цхьа хӀума ца хи, коммунисташ дийцинарг дуьйцуш хилча, хӀорш хӀинца коммунисташна берашна болх беш бац, тӀаккха собар де, со тӀаьхьа ма ца кхойкху, коммунистийн бераш луш дац хӀокхунна зарплата. ХӀорш хьаьнца болх беш бу, хӀинца тӀаьхьа кхуьуш дац вай, дац хӀорш любой стагана похуй, шаьш хӀун аьлла, ФСБшник хила волу, къамел ду-кх цара, иза а дуьйцу-кх цара, хӀун аьлла, коммунист хила а волу дац, шаьш ма боху ша веге. ХӀинца российский Ӏедало ахча луш ду муфтиятана. Собар де, российский Ӏедало бюджет, всё равно ахча луш ду хӀокхунна, молланашна. Аса-м тӀаккха и ахча кхана хьадоуьйтуш берш, ша берш коммунистийн бераш дац уьш, со тӀаьхьа ца кхойкху, и ца кхета те цунах, коммунисташ хӀума бийцийш ма яц. Бусулба нах доуьйтуш тера ду-кх цунна, аса мичара доуьйтуш ду цунна. И ша ву, и уггар боьха керста ма ву хӀокху, хӀара вуьтуш волу, да, цхьа а нах луш. Со сенга хьожур вара, хьа? ХӀинца и маьждигаш дац, миллиардан ахча уьш яра, молланаш дуьйций дага, охьахевшина цӀе ден болх. И машенаш кхаьгара дӀа а яьккхина, елла йолу зарплаташ сацийна, маьждиг чу лелаш берш буй, хӀора маьждиге вогӀуш ерг. Цуьнга шен киснара ток, газ, хьовшах а тухуш, ца хуьлу цунна дала деза ремонт, шадерг. Со хьожур вара, чу маса стаг вуьйла. И дика хир дара. Аьлла йоккха проход хир. Цхьаъ тоьаш ду боху, дан дарий маьждиг, цхьаъ тоьар ду. Со баттахь шозза рузбан либо вуьйцуш вац, печать ца тухуьйту, соьгара хӀокхул бен ца догӀу бохуш, гӀортане хьаьрчар бара хьуна. Самый минимальный хьо маьждиге вогӀу йиш ерг, месяц шозза вогӀу йиш вогӀу, уггар кеста, кхин вообще маьждиге ца вуьйцуш, Ӏийш ма яц, уьш печать туху. Ну, кефир олий. Шозза рузба пропустить дой, тӀаккха получается, хьо баттахь шозза вогӀу йиш минимум. Иштта нашар ма бара, тӀаккха хӀора дийнахь маьждиге оьхуш вогӀу, наьрдий маьждиг, ада бохуш берш бац. Уьш рейсер ма бацара, ахча цара алсам дала дезар дара. Налоговая декларация. Стаг гӀур вацара кхунна, да? И болх беш хуьлу. Ахча хьадоуьйту аьлча, Дела вазлур вац, кху баттахь маьждиге вогӀу а бохуш. Адамийн понятие ма яц царна, мел доьлуш ду, ахча дац и. Представь де, цу мел йолу пустовать деш, цхьа вообще, цхьа пайда беш ма бац иза, цу зданеш, цу царна йоьуш йолу ток, харж. Иза, и цунах цхьа фабрик, завод, дин, район кхаба, хӀора семья чу ахча да, движение ма ю, просто месяц йоьуш йолу ток, газ, хӀума, цхьа район кхаба балар иза ма дуй. Ара а ца боху, чохь пенсия хьаьхчи. Цунах вай пайда бер балахь, цхьаъ дийр дацара цара вай. ЦӀена бакъ ду. Тумсон хӀума аьлла, хазахеташ ву иза. ХӀума алаш Тумсон. Динна а хаза дийцалаш. Всё, договор, я с вами. Томпсон тӀехь жӀов ца йиттина да, гура иза. Да, да, вон ма вийца бара цо, дина хӀун ду цо цигахь. Тест 99. Къуръан чу смешно, уьш ма дийца. 95 вас, да, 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 уьш ма дийца бара цо, Томпсон ца гу, Къуръан вон ма дийца. Вож мича ван те, француз вацара? 99 хьалха вара. Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я это вообще никак комментировать не буду. Аллах обещал смешные вещи в Коране, барица. Ваш француз сенга ван, вах? Дин хаза дийца хьарбаьлла, вацара сенга ван, ва ма вайнис. Квалификацию поднять, хьажа цӀа ван, уже иман питать. Леха, дийца мегар ма дара иза дин жима хаза. А жима бусалба нах чубахкартан бароккхе, то воинствующий атеисташ бен чубоху нах бац хӀокхуьнан. И дац, и цхьа нагахь санна хьан гордиться, и шайн ден боху дац. И в прямом смысле ала бах цара, а де Къуръан тӀера аяташ, и 4:24, дукха ду уьш тӀехь. Уьш иштта прямо дӀаала йиш хӀунда яц? Кхета, ца кхета хӀумма а дац, и важа прямо дӀаала баа, хӀара, шу кхетар дац, шу къаьде олу. Маршо, хьалатвен, я сан бохушаг вац. И вайн молла вац, керла молла вац цигахь. Хьалатвен, аса кхуза метте ладугӀуьйту хьаьрга. Борза, кхетар вац, кхетахь, дин чуьра аравала там бу, цундела кхетар воцу дела. Бесполезно ма ду вайга дийцар, цундела ца дуьйцу вайга. ХьажцӀа вогӀу веш ма ву, 6000 доллар эцна хьажцӀа вогӀу веш ма ву. Дин чуьра араваккха йиш йолуш вац, хьо клиент ма ву потенциальный. Хьацар оьхуш да. Со ма вац цига гӀур волуш, нах эцу телевизор чохь, YouTube чохь, и хӀумаш мел гуьйцу, со ма ву эцу чу, им пал ма бу. ХӀунда тӀехь ду и вахар, цхьа аза вогӀу веш ма ву. Ма, иштта гӀур вац, ма, велсапан вогӀу веш вац. Маршо латвен, и пассажир латвен, СМС ваийтина ма вари, молла вац цхьа. Нохчиман вац, переслана от Нохчиман вон иза, хьалатвен иза. Алло. Давай, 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 гуляйте там, не шумите. О, монеты бросаете, разбрасываете монеты. Где там? Кто? Мама там? Мама там? Микрофон дай. Дала собар де. Жан-Клод Ван Дамм ю, цхьана ван дечуьра хьавало аш шу связи хӀун. Вик, Вик, что за брейк? Выбери кирпич. Ладно, Фрэнк. Как насчет этого? Нет. Нижний. Есть. Ну, и вацара иза, молла вара саг, нохчи вац цига метте. Маршо. Ӏадат чохь дела веш вегги. Да, 4 с чем-то минуты йона цхьа. Ца кхо чо баьлла вара, вец ца, аш ца метте. Хьо чу ма эх бохуш, гу яка, гайта дац. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусалба нах, вай цхьа кхайкхам бар, къаьстина вай къомехь болуш болу бусалба нахе. Вайн ма хаьара, окху тӀаьхьара хенан чохь дуккха а вайна, окху интернет чохь гуш ду, тӀаккха къаьстина вай къоман юкъахь яржана бес-бесара цхьацца тобанаш ю. СубхьаналлахӀ, царах Дела вац бохуша, тӀаккха ша бусалба а хилла, цул тӀаьхьа ша хӀуманна тӀе веана хӀара хӀума нийса а хетта болуш. Дела вац бохуш болу нах бу вайн. Царна юкъахь Аллахьан хьокъехь а, Аллахьан элчан хьокъехь а, Ӏалайхиссалату вассалам, царна гӀу хӀума ша а дуьйцуш, тӀаккха нохчалла бохуш, нохчий иштта хила бац бохуш, хӀумаш дуьйцучу тобанаш а ю вайн. То есть Ӏарбой дин ду иза, нохчий дин дац иза бохуш. Масане уьш кхин а вайн ца йойуш тобанаш хила тарло. Ай уьш ша ма, то есть шен цӀена ийманан суй шен даг чохь болуш волу бусалба стагана, и нах харц хилар а, и нийса ца хилар, тӀаккха уьш тилбелла нах хилар, иза вайн билггал хууш ду, дойуш ду. Иза ма кхин дегӀа доцу дийца уьш дац оцу хьокъехь. Амма бакъ ду, тахана цхьа вежарий оцу нехан эфираш чу а буьйлуш, цаьрга ла а дехаш, тӀаккха цул тӀаьхьа цара царна къийсабала а гӀерташ, цхьацца некъ лелош, цхьацца вежарий го вайн. Вай чӀогӀа дехар дара. Уггар хьалха, уггар хьалха. Оцу нахе эфираш чу ма дийлахьара шу. Цаьрга ла а ма дехахьара аша. Бусалба динехь, цӀена бусалба динехь, цӀена Ӏакъидат Аллахь цхьаъ веш волу бусалба стагана оцу нахе ладийгӀа, церан мажлисе охьахийша бакъо йолуш вац шуна. Вай дӀабахана салафаш, шайн мутаӀеламаш, шайна юкъе, шайн мутаӀеламаш юкъе цхьа стаг оцу бидӀат тӀехула хуьлийла иза. Я, масалан, цхьа тиллел тобанца сайна стаг гича, кхин ши дарсе ма воллахь бохуш, лаккха а лохкуш, оццул шога хила бу. Мегаш дац бусалба нахана оцу нахе ла а дехаш, цаьрга, цара царна мажлисе охьахуьйсуш, цара хӀума леладан. И хьалхара дерг ду. ШолгӀа дерг, оцу нахе чу а бовлуш, цара царна къийсадала гӀерташ, аша беш кхин а боккха эшам бу, шайгахь Ӏилма а доцуш, оцу нахана дуьхьал къовсам латто а ца хууш, шу цара чу а довла и хӀума до аша, тӀаккха и хӀума дича, оцу нахана шаьш лелош дерг кхин а нийса хета. ТӀаккха хьоьгахь Ӏилма а доцуш, хьо чу а ваьлла, ахьа цхьа хӀума дийца волавелча, цара шайгара долу хӀума хьуна хьан дуьхьал деттача, хьан царна хьайгахь Ӏилма ца хиларх терра, дуьхьал ала хӀума а доцуш хьо вуьсу, тӀаккха царна кхин а чӀогӀа и шайн тиллар чу бохуьйтуш бу аша, кхин а чӀогӀа шайн оцу боьхалли чу бохуьйтуш бу аша и нах. Цул тӀаьхьа иштта цхьа йистагӀа ваьлла, кхара хӀун дуьйцу хьажа со аьлла, ладугӀу чу ваьлла волу стагана и нах нийса хетий, иблис ду, бусалба стеган даг тӀе а хиъна, и бусалба стеган дог карчо даг галдаккха гӀерташ, и цунна хӀунда тесна шеко таса гӀерташ долуш а иблис а ду. ТӀаккха и ладугӀуш болу нахана цара и къамел деш хезча, цунна шеко а кхолла, и виснарг а цхьа галваьлла, чу ваха тарло иза. Цундела Ӏилма а доцуш, оцу нахаца царна къийсам латто мегаш дац шуна, лераме бусалба нах. Шуьгахь уггар хьалха Ӏилма хила деза шуна оцу нахе чу а бовла, цара царна къовсало. ШолгӀа дерг, цаьрга ладийгӀа церан мажлис, церан эфир чу вала йиш йолуш вац бусалба стаг. И нахе ла а ма дегӀа, оцу нахах гена довлахьара шу. Тахана бакъвала а, шайн боьхалла яржош, тӀаккха и шайн боьхам даржо гӀерташ, хӀума лелош бу, вай Ӏилма а доцуш чу а девлла, цара царна къовсалахь, вайна царна дезарг деш ду вай. Кхетий шу, цундела чӀогӀа дехар дара, и нах Ӏадбитарца, Ӏилма а доцуш, цаьрца къийса ца валарца, тӀаккха цаьрга ла ца дегӀарца, церан эфир чу ца бийларца. ХӀунда аьлча, иштта и нах дӀатаса безаш бу шуна, вайн дӀабахана болуш болу салафаша, тӀаккха вайна битина некъ и бу шуна. ТӀаккха къийсавалар а, цхьа къийсам латтабар а, иза бидӀат охӀлонийн сифатах сифат ду шуна иза. Лераме бусалба нах, чӀогӀа дехар дара вай, и нах Ӏадбитахьара, оцу нахе ла а ма дехахьара, церан эфир чу ма дийлахьара, бакъвала иблис ду вай малар даг тӀе хиъна галдаккха гӀерташ лаьтташ. ТӀаккха шуна Ӏилма ца довзахь, шуна шайн дин ца довзахь, оцара галдогӀур ду шуна бусалба нах, галбохуш бу шуна, галбохуш лаьтташ бу шуна. Цаьрга ладегӀар бахьана долуш, цундела царах гена довлахьара шу. Дехар дара-кх вай, иштта кхайкхам бара-кх вай бусалба нахе. АллахӀ Дала цӀена дерг цӀена довза а довзийна, царна тӀаьхьадазар лойла вай, цӀена хӀуманна тӀаьхьадазар лойла вайна, нийса доцург нийса даций билгалдаьккхина, цунах гена довлар лойла вайна. АллахӀа Ша вуно веза кхоччуш цхьаъ винчарах дойла-кх вай. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин. Ассаламу Ӏалайкум. Цо боху, хезна, бусалба дин дац ца дойуш верг, ца ма, ша хӀунда ца вогӀу хьо тӀаккха? Вон хьан волу кху чу? Хьан гайта хьайн хаза дин, хьан гайта? Иман валлу ду. Не буду гӀайгӀан. Дела, вот заметьте, как он сказал, да, хӀун дин, хӀун дин чу дӀагӀо аьлла, дӀаэккхинера бах цхьа бидӀатчик. Дела вац бохуш, бу боху. Дела ву тӀеветташ верг. Дела ву тӀеветташ верг, понимаешь? Подмена понятий. БидӀатчик оца дӀаэккхина вара бах, то есть, если хьайн спорить тӀе веана волу стаг ахь дӀаэккхош валахь, ты уже автоматом признаёшь, что ты бессилен. Хьо бессильный вуй, ахь признавать деш ду. Хьоьгахь хьакъ доций, ахь признавать деш ду. Хьоьгахь хьакъ делахьара, хьоьгахь, хӀун яра, доводаш, далилаш, шадерг хир дара, хьо кхоьрург вацара. Ты бы не боялся, дуй. А цаьргахь я довод яц, я цхьа хӀума а яц. Шен кхоьруш болу хӀума дуй. Шаьш кхоьруш ма ю шу, цундела ша дешан волча кху чу вогӀуш ма вац, СМ, хьайн хала дацахь, оцу накъостий вай Ӏаддачу дӀадала деза бохуш дерг дацара. В этом же, вай чу кхоьссина ма яри кхуза хьал, да просто хьал кхоьссина, яри чу кхоьссина. Лоьхуш вара со, как раз и ву-кх и дӀадаха деза бохуш. Да, Ӏадаш, вай Ӏадаш дӀадаха деза, бусалба дин дохуш дерш дӀадаха деза. Яра ма ю, крендель яц, яра козел ма ю, Ӏадаш дӀадаха деза. Аса, Лоьха, цо боху, аса боьха лоьхуш вара, аса нохчалла боьха ю боху дуй цунна, иза боьха луьйчуш бу уьш бохуш. Ду, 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 дера ду. Ду, дера, ду, дера. Мел вала Ӏилма Ӏамийна цхьа иштта дац, хӀинца со шуьга ала хӀума дац, аса хӀун эр ду. Со хӀинца вуй, дӀавала лелаш ву со чуьра. Со, в общем, доьша а доьшуш, сураташ дагахь хаьаш, переводаш, цхьацца хӀумаш Ӏамийна вара со. Ну, и со кхеташ вац, эцу накъост законна Ӏелам стаг волуш, цхьа чу ваьлла, шах и маттал, хӀарттал, гайта а гайта, цхьа дан ца деза, со ма кхеташ вац, вот эцу накъост со дуьйцург. Оцу маьсум накъоста боху, кху чу ма эха боху. Галваккхар ду, галдохур ду шу. Бакъдерг гучудер ду. Хьан волу кху чу хьан гайта хаза далахь и дин. Шаьш ма бац чу бахка, чу бахка, баьхьаш ма бац шаьш долу дела, дерг ду цигахь хьан дуьйцург. ЛадугӀуш Ӏаш ву хьуна, ша дерг гуш ду цунна, цо дуьйцург ца хеза шуна, дац, нана, юха боху. Вообще, ала хӀума доцуш буьсу бохуш, дац, а ша ладугӀуш Ӏаш ву, дац. Ала хӀума доцуш Ӏаш ву со хӀинца, аша аьлча хир, доцча хир аьлча, аса хӀун эр ду цунна, а? Со хӀун ду цунна вопрос, да, дац, аса хӀун. Разрешать ду ала йиш ю сан, ала ма йиш ма яц сан. Шу хьайн къоман тӀелетташий Африкехь хилийла, и хьайн къоман тӀелетташий зударий хьийзабе, хӀорш хьийзабе муха эр ду? ХӀун башха ю, какая разница? Бешех лайш бе бохуш дац, зударшех лайш бе, уьш шайн магийна бу шуна бохуш. Дуьйцу дац, байа магийна ду шуна бохуш. Ма ду цхьана меттехь пайхамарс олуш. Цига зударий буьйсанна вай тӀекхетахь, церан зударий бераш лаздаккха байа, хӀун мегар дуй те аьлча, уьш царех бу шуна бохуш. Ма ду цунна цхьа аят. Этот лучший из людей, разрешил уж байа, хьайн луъург. Ма байа бе бохучун ца хилла, Аллах да, мукъ аьлча. Даим бай, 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 бай. Шех приходит и цхьа стихеш язъеш кхидерг хилла зуда яц, шен бер дакъеш Ӏаш йолуш буьйсанна, е ца йийтина цо, вагӀа ван, мила вур ву, отомстить мила вур ву аьлла, шен юххера цхьа вон ма вана цунна, вагӀа ван, е ма йина цо и буьйсанна. Чу ван. Мича доьлли цо? Иблис хӀума ма дойту цунна даже. И сообщем ца хилла, иблис тара бац цигахь, цунна тӀехиъ Ӏаш. ХӀинца шу ладугӀуш, иблис вогӀу дан бах. Вот да, ма ват, иблис мичара даьлла цигахь? Мощный кӀант ма ву. Нохчи ву ма цунна иблис. Йош, йогуш, вайтер подгорает, получается. Хаза гон, хаза машен чу хиъна, там, тӀехьа ши бер а дукхун, хаза нормально ши Ӏарбо ши халат йогӀан, ахь хиъна, бидон дина Ӏаш ма ву иза. Кхетий хьо? На этом он зарабатывает. Ему Ӏедал даёт машину, зарплату даёт, а плюс ещё подработка у него, зуда яьллачохь хила везаш ву иза, дӀавеллачохь хила везаш, цӀера вуй, цӀа хьаш вуй. ХӀун дера цӀахь, мичахь хир ву? Ничего себе, цӀахь Ӏаш тавхьид муха юьйцу? Ӏадатшна хӀун муха хуьлу цо цӀахь Ӏаш? Ва бохуш ву иза. Ваххабизм ю. Ӏадатшна хӀун бохуш ву иза? ДӀадаха дезаш бохуш. Проброс еш ма вуй, пробросы делает он. Вот, а ваххабизм ца хуьлий? Ажа, и ци меттехь хьуна православный ислам ду цара, цӀе иштта называть ду цара. Какая тебе разница? Он называет это, будет называть православный ислам, будет называть это. Хьуна оьшуш хен салафизм будет тебе, если надо. Хьуна бусалба дин ду-кх цо хьадуьйцуш дерг. Ша даш ю а далахь, и цхьа нагаец вара, и имам хьалаваьлла, хӀокху маьждиг динера тхо доцча, дош ду и, боху беш ду и. Цо бахара, тхан дуьхьал, тхан хӀуй, тхан ламаш деш, цхьа а вац ца волавелла, динера маьждиг, ламаш дан дахьара, тхан ламаш деш, рузба деш, тхан Ӏаш ду тхо. Цига дахьара, дахьара, къаьде хӀокху цхьа а ца вогӀу аьлла, тхо тхай нохчий санна хӀорта хьехамаш беш тхай, къонах хьехамаш бара, и бацара хӀокхеран санна. Хьехамаш беш Ӏаш дара тхо, нормально. Тхай тӀаккха юха потихоньку, тӀаккха цхьаъ ваийти шайниг хьавии, ТӀаккха юха шайн гӀатта, шайн тоба тамма йолаеллинехь, тӀаккха цхьа пайда боцу хӀумаш дийца буьйлабелла оцу чохь. Юха тӀаккха бах, мичча маьждиг дичи а, нохчи хир вац бах маьждиг имам. Шайн казах валахь я нагайс и хир ву бохуш. Иштта цхьа хӀумаш дийцира цара постоянно. ХӀинца кхетта со цу хӀунда аьлча нохчаша хьала а ваьлла, пайда боцу хӀумаш дуьйцур дац, шайн дениг хьаэций, важа хьаэций бохуш, и хӀумаш дуьйцур ма даций, тӀаккха царна выгода даций, пайда боцу, адам пайда боцу даккха. И хилла ду и. Нохчо санна дин лелийна вац хӀокху дуьнен чохь цхьа а. ХӀокху тӀом болчунна а лелийна нохчийн дин. И Дела дуьйцуш, постоянно зуькарш а деш Ӏийна ду нохчийн къам, цхьа да, цхьамма Ӏедало хӀумма а ца олуш. Ткъа хӀорш шайн дин дӀакхайкхо нах бац. ХӀинца нохчашна чохь тӀом дӀа а баьлла, цхьа гескина, цхьа Делан къинхетам муха делахь а, и гӀазкхашца царна тӀом бац вай, муха делахь а цхьацца движение доцуш ма хир дац. Ну, хӀорш арабевлла, лелла нах ма бац хӀорш. ХӀорш вай нохчий ду моьттуш Ӏийна бу хӀорш берриге хӀара дин, оказывается. Вы знаете, какие наши были асхабы. Когда узнают, что ему понравилась его жена, вторая, третья, какая-нибудь из них, он с ней разводился, отдавал ему бохуш. Хабар дийцина нах бууш меттехь, вош ву хӀинца. И хьадис это достоверный. А мы здесь бохуш. Цхьа ледара хӀума шу шу бохуш санна, цхьа хабар дуьйцуш, чохь маьждиг хьехам беш вара. Суна цхьа зуда хазъелла а доцу цхьа накъостий. Оцунна хиъна и. ТӀаккха цо и хаа ма хиъна, развод суна хьайоуьйту цо, короче. Иштта хилла бан асхьабаш. Хьажал, Хьасанчуьнга ала хӀума ма ду кхин, ладугӀу. Не следуй тому, что говорит Закир Найк. Закир Найк ноль в исламе. Интервью. Хьан кхийтира со, Ӏилма Ӏамо вахана со России. Со цхьа кхин цхьа нохчий, соьца вегга цхьа хулиган яра боху дийца. Айса вулийла сан ханнар вара. Тойши, нохчи вуй хиъна, кхистани, хӀара дерриг дуьне массо а дуьхьа кхоьллина долу хӀара бусалба дин Ӏамо вахана ву. Ӏаме тойши цигахь вуй хаьа кхоьруш, тойши вадина лело, тойши ма дац 15 шо, кхаьчна дац, тойши, 15 шо ваду, 2000 году, бусалба дин Ӏамо вахана волу. Тойши вадина лелош, кхоьруш хӀорш берриге, тойши дин дуьхьа дац, нохчи волу де кхоьруш бара цара суна. ХӀара суна цара хӀара хӀой хӀун дин ду хӀара. Но брат, раньше он много поклонялся и постился, а сейчас курит анашу и говорит: «У меня отпуск». Просто нохчичо беш болу хьехам дика хӀума ас хьалоцур ду, ну, ас и кхин къам дац, Россехь, суна хаьа уьш ледара, уьш хьехам, царна дӀахӀоттийна ладогӀа нах бац уьш. Уьш любое время цаьргахьа бевр болуш бу. ГӀора долчу агӀор бевр болуш бу, гӀазкхий хилийла, хӀокху къам хилийла, и гӀора долчу агӀор, и бусалба дин Ӏаддитина, дӀа бовдур болу нах бу уьш. Ош хӀинца цхьа майра къамел доху дӀа а хӀоьттина. Суна царна мичара яьлла, цхьа разрешение ца елча, и хӀума дуьйцур дац аса охьа, телевизор чохь, YouTube чохь дийца ма лой хӀума. ХӀорш иштта бац шуна, цхьа тӀаьхьахӀотта, хьалхавала, царна цхьа а бац уьш. Хьуна хьайна дуьсур долуш ду хӀара массо а. Хьайн нохчи вуй, хьайн нохчичунна гӀо дан дезаш ду, нормально нохчи валахь. Трёх не собираться. Карцаированный накъост вистхуьлуш. Ӏадаш надо виз бохуш, яцар. Цара дуьйцуш цхьа чӀогӀа хӀума дуй иза, и дийна ву бохуш. И дийна хилча, мелла цара дуьйцуш цхьа чӀогӀа хӀума дуй иза, и дийна ву бохуш. И дийна хилча, мелла а вероятность больше ю, что цо гӀо дан вогӀур ву иза аьлла. Кхузахь цхьа чӀогӀа интересно хӀума дуй иза, и дийна ву бохуш. Суна делахь цхьа нахана гергахь дуьйцуш хир ду-кх аьлла, ну, убеждённо хилар гуш ду иза тӀаьхьа. Мы утверждаем, хотите верьте, хотите не верьте, далил и ду бохура цо. Цо АллахӀ Дала шайна луучо ийман дила, шайна луучо керстанал дела, шена, АллахӀ Дала шен цхьа а хьашт йоцуш хилар адамийн, и цхьа ийман дилча, керстанал дилча, иза ду бохура, керста стаг ву, ойла, керста стаг ву, хьан цхьа а далил, доказательство ю аьлла, хӀунда аьлча, хӀокху дуьнен чохь цхьа статистика ю любой хӀуманна дӀайоьдуш. И статистика муха ю, долгожитель, самый чӀогӀа долгожитель мила ву олий, и тӀехь болх беш болу нах ара а бовлий, хӀокху замангахь, тӀаьххьалле 100 шарахь, 200 шарахь чохь уггар дукха ваьхнарг мила ву? Дукха хьолахь японцаш волуш бу, Японехь 126 шо долуш цхьа зуда ю. Самый чӀогӀа долгожитель ю. 118, 19 долуш цхьа стаг а ву. То есть самый чӀогӀа долгожитель ву уьш, хьажалахь. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа Хьажа, Дала гечдойла алахьама, кхара хьалакхоллур ву, Дала къайле цӀанйойла олу кхара цуьнан. Тайойла. ТӀаккха Хьажа дуьнен чу валара, церан билгал дац, церан 1800, 1830. Цу юккъехь ву боху цара иза. 1800, 1830. Хьажа тахана 2024 шо ду. 194 шо ду Хьажий тахана дуьнен чохь лелаш. Хьажалахь. И хилча, и долгожителаш, уже цара бинарш 100 совбевлларш, уьш меттахь бу, уьш лар тӀе лелалуш бац уьш. Ну, Дала пурба, конечно, Дала ницкъ белла, могушалла елла, 11 шо кхаьчча жима стаг санна лелаш ву ала, дӀадерзор ду иза. И 194 шо а ду цуьнан, лелаш ву боху и дуьнен чохь. И самый хаза дерг хӀун ду? И лелаш валахьа, цхьаннен гуш вуй иза, цхьаннен гиний иза. Хабар тоьхний шуьга, шу тахана тӀех чӀогӀа хьашт ма дуй цуьнга, хӀунда аьлча Украинехь дерг жихӀад ду те, дац те, Хьажи, фатва лохьара. Я связи ваьлла хабар дӀатоха дуьйна, Украине нах ма ихайта ала, Хьажи муьридаш хила нисло, оцу юккъе нисло, короче, уьш хӀаллак ма байта ала. То есть, и хьоьца связи волуш вацахьа, и хӀун боху ду? Получается, хьуна реза вац-кх иза. Тахана не то, что стагана тӀекхача. ХӀокхара сан логика юьйцуш ву со хӀинца. Адамана хӀокху дуьнен тӀехь любой стагана тӀекхача йиш юй кхера тахана. Цара шайн личный кема а дохуьйтий, любой меттера, масалан, стаг хьавалло-кх цара. Жан-Клод Ван Дам вало, хьуна дина, Майк Тайсон вало, вежвег вало, чисто до шайн. Хьажа, то есть лелаш хилар хаа хууш дуьйцуш ма дуй иза. Хьоьца а цхьа зӀе хӀунда яц, хьоьца яцахьа, и реза волуш хӀокху дуьнен тӀехь муьридаш биссина бац цунна. Кхетий хьо? То есть хьашт ма буй цуьнга тахана, тахана санна цуьнга цкъа оццул чӀогӀа хьашт хир дац-кх адам. Бала ма буй тахана тӀебеана, умматан, Хьажий муьридашна тӀебеана, тӀемаш бу, кхидерг ду, цхьа дагабовла, хӀума ала, уггар чӀогӀа хьашто йолуш ву, ткъа уггар чӀогӀа хьашто йолчу хьо дӀа а тесна лелаш хилар, иза цхьанне а нийса дац иза. Хаза со хьаяийта буту. Аллаху аӀлам. Ахьмад, ас кхаанна зе чу вахаеш ларо вара ас. Дел да, вахт еши. Шугури лури, шугури тутури. Дел да, яра се пяс ма дуар. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبع الهدى ودين وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Къа, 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 къа. Дела элча, Дела элча, хазийтахь хьо, хазийтахь хьо, хаза хетар. Алхьамдулиллах. Аллаху акбар. Бу хӀурматичи суратул Фатихьат. Вал балай, вал балай, вал балай, русская балалайка. Ой, вал балай, вал хьамд, вал балай. Дала тӀе ваьрза. Маршо, маршо, прическа лаьцна гӀерташ иза латий. Молодец, молодец, хьо Ӏе гӀо. Прическа латеш, Дела, кӀордин су и прическа я мегаш дац, я мегаш ду боху. Ехала ца хилла боху. Йиъ, йиъ, чӀаба, чӀаба изам хилла цунна, четыре косички хилла цунна, цӀе хилла. Леонардо Ди Каприо санна цхьа юкъаметтиг йолу, екъа меш дӀа-схьа хьаькхна лелош хилла, дара, оцу накъосто дуьйцуш чохь Ӏаш волчу. Видео йолуш ю. Глаза подведённые были у него. И зудараш ма бара подведённые, бӀаьргаш хилла шун цунна. ХӀинца шайх Молана гура дийцинарг дан вайташ, хьо чохь дукха болу шайн ден докъар бохуш, уже къаста ца лазий. Иццахь гайтинчун чохь хи Ӏаш волуш вара иза. И Сайд Ӏали Варанди ву, и мила ву иза. Маш догӀун яздеш, прическа лаьцна ца дуьйцу, ца дуьйцу. Хьан гойтеш янка. Маш ву, цхьа гакарича хьан гойту ву, маш ву. Нохчий муха хилла хьалха, я йицӀа хьума. Чу хиссина ту фотография же. Вариант от пророка, алейхиссалату вассалам, пришли, но его завещание это по отдельности, то есть по два раката, потом один. من تشبه بقوم فهو منهم, аьлла ду хьадис бух болуш ду. Иза Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха некъаш царна деана ду. ТӀаккха царнах таро царах ву аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду иза. Дуккха некъаш ду цу хьадисан деана, цхьаъ хилла ца Ӏаш. Цундела и хьадис бух болуш ду, баракаллаху фик. Цу юкъе дохуш милла хӀума а ду. Къомах тарвала гӀерташ, цхьаннах тарвала гӀерташ боху, керистан къам хила мега цигахь. Къам хила мега цу юкъе дохуш. Милла а цу юкъе дохуш ду-кх иза. Цхьаннах вайха а воцуш, бусулбах а воцуш, кхечарах тарвала гӀерташ волу сага, иза духар царна хуьлийла иза, меш царна хуьлийла иза. ТӀаккха коьрта туьйсуш йолу хӀуманна царна хуьлийла иза. Къамел дар царна хуьлийла, мотт бийцар царна хуьлийла, башхалла яц, хьо царах тарвала гӀерташ, уьш базбеш. Бусулбачу нахана къаста гӀерташ долу хӀума леладича, иза царах ву боху ду-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ца магадина иза. Иза духар тӀехь деана, тӀаккха меш тӀехь деана, маж тӀехь деана, ткъа цундела бусулба саг бусулбачу нахах тарвала везаш ву, бусулба сага бусулбачу нахах тарвала гӀерта везаш ву. Керист нахах тардала дезаш дац вай, я духарца, я моданца, я цхьанна хӀуманца керист нахах тардала гӀерта дезаш дац. Муххале а вайгахьа сийлалла ю. Дала Къуръан чухьа сийлалла Аллахьи ю, Делан Элчанна ю, бусулбачу нахехь ю. И Ӏиззата вайна бен хьахийна яц иза. И сийлалла вайгахь ю. Хьо нах сийлахь хеташ, хьо царах тарвала гӀерташ хьо хилча, хьо хьайн дин девзаш вац хьо, я хьайн динаца тоам беш вац хьо. Цундела я хьайна Дала елла сийлалла хеташ вац хьо. Цундела керист нахехь сийлалла яц шуна. Хьо мел чӀогӀа, иза боьрша нахана а, зударшна а догӀуш ду шуна иза. Духар царна хуьлийла иза, я, масалан, цхьа операцеш еш, цхьа хӀуманаш, меженаш хуьйцуш, цуьнан царна хуьлийла, татуировкаш еш хуьлийла иза, я цӀацӀамаш тӀехь хуьлийла иза, мажош тӀехь хуьлийла иза, массо а хӀуманна тӀехь догӀуш ду шуна иза. Керист нахах вай тардала йиш йолуш дац. Я бусулба боцучаьргара культура хьаэца йиш йолуш дац. Культура сийлахь волчу АллахӀ Дала а, Делан Элчано билгалйина ю. Уггаре цӀена гӀиллакх культура ю, уггар цӀена дерг вайна билгалдина ду, вайна хьадеана а ду вай динехь. Цундела вайла гӀолехьа хьуна цхьаннахьа цхьа а гӀиллакх карор дац, хьуна хьо цхьа кхидерг лоьхуш валехьа, тӀаккха хьайн иймане юхаверза веза хьо, хьайн ийман талла деза-кх ахь. Валлаху аӀлам. И къам дуй, и къам и дине юхадоьрзуш ду. Дин тӀехь долуш долу хӀуманаш хуьлийла уьш, я духар тӀехь долуш долу хӀуманаш хуьлийла уьш. Хьо бусулбачу нахах къаста гӀертар дуй, цхьа кхечунах тара а велла. Иза цу юкъе догӀуш ду иза. Башхалла а яц, милла а, цхьа дерг, масалан, хьо тарвелча, къа хила мега хьуна. Цхьа дерг хьо тарвелча, нежелательно хьуна. Цхьа дерг хьо тарвелча, керстанал хила мега хьуна. Тайп-тайпана ду-кх иза. Цундела, масалан, амма церан ду аьлла билгал доцуш, уже цхьа общий долу хӀума, масалан, духар царна дерг, масалан, джинсовый хеча олу. И тӀелетта ца хилчхьана, то есть хьарам иза ца хилчхьана, тӀелетта ца хилчхьана, масал лелош ю-кх иза, керстанех ю аьлла. Я, масалан, костюм царна связанный хуьлийла иза. Именно цхьа керстанех ю аьлла билгал иза яцахь, тӀаккха уже лело йиш йолуш хуьлу иза. Цхьана заман чохь лело ца мегаш хила йиш ю иза. Юха цхьа жима хан ма яьлла, нахана юкъахь даржа ма даьржина иза, кепкан царна иштта ала йиш ю, масалан. Цхьана хенахьа хӀинца и кепка лелор билгал уподобление хила йиш ю, амма тахана иза юй аьлча, уже тахана ала йиш яц-кх, хӀунда, да, цергара хьадеана-м ду иза, но тахана бусулбачу нахана юкъахь массанхьа яьржина ю иза, цундела цхьаболчара малхан дуьхьа лелайо олу цара и так далее. Цунах ша юкъе йоккхучу хенахь, наверное, малхан дуьхьал юкъе яьккхина хиларг ю иза, амма тахана хьа иза уже уподобление ю, цхьа ала йиш яц, цхьа йолу кепкаш йоцург, масалан, цхьа рэперши кепкаши, цхьа гина, цхьа дӀайуьйла хӀуманчу кепкаши, цхьа билгалдаьлла, цхьа сифат хуьлахь, да, иза хила мега, хечеш хила мега, иштта, масалан, цхьа хечи айла олла а уьллина, дӀо, цхьа голаш тӀехь хечи айла а йолуш, цхьа хечеш хуьлу-кх, масалан, голаш тӀехь, хен тӀехь а йоцуш. И хечеш, масалан, шорта ю-кх уьш тахана вай дийцича дуй. Цундела уьш, цо муьлхха а керист нахах тарвала Делан Элча, Ӏалайхиссалам, хьовсийша, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тарвалар дуьйцу вай. Масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, месча дуьххьара аьтту агӀор дӀахьокхуш хилла. Аьтту агӀор дӀахьокхуш хилла. ТӀаккха цхьа жима хан яьлча, жуьгташа аьтту агӀор дӀахьокхий хиъна-кх цунна, жуьгташа шайн дин агӀо лелош аьтту агӀор дӀахьокхуш хилла-кх, масалан, церан динехь деанехь, я, муха олу цунах, цара шаьш лелош хиллехь а. Цул тӀаьхьа иза ган ма гиннехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен, масалан, цхьа агӀо аьтту агӀор ю, важа агӀор ю, юкъа екъна-кх цо месаш дуй, царах тера ца валархьама, просто царах, и прическа а царах тера ца хилийта дуй. ТӀаккха мекх, масалан, цара мекх вахьа хилла. Болчу тӀехула вахьа хилла, Делан Элчано дӀатоха аьлла мекх, масалан. ТӀаккха, масалан, бакинбарш вукхара жуьгташа, масалан, иштта вахьа хилла, масалан. ТӀаккха уьш ма лелий аьлла Делан Элчано. Цхьа дӀанисъя, дӀанисъе меш, дӀахоьцуш елахь, дӀахоьцу, мелла ша я дӀанисъеш елахь, дӀанисъе аьлла. Ткъа иштта хьал ду цунах, даже хьагуш долу сипатаца Делан Элча тар ца вала гӀерташ, къахьегна-кх цо, цундела иза вайна тӀехь дерг ду иза. Массо а хӀуманна тӀехь а догӀуш а ду иза, валлаху аӀлам. Уггар интересно, иншаллах, ма яхча. Хаттар ма динера цуьнга, хьадис лучше, дин дац, дин дац, ца. Так, если чеченец уподобился арабам, он будет из арабов, Бог, согласно этому хадису? Арабий, не арабий аьлла, хӀума дац цигахь дерг. Тахана хьо, масалан, дукхачу хьолахь цигахь деанарг дин хьокъехь дерг ду. Ткъа масала хӀинца къомах цхьа тарвала гӀерта везаш вуй хьо, масала, Ӏарбошах тарвала гӀерта везаш вуй хьо, Ӏарбошах тарвала гӀерта везаш вац хьо. ТӀаккха динехь деанарг вай массеран а ду, Ӏарбошийн а ду, нохчийн а ду, массеран а ду. Динехь цхьа хӀума деаний, цхьа сифат деаний, масалан. Иза дино къастош Ӏарбой, нохчий, кхидерг, кхидерг аьлла. ТӀаккха, ну, цхьадолу хӀуманаш хуьлу, масалан, динехь деана иза, ну, хӀинца хьан къоман юкъахь догӀуш дац-кх иза, масалан. Масалан, шича ялийра ду-кх, масалан. Динехь деана иза, но дино, масалан, ила била шича ялийра ца аьлла, масалан. Ӏарбоша ялайо-кх шича, масалан. Суьйлаша ялайо иза, ма меттой нисде Ӏаш болу. ТӀаккха, масалан, лело еза аьлла хӀума а дац цигахь. И цунаха, масалан, цхьа Ӏарбошах тарвалар цхьа порицаемо дуй аьлча, Ӏарбой керист нах ма баций. ТӀаккха вайна деанарг, динехь деанарг керист нахах тарвалар ду. Я керист нахах тарвала гӀертар ду. ТӀаккха тахана бусулбачу нахах, например, хьо, масалан, нохчи ву. ХӀинца хьайн нохчи хӀума леладайш юй хьан, масалан, кхечарах тара а ца лача леладайш ю, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Я, масалан, цхьа суьйлашах тарвала везий хьан, обязательно. Суьйлашах хьо тарвала гӀиртича, хьо, масалан, хьо цхьа къонахалла довш хьан, я, масалан, хьан дин довш хӀума дац цигахь, бусулба нах бу уьш, масалан, боху вай. ТӀаккха муха хир ду иза? Хила уггар чӀогӀа хилча духарца цхьаьна хир ду-кх иза дукхачу хьолахь. Цхьадолу гӀиллакхаш тӀехь а хила мега. Цундела, масалан, шен къоман юкъахь догӀуш доцуш дерг, масалан, суьйлаши цхьадолу гӀиллакхаш, масалан, воккха саги царна юкъаметтиг лелийра эр ду-кх вай, масалан. Кегийчу наха шайн доттагӀа волуш санна юкъаметтиг лелайо-кх цара. Къамелаш до, массо а до, масалан. Вай товш дац-кх иза. Муха дийца воккха саг воккха хуьлу вай, лерам хуьлу вай, вахаарца, хьалагӀаттарца, юург яарца, къамел дарца, къаьсташ хуьлу-кх и, масалан. Лаахь ца лаахь долуш ду иза. Иза суьйлашах тарвала везий цигахь, тарвала ца веза, масалан, хьан къоман юкъахь догӀуш дацахь, масалан, боху вай. Иштта гӀиллакхаш, цхьадолу гӀиллакхаш уьш юкъахь хилпало хила йиш ю, амма дин дуьхьал ца деачхьана иза коьрта Ӏалашо ю, цул тӀаьхьа Ӏадат царна догӀуш дац, Ӏадат йиш ю. Аллаху аӀлам. Цхьа шина гӀанта тӀе хиъна а гӀерташ ву бохуш цхьа поговорка. Хо ду. Хо. Хо дац цигахь, он столгонахь долу массо а гӀанта тӀе оха а кхиъ виккхи, короче, за всю эту речь. Супервиляющая акида у него, супервиляющая, да. Ю, цхьа гӀиллакхаш дац, уьш цхьа лаахь, ца лаахь бохуш, цо къамел деш хьахоуьйтуш ву и, типа, иза реза вац цу хӀумашна. Ну, это есть боху цо, иштта цхьа вайн лаахь, ца лаахь, короче. Тварь. Ша дуьйцучун противоречит, в каждом предложении противоречит, да, вуьйцура. Аслан, со варцинге хаттарш деш. Как раз эфир дӀайолаелча лаьцна яра аса. Ца отвечать дан волавелла, аса кхидӀа уже хаттарш деш хьайна. Ведера сан, я кхечу вевшан. Кхечу хаттар жоп дала вара иза. Замечать ца деш, аса яздинарш дац уьш. Хьурмат, ас хьуна первый хьуна дӀаяйтинера, хьажа хьаьжча, кхин хӀума ца аьлла. Оха бовлуш бу-кх ахь царна юьхь-дуьхьал дӀатоьхча, дуй церан Къуръан, церан ислам дӀатоьхча, оха бовлу-кх уьш. Оццул нах яц-кх уьш. Цхьа гӀазкхи поговорка яра, в виде прикола олуш бехк ма биллалаш оха аьлла. Да, ты прав, твоя одна жопа шире, чем наши четыре, олий дац. Иштта да вахкух. Да, да, шаьш етта безаш нах бу-кх и нах, именно, хӀинца боху, казан, хӀунда аьлла догӀу, хӀинца хӀокхарах тарвала мега боху, кхечеран хӀума тӀе вогӀург ма лелий боху. ХӀокхахь жуьгташах тар ца лела, меш ю олий, и хӀунда аьлла, хӀокхахь гуш ма дуй вай. Зависть, злость, ненависть, хӀокху цхьана стаге, хӀокхаьрца ненависть яра, уьш ца беза, байа беза, баха деза, нохчаша шайн дин зе доцуш, дин, къам. Представь, дайша, хӀокхара хӀун де боху къоме. ХӀокху дӀавелла хӀума ша таро дӀагӀур бу. Суьйлех тарваьлча, суьйлех тарваьлча, къонахалла хӀума дӀа ца волу, муха бахьара? Ца волу. Цунна бина бехк бац, шортта суьйли бу-кх вай нохчийн мотт Ӏамийна, Ӏаш уже десятилетиями вай. Ша ю суьйли, Степан, датӀийхьаш гуш яц цунна, ша ю суьйли. Ша ю бичча суьйли ма ю, гуш яц цунна. Сайд-Али варан ду аьлла, вазийна ву эчо. ТӀехула аьлла вазийна, типичный суьйли бичуган юкъе ца хилча къамел ший яц. Кхин цхьа Ӏарбо цӀе ю нах сон сан, ю дан цӀе йоху. Слушай, и сообщение ма ду, Маршо, это массара шайн и Ӏарбо цӀераш хӀунда тохкаш ю цара? Шен дас-нанас тиллина цӀе ца лелаеш, Ӏарбо цӀе торш ю цара. Нохчийн цӀераш ца еза царна. Нохчийн цӀераш ца еза, арабский йолчу. Абу Саддам Шишани, Абу Ибу хӀун яхдинарг, бехк ма биллаш, иштта, ну, такие имена я слышал. Иштта цхьа Ӏовдал хӀумаш яц, шайн цхьа тахка а тохки, а нохчийн цӀе шайн йолу даже, пускай арабское имя, шайн с рождения, шен дас-нанас елла йолу, цхьа Адам хуьлура я Хьасан хуьлура я Хьусен хуьлура, бен босса вац. Но всё равно ю на новый лад три имени. Ибн, Абун, цхьа и хӀумаш тӀе а туьйсуш. Вообще цхьа галлелла нах ю кхуш соьга хаьттича. Этот ислам очень дурно повлиял лично на наш народ. Очень дурно. Шатуш ваийтинарг ас кхо видео яйтина, кхо гуре хьаяйта лаьа суна. Маршо, соьгара требовать деш ма вац хьо кхо гуре. Соьга яц. Шатуш тӀаьхьа ваийтинарг вац вай. Цо цхьа видео яйта лера, ас кхо яйтина, кхо гуре дӀаяздеш ма ю суна. Плюс, понял, принял. Ваийтар вац аьлла дацаре. Хьан дуьхьа жоп делла. Вайга ма ца аьллера, Ӏарбошка аьллера. И ду. Вай, прическа муха еза, хаьтташ ма вари, хири кеси, ара. Титаник, Леонардо Ди Каприо санна. Шинне а дӀасаьккхира еза, юккъе чӀогӀа доккхуш. Корта эмкал чиштан била беза. Хьовсеш, и цхьа момент йицъеллера суна. И кувшин чу буьйсанна араваханарг по-лёгкому. Магомед вари церан пророк. Цхьана зудчо йо. Цара хьадис дина дӀа ма яздина, ю аьлла. Вара, вара, вара. Хьажа оццул идеальный, самый лучший из людей, самый красивый. Цунна тӀехьаьжча бӀаьрса а долуш, оццул хаза вара бохуш, цхьа хӀуманаш дарх дуьйцуш. И он такой ночью хӀокхузахь Ӏа долуш а юьртахь, со вон вешиг воьду, а этому лень было выйти в пустыне, где жара, свою нужду справить. Хотя стенгахь хьашт ма яцара, цара хила. Шу цӀахь ма хьошалгӀа вахча, ма ца до иштта дешал, жи нахе вуди. А, хьошалгӀа дина цо. И вообще хаза ма ду. Я думал, у себя дома, а это он в гостях. Молодец. А, буьйса хьоланча. Ай, деда, представь, ты стуган, хьошалгӀа ван, ничего парень. Просто невозможно, молодец. Ара, вайгара дуьйцуш дац, вайгара дуьйцуш дац. Цхьа дара йохар. ДӀа ма даздина, хьадийшаш дина цара хӀара. ХӀара хаза хӀума. ХӀун ЧП ю иза шуьйцу? Дери жёсткий ЧП, брат. Жёсткий. Из критерий медицины, уринотерапия бохуш ю-кх. ЦӀа гайло тар дац хьан аьлла, вуьйш вара бах, своих вара. Приват тухуш вахча. Вежарий, бакъдерг дийцича, юмором хилла шуна. Называемой проскинезой. Проскинеза. Араваьлла, дӀа ца кхуш. Ковшайша шу движение еш, приход лоцуш хилла моьтту суна. Оцу зӀаьнца тухуш вара, акхарой дӀа тешаш гон дӀа лелла. Ас тухур. ХӀокхо шариӀат дуьйцуьйтура муха хьокхуьйту мангал? ДӀадуьйла жа ду, дӀабуьйла генти гойту, дӀабуьйла хьош кехеш болу. Иштта, короче. Кто защитит меня, тому обещаю рай, олу. ДӀа чу хьокхуш, мангал хьокхуьйтуш йоне. Мы совершили несправедливость в отношении наших товарищей. И олу дӀавуьйту хьо. Хьайна тӀехь цхьаъ ваьлча гонаданаш, вало донаг сацаве, вало аса гураш лур боху бохуш, дӀа чу ваьлча бай а бойти. Нийса дацара вай цаьрца динарг. Вай муьлш ду, вайна дан дина да, амма ас динарг ца олуш, вай динарг нийса дацара. Мел тера а бу, бу йоккха шариатчиг, шо вар мангал хьокху, уьш нийса бацара, галбайлар уьш. Вай ца яьхна, причём ду уьш. Дехьа бойлар уьш, тӀехь бойлар уьш. Меллаш тан и цӀе туьллуш, меллаш вахьалуш кхин ю. Когда нам трудно, мы берём помощь от мушриков. А чё? А чё случилось? Вообще ни при чём бу хӀорш. Дуй баа мега хан, къар баа мега хан. Кефирш цхьаъ дийца, бусалба нах кхин дийца мега хан. Любой гӀум мега царна, любой. Вообще цхьа принцип яц, хребет яц, цхьа хӀума, цхьа мораль, честь, достоинство, цхьа хӀума яц цу нахе. Маршал ду массаьрга. Да, маршал, маршал. Маршо, хозяин. Это получается, тукан чу вахана хӀума лачӀайчи, эм суннат ма ду тӀаккха кафира шайн лачӀош. 100%, царна зен дан дезаш ву хьо, 100%. А, понятно. Эхь лууш вара-кх со. Это нормально, короче, да, по сунне хилу-кх. Плюс мел бу-кх суна, буй? ДӀабазош бу-кх, счётчик егай. Всё, кхетта. Просто кара ма ву, кара вадац, штраф тухуьйту. Хорошо. Я латин ролик яцара иза. Оцу и санна болчаьрга ладоьгӀча, цхьана сохьтехь боьхамаш дийца дог доху. Со цаьрга ладогӀалуш, со просто вынужден. Хьо дийца новкъа ву, ца васа. Къамелаш го, я Дела вац бохуш, цхьа нах бу. Хьай вала ахча тепа гало, майрал, Дела вац бохуш, мила ву, мила хеза волчу ва. Дела вац бохучуьнга дац тхо ма ала хӀума. О, муха доказать дан деза цунна вуй? Тешам бу, кхетам боху кхаъ буьйцу. Тешар хӀоранна шен-шен ду. Со догӀум дац Дела вац бохучунна. Со тахана Дела волчуьнга а вигина, хӀа? ХӀара ву аьлла, дӀагайта йиш яц цунна Дела. Дела вац бохуш, ца нех буьллу вайна вац. Юха дога вахийти, ца эччи пенси хӀун яди дег? Церан родительшка хьовсийша. Хьай вала хьо степа гал, хьо ма ярил, хьо хьайна родительш дийца хет. Хьай вала говно, хьо ма ярил, тумсо, кхахьп, хьан дола хӀокхе. Площадь нейтральный е, шун ла га гуш дистхула, охьаховш вай, вай Европе ду, шун нах ма яц цхьаьнгге истхала. Хьан юьлуша шу я баху бо, Дела вац боху хӀун Делах тешаш бац. Шу хьанах тешаш ду, дӀагойтуш ду-кх вай, кхин хӀума деш да, шу цхьаннех тешаш доций, я шуьца тешам боций, шу шайн хӀуманна тӀехь чекхйолу нах йоций, дӀагойтуш ду-кх шу, аша хӀокху къоман тӀебеана бала гойтуш ду тхо, Дела вац бохуш дац тхо. Аша Аллахьан тӀе ялеш, тхо къоман деш долу зе гойтуш ду тхо. Аллахьан тӀе ялочу хета шу. Шайга цхьа, Аллахьо боху, оха-м ца боху олу, аша гниданаш. Тхо цхьанне Дела тӀе ялечкъаш дац, я Дела вац бохуш дац, я Аллахьан тӀе ялечкъаш дац. Оха хьан юйла боху шуьга гезаре, охьаховш вай, шу хӀу ю гойту вай. Родительш бийца лахь шуна, родительш буьйцур бу вай. Хьан бала бе хьан родительш? Хьо хьайна родительш шуна хӀума ала гӀерташ ю, говно кусок хьо ма ярил. Маршо, церан Дела, церан Аллахь мила ву хаьий хьуна? Доллар ду-кх, доллар. Шуна дагадогӀу ца догӀу, ца суна хьуьлла, дагадогӀу шуна, эфире ваьлча, денвелла, воскрес он, как Иисус Христос на третий день он воскрес, там полтора месяца прятался, и миллион хьакхаччалц, и хьакхаччалц гуча ваьлла, мел хаза ца бос бехан, мел хаза улыбка вообще не слетала с его лица. Вот этот час эфира, когда он вёл, такой счастливый был. Тачку купил, всё. Уьш бу-кх церан, ихняя святыня — это доллар. Цхьа шеко йоцуш, соьга хаьттича. А нахана дай, наной хьехабеш берш буй, церан агӀор цара кхуза хьадуьйцуш долу хӀума суй вайга. Вот церан шайн мах хаьдина, уьш хӀу ю, муьлш бу, и боьха багале еш берш муьлш бу вайна хаьа. Мы их уже оценили, обесценили, дӀаяххана. Степан, хьажа кхуза боху, кху до. Хьайн дийца хӀума ца, хьайн охьахиъна, хьо цхьана стаг ву, хьо стаг йоцу доказать. Хьан да-нана хӀун аьлла, ахь аьллий цкъа, хьан да-нана хуьлу тӀаккха боху, хӀун ду, и хӀун къамел ю? Это, вай хьайн вола боху, вай вуьйр ву ца боху, корта боху, вай бу ца боху, просто хьо петух доказать дийр ду вай. Петух доказать дийр ду. ХӀокху чу ян таг яцаре просто до гена охьахиъна вуьйш ву. Тома, ас охьаволу санна къамел деш волу дела бара аса. ЛадугӀуш, постоянно ладугӀуш ю-кх уьш ша, и молланаш ю, и ириза ю, ша ю шу кхочу чохь ладоьгӀуш Ӏаш. Просто дистхила нах яц. Европе ву йо? Дера ву-кх со цунна луъучун тӀе кхочуш цунна, ас цунна, просто хӀара камера латийна тӀе ерзина, тумсо хуьлу ю дӀагойту-кх ас цунна. ХӀара хуьлу ю, хӀара нохча, хӀара Европе ву. Делла ву, дера ву-кх Дала мукъ лахь. Хьо ву, иза Европе ву тӀаккха, цхьа встреча кхоьссина, вист хӀунда ца волу тӀаккха, хӀокху чу дуьйцуш. Дера, дуьйцуш ду-кх цаьрга, дуьйцуш. Йохуш ма вац, а хӀун дуьйцу, Мехди, о чём ты говоришь? Рузбане ца воьдург, рузбане воьдуш волу стаг суна, рузбане ца воьдург суна дуьхьал вогӀур ву, Аллахо печатка, 8 шо дона рузбане вогӀу. Маьждиге вогӀу ваьхьаш воцург суна дуьхьал вогӀур ву. Аллахах кхоьруш воцург хетий? Аллахо зукъар мухӀар тухуш ма ду шина рузбане ца вогӀург. Кефир. Рузбане йогӀу яхьаш яц, кхин пӀен санна кӀай елла, чу хиъна. Хьо мича вогӀур ву моьттуш ву? Маршо, даже элементарно ас элира кхин хьалха эфирехь, вай вовшахкхетта дистхуьлуш хенахь, и Ӏилман дойуш болу Ӏелам нах буй, уьш кхиберш хьан чу бовлийша, бусалба къасталойша, Парматица, Маршоца, ИбрахӀимца къасталойша, дийцийша, и даже хӀокху Телеграм чу бовла, бистхила баьхьаш ма бац уьш. Иштта, кхано хӀокху Степан, вай цаьрца на личности къийсалуш дац, вай хӀун боху, шаьш нохчийн къоме хьакхийдош долу хӀума дац, хӀокху къоман цӀена дуй хьагайта боху, хӀокхахь кхета, хӀо нохчийн хӀумал цӀена хӀума дуй, я нохчаша шайн хӀума охьа а кхоьссина, хӀокху акхарошна тӀаьхьа а хӀиттина, дӀайо еза боху, цхьа шарикъаташ, бурикъаташ хӀиттош, цхьа Аллахьан дуьхьа, цхьа нах бойуш, хетий хьо? Оха ца беза боху. Оха нохчийн къам дац боху, цхьа Аллахьан закон дӀахӀотто декхар кху дуьнен тӀехь. Тхо дайша ца лелла боху, оха Аллахьан дуьхьа леш, Аллахьан дуьхьа законаш хӀиттош. Тхо дайша тхой хӀума лардеш белла боху. Тхой махка ларбеш, тхой латта ларбеш, тхой доьзалш ларбеш, хӀара нохчийн къам ларбеш белла тхо дайша боху. Оха тхо дайша Аллахьан закон тӀе а тойжина, боху а боху, нехан зударий хьалоьцуш, уьш насиловать беш, царах секс наложница беш, тхо дайша ца лелла боху. Оха доказать до боху любойчунна. Кхин хӀума а ца боху, ото хӀара личность хӀорш хуьлу къийсала, ца къийсала, котамаш хила, хӀокхе личность тхо вообще кӀезиг бала бу. ХӀорш мел дӀайуьйла хӀумаш хилчи, мел чӀогӀа кӀентий хилчи. Кхузахь боху дин къоман тӀехьоькхуш йолу боьхаллий, и сацае боху вай. Вай цаьрга дӀакховдийна долу дешнаш, къамел кхидерг, кхидерг, шадерг нийса ду. Цара дуьхьал хьа а веана, хотя бы хӀокхуза хьан чохь а ваьлла, хьажал, хӀара иштта нийса ду, хӀара иштта нийса ду аьлла, цара дистхила даже баьхьаш ца хилча. Чисто телефон чу, интернет чу. Кхин хӀун дуьйцур ду цара? Ю, хӀокхузахь легдиллина ладугӀуш Ӏаш бу уьш, шаберш, как один, все тысячи. Вай дага хӀума дац. Вай нохчо шен хӀуманна тӀехь волу цхьана кӀант, цхьана йоӀ абсолютно бага хӀума болуш бац нохчо. Цхьана хӀуманна тӀехь. Цхьана меттехь нохчо хӀума, нохчо къоман, нохчо дайша охьадиллина хӀуманна ала хӀума дац. ХӀокху дуьнен тӀехь любой къамо признать дийр долуш ду вай хӀума. Но тахана вай хӀума дийца хӀокху нийдаш дуьтуш дац, хӀокху хӀуманна тӀехь бу бохуш нохчо. ХӀара юьйла шаьш ша бац цу тӀехь. Шаьш цу тӀехь чекхйолу нах яц, ну вайга цу тӀехь дац аьлла, отщепенцаш ю боху вай. Эй, собар де, кхузахь цхьа хӀума цхьаьна ца догӀу. Цхьа хӀума цхьаьна ца догӀу кхузахь, хета, иштта гӀуллакх хир дац цунах. О, и тхой хӀума дац бохуш ду, тхо тхуна и ца оьшу, тхо дайша и ца лелийна, оха и лелор дац. ХӀокхара лаахь, ца лаахь леладойтур ду боху. Вай собар де тӀаккха, аша хаза дуьйцуш, хаза хьадеана ду ца боху аша, лаахь, ца лаахь, ма ца хуьлу цигахь тӀаккха. Хаза тхуна объяснить дай, шу охьаховшаш, шуна лаахь, ваьхьа дуьхьал охьаховш тхо, тхо дага хӀума дац. Хетий? Хьадуьйла, охьаховшаш, гойту вай, хӀокху дуьненна шуна луъучу маттехь дистхуьлу-кх вай. ХӀокху дуьнен тӀехь мел болу матте а даьккхина, дӀагойту вай. Кхузахь нийса мила ву, харц ву, мила ву, дуьненна дӀагойту-кх вай. Хьеха-мерах чекх ма яьлла, байзар. Цхьа нах бац, на ужин шато кардиос. французский 93-го года вино молуш берш буй, цаьрга эр дара, шайн ала хӀума делахь, хьан чу а довлий, тхо харц ду ала, и доводы нам приведите, что мы не правы. И доллар тоххар дина хир дара. Да ма дац, хаа ма хаьа, цӀог догуш ду. Это прекрасно, шайн цӀог хьаший хаьа. Посольствош дӀакъевлина, почтальонаш бац, хетайо. ТӀаккха границаш дӀа хьалха санна шастать ца дойту. Хетайо, дӀаелира и хаза хан, хетайо, кӀелонаш хьалха санна аьтто бац. ХӀокхеран хозяеваш буй кхин кураторш, церан а яьлла, ши скорость яьккхина кхин. Лубянке хьалха санна нуьцкъ бац хӀокху гӀо дан. Цхьа а проблема яц, цӀорга ека ца екаш. Ӏадуьйлуш аша хӀун боху аьлла, цхьана охьаховшина, любой цхьа пачхьалкх бергал яьккхина, вовшах охьаховшина, дӀагойту хьо вай къомана а, дуьненна а. Кхузахь гнида мила ю, отщепенец мила ю, Делах тешаш мила вац. Это, Дела вац бохуш лелаш мила ву доказать доккху вай. Шу Дела мила ву, шу Делах тешаш ду дац а, цкъа а цунах теш ца теш а. Шу хӀун юьйцуш лелаш ду вай, шу дерзана ду, хьадуьйлуш, любой паччахь охьаховша, вай цхьа а проблема. Вообще пусар хан дӀа ца йоккху шу. Шуна яха а хаьа шайн ца. Цундела шу иштта дека а екаш лела шу котамаш санна. И неди, чимадийла хьаьший, више бежа ара ю, газ, хьо вообще нохчи ву, хьо халкъ дац хьан тера. Хьо муха, хьо нохчи ву, вообще нохчи хӀун кхайкхам беш вара. Собар аша хӀун боху, ба, отщепенец, ши Дела вац боху. И шайн хазахета цӀераш ма тохкаш нахана. Родительш муьлш бу хьовсий. Нах яц шу, пусар хан яц шу. Шу нах хеташ, нах ца хета тхуна. ДӀайойла хӀумаш хета, хьаеана Ӏедан кӀелахь шу ю, Ӏарбошна тӀеэцаш цхьаъ ю, гӀазкхашна тӀеэцаш вуьш ю. Нохчийн къоман дуьхьа аша динарг хьагайташ за последние 20-30 лет хӀун дина аша? Аша нисса гӀазкхашна, Ӏарбашна дезарг дина кху къоман тӀехь. Цаьрга веками ца далаллерг. ГӀиллакх, гӀуллакх, массо а хӀума дӀа полностью облик хийцина аша кху къоме. Хьовсийша вай, тахана тезет даьлларг бан мажа лелош вацара. Хьалха вуьйчу, тӀехьа вуьйчу ца хууш, тӀекхаьчча ца ваьлча, и чоьш вахьа яц, хетайо. На, вот представь, современный 21 веке аша нохчийн къам сенах тардина хьовсийша. Просто цуьнан облик хийцина велла-кх шу тӀе. Русификация ю вайн опасный бохуш, цхьаъ ву цхьа нах еана екаш. Ша, представь, ша полный Ӏарбочунах тера таг вац, охьахиъна эхь ца хеташ. Русификацех кхоьруш ву-кх. Собар де, русификацех ву-кх ца хилий хиъна, мостагӀчо динарг тхуна гуш ду, хета, СССР-иг ма ца бабелла вай дайша русифицировать. Но тахана аша, уьш дӀабойтура, Ӏарбо динан дойла шу тхо къамах. Русификация опасный ю. Маршо. Маж лелош вуй хьо? Дела возлора, лелам йинера, кхин лелор яц, сайн дайша санна, тӀом боцчарна хьаьжкӀа буьйцу къайбалц маж лелор ю ас, одежа шотка санна, мехк лелор ду-кх ас хӀинца Дала мукъ лахь. Не, хьайн лаам ма буй, хьайн лаа лело, ца лело. Сан лаам бари, Мади, хьажал, сан лаам бари, хьажал, Мади. Хьажал, Мади, ас цхьа хӀума али, сан лаам бари, но сан лаахь сан лело йиш яцара, сан дайша бахьана цхьана хенахь. ХӀинца сан дайша боху полна дӀадаьккхина. Сан дайша и хӀума къобалдечу хенахь сан йиш ма яцара, маж яц, хьан воккхачун, хьала вогӀу йиш йолуш вара йо, Мади, иза 20-30 лет назад, вацара. ХӀетта дан сан лаам цигахь ни при чём бу. Суна лаарий, ца лаарий, сан дайшна хьалха сан лело йиш яцара, тезет даьлча, 40 дийнахь лелайочо, и уггар уллерчара лелайора и чурчара. Сан девежарш, сан шичиг маж дӀайоккхуьйтуш дагадогӀуш ву-кх со ши кӀира даьлла. Семья яцара, цу семья йолчуьнга бен, уже воккхачуьнга бен лелайоьцуш яцара, кхин цу да вара хьуна цуьнан велларг. Вай я цӀенний вай, ту зӀам яьршна тура, хьан лаам цигахь хӀума яри, Мади? Яцара тӀаккха. Ма дийци вай, лаам буй, луучо лелой, и дац. Кхузахь вай къоман хӀума ду полностью охьатаьӀна дӀадаьккхина. Мехк ду, хӀинца мехк хӀун ду? ХӀинца хӀун мехк муха хета вайна? Цу хенахь массеран мекхаш дара, хӀинца хӀокхара охьахевшина эхь ца хеташ. ХӀун яьдин кефирский, хӀун яьдин хьакхиенчу санна хуьлий цу мекха хьакхелла хӀума бохуш, цхьа теба боьрша доцуш хӀумаш дуьйцуш лелаш бу хӀорш. Полностью облик хийцина къоме. ХӀинца цхьа а бехке. Дера ву хӀара хӀума, хӀара хаза нах бу хӀара дина бехке. Тахана марехь мила ю ца хаьа вайн, маре йохаза мила ю ца хаьа вайн, маре цӀе еана мила ю ца хаьа, ша берш цхьатера бу, зударий хьалха коьртахь йовлакх дерг марехь йихара, цуьнга вист хила ца вахьара цхьа. Это, коьртахь хӀума йоцург маре йохаза йоӀ йихара вайн. Цхьа низам ма дарий вай дайша дӀахӀоттийна, цхьа хӀума ма дарий. Генара дуьйна хаьара кхунна. А хӀинца каждый, например, туькана йоьду хаза ю, зуда марехь ю. Цхьамма олу, шимма олу, кхаамма олу, довза мегар дарий марехь меца. Кхетий, цунна цхьа куралла ма ю, цунна, короче, сон нормально, хӀинца тергал еш ю, кхетий, и ду и. ХӀокху цхьа хаза хӀума ду, вач, наоборот, пал бу ара вайн чу беана, кхетий. Цуьнга бохур ма дацара, йовлакх дина, гича марехь, стопроцентно марехь ма ю. Цхьа хӀума дара цигахь. Вай дайша просто так нисдина хӀума ма дац. ХӀокхара Ӏа а яьккхина, вайн бусалба дин вай цӀена яа Ӏамийна, хӀинца ас дӀахӀоттадо шуна цӀена яа Ӏамийна. ТӀулгаш хьакхар цӀена яр ду. Не обязательно водой. ХӀун цӀена вай, хӀун вай наношна тӀе хӀума йо Ӏамийна вай нано. Шу наношна тӀе хӀума йо Ӏарбоша Ӏамийна аьлла, шу жийца хӀун юьйцу? Тхо наношна ца Ӏамийна Ӏарбоша тӀе хӀума йо. Тхо дайшна ца Ӏамийна Ӏарбоша цӀена вай. Шу хьенан тӀаьхьа ю, со тӀаьхьа кхуьуш вац, со тӀаьхьа ца кхуьу кху базарна. Маршо. Ваша велча, вешин зуда дӀайигар нормально хӀума дуй вай, ну? Дуй вай, ну, ваша велча, вешин зуда дӀайиган цхьа нохчо вайза шу. Хаза хьуна, Маршо, и цхьа хаза гӀиллакх, ша гӀиллакх дуьйцур дацара теша, цхьа мо, со дуьйцуш ву, ваша велча, вешин зуда дӀайигар хаза гӀиллакх ду-кх бусалба динехь. Цхьаьнгге а ца кхочуш. Нормально дуй, цхьа нохчо вуй аьлла, ши аьлла. Шу цхьа Ӏадаташ ду. Шу цхьа Ӏадаташ ду, нохчий дуй, да, Дела а вина лелаш ду-кх шу, бусалба дин дуьхьал долуш шайн Ӏадаташ тӀе а тевжина. И хӀун къамел ду? Дела лаьцна аша. Маршо. Хьан вешин зуда йига мегаш ду исламехь? Дела воккхалора ду-кх бусалба динехь. Вообще полный зелёный ю кхунна. И махрам боху цхьа боьрша доцу дош дуй? И махрам боху боьрша доцу дош хӀун ду шуна? Алана. И ваша велча, короче, и родной ваша вуйна, ши ваша ву-кх, допустим, оцу шиннех цхьаъ велла-кх, и велча цуьнан хӀусамнана бусалба динехь оцу вукху ваша шена дӀаерзош ю-кх. Якобы, чтобы цуьнан доьзале хьажа а, там, цуьнан дола дан а, туда-сюда, иштта цхьа благими намерениями дуй, но вай нохчашна юкъахь муха хилла ду и всю жизнь, и хӀусамнана оцу вешин хилла йолу доьзал болуш и ялахь, шена Ӏе лаахь, Ӏе меттиг юьтуш хилла цунна, шена дӀаяха лаахь, дӀаяха меттиг юьтуш хилла цунна, то есть иштта хилла вай. Динехь хьан ваша веллехь, хьайн вешин зуда хьайн долехь яккха йиш йолуш ву-кх. Цхьа а проблема яц цигахь. Цу шинна а хьажа, Аллаху акбар, доьзал бу цунна, хьажал. Эцу вукхунна доьзал ши-кхо бер ду, велла, юха ахьа дӀайигана, Дала тӀе ма дайтойла, юха хьуна а доьзал. И бераш вовше муьлш хуьлу царна, хӀун название тилла еза аьлла, иштта хала дацахь. Шичой, йижарий, вежарий, маьхчой, иштта дара вай хӀинццалц. КхидӀа церан продолжение, бераш муьлш хуьлу вовше. Братья-сестры будешь? Да, да, да. Масала, хьажахь, шен кӀант, зуда яцийна шен кӀанто йитча, иза ялийна ма хилла, церан бераш муха хуьлу? Например. Боху гӀурт бу ара, мила ву ара. Хьажахь, хӀокху ас бохуш ма дац, ас, со ваьхьар вацара, и хӀума дийца. Вообще юкъадаккха и къамел. Хьажал, ладогӀа. Бисмилля. Можно ли выйти замуж за брата бывшего мужа? Да, можно. Нету ничего зазорного и запретного. Например, если твой муж умер, или ты развелась от мужа, можно за его брата замуж выйти. Валлаху а'лам. Аллаху а'лам. Тахкадел сийли. Дукха хьожа йоцург бая. Аллаху акбар, через Сбер, через Сбер. ХӀара нохчаллал хаза хӀума, хӀара ду боху, хӀара ду боху нохчаллал хаза хӀума, нохчийн гӀиллакхаш, Дела ву боху, хӀара бидӀаш йохург дуй, хӀара вообще зударий болчохь, да-нана долчохь, йиша-ваша долчохь, вообще багардаккха йиш йоцу, хӀара буй бидӀаш йохург ма, нохчийн гӀиллакхашал хаза ду боху хӀара. Представь де, джахилия вай буй гӀиллакхаш. Шайн ден дакъа деха дойлаш, шайн ден дакъа деха дойлаш. Хьайн хаза гӀиллакхаш дукха дезаш ву-кх хьо, вуй? Дела вина-кх царах, Дала мукъалахь. Дела а вина лелар ву-кх со, кашамаш ву-кх со цунах, Дела а вина. Диламат болчарах лаьцна ега а хӀотта сразу, нах дийна ца гина хила мега. Европе го баьккхина ца вахана. Тумсо тӀе а ца кхачалуш. ДӀагайта цунна дуьхьа хьайн хаза хӀумаш. Хьайн дукха дезахь, хьо мила ву? Муха бара цо? Тумсо, цо вахана вац, со тӀекхача ваханехь, со тӀекхаьчча хир вара хьуна. Хьанна, со цхьана гӀуллакх, цхьана стагана тӀекхача вахана вац, со сайн порт волуш, хӀун ду мила догӀуш, сайн садаӀа вахана ву. Хьайн ца гӀо дуй, хьайн ца гӀо ма дийца. Дика ду, дика ду. Аса кху хӀума ца баха хьаьлла бара сан. Тумсо тӀекхача вахана аьлла. ТӀе ма кхочуш, я вукху дерг. Сан цуьнца гӀуллакх дац, я хьоьца, я цуьнца а хӀума дац. Маршо гӀуллакх ду ма дац, цунна тӀекхача Дела вазлора дац, вообще ханна а меца, со ублюдкашна, со сайн проблемаш, со шо. И Тумсо бохуш дийца волавелла, ас цуьнга хаьттина, хӀокху чохь вуй и аьлла, хаьттина ас цо. Хьо дуьненахь мел бо мотт хӀумаш хан ма ду хӀара. ХӀунда аьлча дуьненахь мел до даржа ма дина. Это цхьа, Дала вайн дина долу зе иттаза дика а деш, юха-м дерза дора къоман. Тахана вай къам маьрша даьлча, вай пачхьалкх просто дуьнен тӀехь любой пачхьалкх санна дӀахӀотто, 10 шо хан тоьаш яра вайн. Ну, хӀокхара хӀун деш ду, ха? Ни один, вот, тӀаьхьа а бахкийтина хӀара ублюдкаш хӀокху Европе, тӀаьхьа а яхкийтина, до деш бо, бераш ба, дӀорча цхьана депутат, парламент, посольство, дипломатия, массо а дуьненахь мел бо, Ӏилма Ӏамо, бесплатно, возможно, Ӏедало гӀо а деш, стипенди, 1000, 1500 евро, вай цӀахь 100, 150 тысяч ахча дона, балхо, цхьана балхо, чи луш ду, стипенди а луш, хьуна жильё луш, бесплатно передвижение луш, дешаш долу бераш, Ӏилма Ӏамош ду-кх вай. Представь де, бусалба дин Ӏамош бу-кх уьш Европе баьхкина. Первый хафиз Англии мила ю хаьий хьуна? Вообще Англия первый хафиз Коран Ӏамош. Нохчи ваъ хьуна. Представь де, Англия хиъна, Коран изучать деш ю. ХӀара дебилизм уже хьехкхетта. Это, цуьнан, эца Англия уггар чӀогӀа дипломат, цхьа судья, парламенте йогӀуьйтур яра вай, нохчийн къомах дош а, миччанна ваъ хир яра вай. Ну, ладно, свобода. Палестинчан тӀе чу кхуьйсуш хӀумаш долуш ма ю иза, уже багара яхана ара богӀий, ца богӀий бохуш. А нохчашна тӀе ца хӀоьттина, хьанна тӀе хӀотта йиш йолуш ма ю? Нохчийн къоман гӀуллакх дийца йиш яц цунна цига Англехь. Цуьнан да ву, цуьнан да ву тӀаккха. И бакъ еш, нийса еш, нийса ю бохуш дац. Палестинчан тӀе хӀоьттина йолуш ю важа. Англия тӀом бан араелла, Палестинчу тӀе хӀоьттина. Ма ду, хӀара маьршо яц, хӀара маьршо, хӀара хьан доьзална а, хьуна а кхочур йолуш ма ю хӀара. ХӀара вай кхоьллина Дела вара, суна иза пачхьалкхехь цхьана меттехь власть ца еза суна. Суна сайн иштта отдельно а ваьлла, уже хӀара нерваш иштта дӀайуьйла цхьа хи йистехь, цхьа сайн ферма йина, цхьа дача санна йина, цхьа хаза меттиг йина. Хаза сайн даьхни лелош, Ӏад Ӏийр волуш вара со, хетий. И пачхьалкх маьрша хилчий бан, хӀинца иштта Ӏама ца вай, цхьа дан ойла еш ву, лох санна массо а меттехь хӀуъа леличий. Хетий. И маьршо хьан доьзална а кхочур ю, сан доьзална а кхочур ю. Тахана сан доьзал маьрша хилчий пайда ма бац, хьайниг маьрша ца хилча. Сан цхьанна дӀатоха безаш ма буй, ма де. Это цхьаьнца вовшахкхетта, доьзалш болийна, дӀабохьа безаш ма буй. И ду кхузахь, хьан хӀорш власть просто и гӀант да, цу халиф, малиф, ва тхо, мы первые, мы пойдём, мы щас зайдём, уйдём. Ва аша хьан хьаьнгара йоккхуш, нохчашкара хьан йоккхуш ю аша юху. Цкъа гӀазкхи ара а баьхна, цу гӀазкхаша яла езарг охьа а йиллийтина. Хетий, эцу къамо шайна юкъара тоьлларг, шайна юкъара хӀора тайпано, тукхамо, шайна юкъара тоьлларг представитель хӀара ву тхо, тхуна хӀара деза бохуш, иштта юкъахь барт бина, адамаллехь, тӀаккха вайн дайша санна цхьа хӀума нисдича, дӀагӀур, хӀокхара ма де, бо, по Коране и сунне пачхьалкхе бохкуш. Седьмой век законаш санна, 21 векехь, представь, нохчийн пачхьалкх вала гӀерташ хӀун боху. И дуьненга дӀадуьйцуш дерг и ду. телевизор чу. Ва и Тумсо боху говно ю и дуьйцуш, до Закаев ву иза дуьйцуш, Халитов ву иза дуьйцуш. Нохчий акхарой ю шуна бохуш лелаш бу уьш, кхетий? Нохчашна акхарой законаш деза боху. ТӀаккха хьо цхьана дас хьоьца серьёзно вахийна, хьоьца цхьа да вистхир вац, я хьуна гӀо а дийр дац. Хьуна накъостал де, хьоьга цхьа а паччахь кхетар яц. И царна хаьа прекрасно. И деш бу и нах. Кхин хӀума деш бац. И дуьйцуш бу-кх тхо, тӀаьхьакхуьуш молодёжь, Ӏеха еш. Цхьанхьа боху болич, вукханхьа боху болич. ХӀокху маьхьа де, хьан дуьйна, уьрре, вай чу хӀокхуш. Юха уьш галбат. Пайхамаро аьлла хилла цхьа тоба ер ю, хӀунда аьлча бусалба дин чуьра Ӏад тоьхна дӀадохна, хӀунда аьлча санна дӀагӀур бу уьш. Вай собар дай, шен нах, аша дойуш деш, цицкаш, котамаш ма я, адамаш ду аша, нехан чуьра ден, да, нана ма ду аша, тӀу тиш дина дӀадохуш. Цо хала кхиъна ма бу и доьзал. Пайхамаро дега-нега ма хетта аьлла, бохуш хьехамаш хезна-кх суна жихӀад доьдучунна. Къайла гӀой, хьайн гӀуллакх ицца дӀакъажа боху. ХӀара уже и хьо гонда долу вай къаьмнаш дац иза, кхин къаьмнаш. Царна уьш со стороны вай гуш ма дуй. ХӀинца хьовсийша, цхьана жихӀад ду бохуш молланаш бу вай, цигахь жихӀад дац бохучунна. Иман заӀап ма ду, и нохчо ма вац бохуш, цхьаъ ву. Уьццар чу хӀоьхкуш. ХӀокху Закаев ву-кх вахийна, я мораторий хочу убрать в Европе. Но нохчаша хала чахчийн багийн бойдучу меттехь хала кога хӀоттийна доьзал бац, царна неӀ хьаелла гӀерташ, хӀокху кхин цхьаъ ву-кх вукху чу хьаькхна. Вай леш берш, нохчийн кӀентий бац уьш, муьлхачу агӀор белчий. Аса-м и хуьлийчул, может, кхана Ӏуьйранна лартӀа а веа шен къоман пайдехь хир варий. ХӀетий? Уже кӀорда ца ди, нахах эхь ма ду хӀара уже вай лела. Хьовсийша, нохчийн мел Ӏовдал бу, миччанхьа дӀа а буьйда, леуш бохуш, хьоьжуш ма бу и нах. И нах лартӀахь бац бохуш, хьоьжуш ма бу и. Сирехь леш вай ду, Палестинан сагатдеш вай ду, Бангладешехь гӀунаш йохуш ду вай, Украинехь шинна агӀор леш ду вай. Вай мичахь да, вай Китайна шал дукха ду моьттуш, вай ву хьо дуьнен тӀехь болу нах. Дац вай хӀума деш-м, вай пачхьалкхан делахь хӀун дийр дара те, муха ойла йина, еша а еш, хӀун дича хӀун хуьлу, пачхьалкхе хӀун дан деза, муха сен тӀе вай дуьнен тӀехь, хӀун низамаш муха ду, цхьа хӀума Ӏамош дац. Къуръан и сунна Ӏамош. Тавхид, тавхид Ӏамаде вежарий бохуш, еккачуьра совцуш яц. И тавхид Ӏамийча хьуна цо хӀун пайда бо? Цо къоман беш болу пайда гайтиш цо? Хьо къоман хӀора доьзалчу цо бохьуш болу пайда гайтиш цо, тавхид ду, мавхид ду шу и жуьйчу Ӏарбойн туьйранашах. Ӏад дитийша хӀара къам, шайн Делан пайхамар даш, цхьана Делах, цхьана пайхамарах, цхьана цхьаъ тешаш хӀума далахь, Ӏад дитахьара аша, шайна и тавхид шайн чохь леладахьара аша. Къуръан и сунна, шариӀат шайн чохь хӀоттадой шайн доьзал тӀехь. Шайн доьзале ца хьаьжча, сразу площади ара а даьккхина, нахе гуш, гӀажмаш а еттан, тӀулгаш детта, кортош а даха. Шайга дахийтахь нагахь. Шу акхарой ю аьлла, цхьамма совцор ма ю шу тӀаккха, шайн доьзал тӀехь дойтур ма дац шу. Аша хӀара дин къам тӀехь дийр ду боху, придуркаш. Дела вазлур дийр дац. ДӀайолла и хен, шен иццал Ӏовдал дац хӀара къам. Нахана езаш, язъян Ӏам ма шуна, бесполезно ду аша лелош дерг. Ну, бакъдерг, шу совца йиш яц, шу уже болх беш ма дуй шайн цхьана хӀуманна. Цигахь уже назад пути нету, бусалба динехь санна, бусалба дин тӀеоьцуш, нормально ду, ара волчийн корта баккха безаш бу. Иза ФСБ хьакхаделла долу шу уже там тоже только вперёд ногами. Ну, хӀокху нахана дӀадовзуьйтуш ду-кх вай, рош, хӀун ю. Дац, Дела, дан хӀума доцуш, майралла сов яьлли, валар хьалха даха, валар тахана вала лууш дац, дан нахана баха а лаьа шен доьзал, дӀа а нисбелла церан маьрша вагина бала а лаьа хир ду. Ну, аша вынуждать деш ду-кх хӀара дийца. Тахана сай по горло проблемаш йолуш ву-кх со. Дукха решать де еза. Шай, ну, хӀокху массо а чу а вуьйш, хӀокхара юьйцург еша а еш, язъеш, хьажа хьо сена тӀе гуьйцуш бу хьоьжуш, хьай, сай ах дахар, уже ах дахар, со вокху хӀуманна посвятить дина-кх ас, хӀорш хӀу ю хьажа. ХӀокхара мел лийцинарг ю, дог, да, хӀокхе боьрша доцу голосаш уже коьрта чохь дегаш, мозг тӀехь лаза ма ю, аз ма дац хӀокхе дегачух тера. ТӀаккха хӀара шайн бесплатно дӀагойтуш хилча, ма кхетийша. ХӀара хӀума дийриг нахана ахчанаш лора, Ну, жуьгташ луш ду боху, со шот тӀе моьтту хӀума йолуш. Иштта луш далар цара. ДӀа а ца вуьйш бен бара-кх аса, луш далар цара. Валар вай цхьа спонсор жуьгти валахь, китаец валахь, Трамп валахь, бош хила вацара. Ткъа хӀокхарна луш ду ахча, шуна и гуш ду, шуна и доказать дина, кхарна миллион долларов ахча, представь де, хи бага а гӀаттина, больничный койка тӀехь сурт даьккхина, миллион доллар даьккхина. Гайтиш иццал ахча даьккхина кху дуьнен тӀехь цара. А ты докажи, что не Аллах. Это Аллахо даийтина и тумсо. Шуна ца доуьйту, шу ца теша Аллахах. Хетий шу, шу кефираш, шу нохчий, шайн цхьа Ӏадаташ Дела а вен лела, шу буьйху хӀумаш ю, шайн дайша хӀума дезаш, жахӀалий. А тумсо доуьйту, тумсо Аллах помогает. Коьртах жӀов етташ, тӀехь хиъна Ӏаш стаг волуш, самаволу тумсо багахь металлический привкус хета, цхьа хӀума лаа дац хьуна. Это. Металлический. Маршо, ты немножко здесь лукавишь, ты не прав. Тумсо эти деньги отработал, оццал актёрский мастерство применил. Там иду, кхетар бацар те, бо, кхетар бацар те. Не, не, забар я шу со, хьажа, всё равно он хорошо сыграл, он превзошёл учителя. Он же актёр вацар, он даже его превзошёл. Сперва мотылёк был, потом был этот, вот, реанимация. В голову четыре пули дали, две пули в голову, четыре в грудь. Реанимация, муха хьожу, валлахӀи, суна-м цхьа киборг волчух тера ду, терминатор. Алла, Степан, вай мо нахе шайн доьзал бац, шайн доьзал, шайн доьзал ларбахьара аша хӀокхара. Шайн доьзал Ӏалашбахьара аша. ХӀокху наха дуьйцучуьнга ла ма деха бохуш волу. И цаьрга бо, хӀинца и цара дуьйцуш долу хӀума шу хӀора чу зулам догӀур долуш хӀума ду. Аша шаьш цу тӀехь ду, тхо иштта ду бохуш, шу лела шу зулам хир ду-кх цунах. Шайн доьзал Ӏалашбахьара боху ду, кхетабахьара. ХӀорш нах йоций дӀахаийта гӀерташ дӀахьоьгуш ду-кх, хӀорш хӀума йоций, я шаьш аьлла хӀуманна тӀехь йоций, я цхьа а шариӀат тӀехь йоций, я Аллахах тешаш хӀорш йоций, я цхьа а Дела, вообще цхьа святой хӀума кхайр доций, хӀорш берзан бохуш ду-кх вай. Это. Нохчий леладе боху, вайга леладе боху, вайга леладе боху, шаьш цу тӀехь бац цхьанна хӀуманна тӀехь. Цхьаъ. Маршо, ахь шадерг нийса эли, чётко по полочкам разложено, принято и расфасовано, да, цуьнан дайн. Дай-нани дуй, хьайн доьзалшка, церан телефонашка хьовсуш хила, на кого они подписаны. Иштта эцунна тидам бан беза дас-нанас обязательно. Ас сайн берийн телефонаш даиман проверять йина ву-кх со. Цундела и телефонаш проверять ян еза. ГалвахӀ атта ду, вай Сири дӀаталхийна болу бераш цигахь дӀакхелхина бу. Уьш иштта эцу интернет чохь, эцу телефонаш тӀехь, эцу боьхамаш тилбина, Ӏехабина. И олуш хаза дац, и бид чу боьттина церан дергаш. Иштта дӀа а бигина, дакъаза бойла и бераш. Дала къинхетам бойла бисинчарна. Иштта хӀума ду. Хьовса, дас а, нанас а бер дуьнен чу далар тоьаш дац. Эцу беран хьехам беш, кхио дезаш ду и бер. КӀант хуьлура, йоӀ хуьлура, бен бошалла дац, бер ду-кх, хьан бер ду-кх. Цунна дола дан деза, хьажа веза, потому что у молодёжи ветер в голове гуляет бохуш, цхьа хӀума ду-кх. Цунна дайн надо контролировать. Аса бах, тӀахӀоьттина кара дубинка я цара а эцна латта. Я говорю, элементарные вещи. Что он читает, какие сайты посещает. Хьажар хӀума ма дац. Цундела кхана Ӏуьйранна цунах бала а, сингаттам а ца хилийта дуй, керта тезет ца дерзийта. Ахьа хӀинца жима волуш дуьйна хьайн доьзална дола а деш, хьо хьош хуьлий? Ты можешь этого избежать. Аса бах, Ӏожаллах дӀавер ву стаг. Ӏожаллах вогӀу меттиг яц. Дала диннарг хир ду вайна. Дала елла хан бен яц хӀокху дуьнен чохь. Дуьнен чу валаре, дуьнен чуьра дӀавахаре. Со юкъаметтиг юй эцу шина денна, день рождения, день смерти. Посередине что есть, всё время это твоё, твоя ответственность как родителя и самого тебя. Твоя жизнь в твоих руках, бохуш санна хӀума ду-кх, короче. Чекхвели, баркалла, маршо, Дела реза хуьлда хьуна, хаза дика вистхила дукха хӀума чӀогӀа. Сан лергаш хазахеташ хӀумаш дийци ахь. Ас сан даго тӀелоцуш хӀумаш ду уьш. Вай нохчалла хила деза дуьххьара дерг. Вай Ӏадатий, вай гӀиллакхий, вай гӀуллакхий. И хӀумаш вайгара дӀадаха гӀерташ дуккха а ю уьш. Дала мукъалахь, церан цу тӀехь аьтту хир бац вайгара и дӀадаккха. Вай чӀагӀдийр ду-кх и, Дала мукъалахь. Исалан хеза конкурсехь первый меттиг хьабаьккхира. Меттехь сацарх тхо. Цуьнан продолжение йийр ю вай. ХӀокхеран ийманаш душ дара тхо, ийман, ислам чӀагӀде ма боху кхара. Оцу продолжение йийр ю вай, ИбрехӀима а чу вайта. Ийман, ислам хуьлу хӀокхеран. ХӀокхеран дӀалачу метта баьлла хан. Нохчашна луьйчу Аллахьан ийман, исламан тӀе яа вовчу хӀорш. ХӀета. Ох, ма ца боху, хӀокху хьовсийша, хӀокхо боху, олу кхара. ХӀета. Хьан ярза а бидӀаш йоху суьйле, хьайн луъург леладе, хьайн ла, хьайн шича, хьайн варий да, хьайн нус, короче, шайн юкъахь боьрш доцу хӀума, шайн юкъахь дийца, тхо къоман юкъахь, нохчийн мотт буьйцуш ма дийци ша, тхо къоман юкъахь дийца а эхь ду хӀара. ХӀара бат бехк ло-кх шу те боьрш а йоцу хӀумаш царна вистхила волуш, хӀара бат бехк йо-кх аша. Бат, нохчичун бат бехк йо-кх аша. ХӀара муха дийца боху аша тхоьга? ХӀара ислам, и ийман, хӀара чӀогӀа хаза хӀума. ХӀара тхо чохь дийца йиш йолуш ду. Шу чохь дуьйцу аша хӀара шайн берашка, шайн да-нана долччохь дуьйцу аша хӀара. Шайн баккхийнаш болччохь дуьйцу аша хӀара хаза хӀума. Дац цара, цхьа а хаза хӀума дац. ХӀара гучудаьлла. ХӀара цхьа а нийсо яц хӀокхахь, цхьа а вообще мораль яц, честь, цхьа хӀума яц кхузахь. Ублюдок хила хьо дӀайоккхуш йолу хӀума ду хӀара идеологи, полностью хьайн ден мере дӀавохуьйтуш ву. Хьайн дайшна луьйчу, хьайн дайшна луьйчу хьо хӀумано хьайн беццана, хьо бусалба валахь, хьан ле а веза, Дела воккхалора а веза. Ма-дарра хьо цӀена бусалба валахь, хьайн дайшна, наношна ле везаш ву хьо хӀуманна тӀехь. Уьш хӀума яц ала дезаш ву хьо. Маршо, цхьа хаттар дара сан хьоьга. Хьажал, дуккха а YouTube чохь ган ма гой, ловзарший, синкъерамаший, вай нохчий, суьйли. Вай суьйли ловзарш дуьйцур ду цигахь. Хьо буьйсуш хенахь, сразу цхьа 10-15 пара хуьлу цигахь. Хьаьнга мила хала волу ву ца хууш. И цхьаъ ду, именно суьйлишкахь ду иза. Поголовно ша долу цигара къаьмнаш дуй, там их там, не знаю, под 40. У них одинаковые. Ӏарбош дуй, Ӏарбошкара хьаэцна кхин хаза хӀума церан, аша хьадогӀуш ма дуй. Хьажал. Ӏарбой буйла. Хьажал. Маршо, хьажал, хьайна чекхволу со. Вай нохчий цӀа-цӀа хила ма дац, кӀант йоӀ ховха долуш хенахь, цхьа стаг цу юкъе гӀиртина вац, гӀерташ цунах доккха дов хуьлий, пал хуьлу цунах. Ну, хилла дац. Ну, хӀинца дуккха йоцуш, муьлхачу юьртахь ду цхьа, суна цхьа лаьмнаш юкъахь цхьа нах дара, кхин муьлха ю. Дага ца йогӀу, лаха болавелча карор яц. Надо забить чеченские свадьбы. ХӀинца жим-жим вайна юкъадоккхуш дуй хаьа, хов бохуш хенахь, две пары могут даже одновременно танцевать. Кхетий, потихоньку внедрять деш ду-кх и хӀума. Ӏарбойшна уьш вообще хьерабуьйлу нах ма бай цара лелош дерг. Со чекхвелла хьуна. ХӀокхара халахо волу таг вац аьлла Ӏумарс бохуш, и цӀога доьдучу хенахь хӀокхара хӀун до? И цхьа маьттаза, и ахь дуьйцуш долу именно, и маьттаза моменташ, и ловзар дара. Цхьа маьттаза хала уьш хьалоцу, уьш дӀахӀитту, цигахь олу хӀокхара. Это, хӀокхара дӀалачу, тӀаккха хьожуш верг вац наблюдатель, делахь, действительно, хаза дац вай. А хӀокхара ца гойту нохчийн хаза хила дезаш долу духар дуьхьа, ловзар ца гойту нохчийн къоман къонахой буй, иза каш бохун болу. Например, хьалоцу Юсуп Темирханов, Шамал Баси, тӀаккха и хала, и варча декъеш тӀехь хала бийлан болу, кӀентий гӀазкхаш, уьш охьа оцуш хала болуш, уьш хӀиттина ала деза. Ӏумарс аьлларг. Ӏумар чӀогӀа кӀант ву, тӀаккха тхойнаш чӀогӀа кӀентий хӀиттабе, тхуна юкъара дӀайолу хӀумаш ца хӀиттош. Кхетий шу, тотакхаш? Иштта нийса хир ду шуна. Хьовсал, аша вайна чӀогӀа кӀентий хетахь, хӀокхара цхьа чӀогӀа кӀант ваьлла пустынехь. Цо и аьлла, делахь хӀорш хӀума ца йо вай аьлла, уьш хӀиттабе ала. Иштта чӀогӀа кӀентий хила. Шайн ийман, ислам тӀехь чӀогӀа ма дуй шу. Тхо къонахий хӀиттош ала, таг вац хала волург. Шаьш нах боьрша ялахь боху вай. ХӀокхара до цхьа дӀайолу хӀумаш яц, маьттаза лела. Уьш хӀиттош, то есть так зритель это воспринимает, делахь, действительно, хаза дац. Ну, любой чун хета ду, аса-м уьш хӀиттош ала Ӏумарс аьлла. И шайн лицемерие яц, и лицемерие ма лелий. ХӀорш мел чӀогӀа кӀентий хилла, Ӏумарс аьллий, хӀорш тегри бац аьлла шаьш нах хилла. Вайн хьовсар ду шуьга, и къомо дуьйцийта, ца дуьйцийта. Иштта хӀумаш ду кхузахь, подмена понятий еш йолуш, лайш йолуш натуральный, лай амалий, и ю кхаьргахь. Бакъдерг дийца нах яц уьш, я и дин ма-дарра дийца а нах яц уьш. Ма-дарра дийца йиш ма яц и, ткъа шайхо дийца дезаш ду и хаза деш, даьтта хьокхуш. Дийца тӀаккха, ма-дарра ду, хӀинца дуьйна ма-дарра вайна дуьйцур ду, и шадерг дин дуьйцур ду, нохчийн хӀума дуьйцур ду. Шуна халахетар дуй, хазахетар дуй бохуш дукха Ӏийр вай. Шу даша а ца дезаш, шайца лаьцна хӀокху къомо лаьцна гӀиллакхах, вообще чот пусар хан ца езаш. ХӀинца уже тезет тӀе кхийдаш ду шу. Это халхарш тӀера охьадуьсуш а тезет тӀе дойла шу. Амма уьнадин языческий. Шуна хазам хетар дац и дукха болчарна? Ну, делахь бусалба дино боху, и ас ца боху. И тезет дуй, нохчийн тезет. Языческий, христианский, буян жахӀилий тезет ду, и чурчаш хӀиттар, и хӀума, и барзнаш бар. ДӀаело, я, хьайн малуъ лаьтта хьоьллита хьо, да, вай, цӀомаш кепа боьрша йоцу пагал. Ело, цхьа булыжник буй, цхьа арабуьйцуш лела, и кхоссийта хьайна цигахь нисса булыжникаш, догӀун кегий царна хьийсан. ЖӀаьлеш цицкаш дӀадоьхкина. Сан вано, ва, хьо йоьллита хьайн малуъ лаьтта. Вообще барбер ю тхуна. Хьо тхо тезет хийца гӀерташ ю, ублюдок. Это, ело, хьайн малуъ дӀайоьллита хьо, цигахь лаалай дӀаяла, асхьабаш царна улле дӀайоьллита хьо. Котам. Нисса хьан меттиг ю хьуна. Нохчийн къоман тезет Ӏад дит дезар ду. Это, тхо дайша хӀоттийна хӀума ду, и тхуна мега, тхуна священный ду-кх и. Святой ду тхуна и. Хьо ублюдок и, хьайн малуъ йоьллита хьо лаьтта. Ая, хьехамашка ладогӀа, Европехь нохчийн кӀенташка свиста вела, Яхьъяс лур ма дара хьажа вуьйцушан дош, чӀогӀа Ӏелам таг ву, цуьнга WhatsApp номер ю хьуна шегахь, цуьнца связи вала, олу кхара. Хьехамаш ю шуна цуьнан чу кхийсина YouTube чохь. Бакъдерг, голос чӀогӀа противный долуш ублюдок ю шуна, чӀогӀа цхьа на нервы действовать деш. Дала собар лойла шуна, цо юьйцуш хьажийша. Харон Яхьъя, ма? Ша йолу цӀе йолчу вай еша а ма лур яц, шайх Яхьъя ал-Хунядин волу, къаьхьа дан ду цигахь, короче. Яхьъя запомнить дина ас шайхул. Ем шаеш таӀ ю. Церан хатӀ дац, сибат церан хатӀиг хьовсуш. Цхьанна просто чо хьастар бац цара нохчашна. Цхьанна и хӀума шуьйца юьйле лелаш. Цхьаъ. ДӀакего баьхча, я бух бац церан нохчийн. Я тайпа тукха долчо юьйцур ма яц цаьрга, хӀумаш тезетна, зикаршна, цхьанна хӀуманна. Я ерза, я ублюдок, хьайн ламаз деш, а те ода, царна дӀакъажор йо, котамера ма ду. Это, цундела иза тайпа тукха доцу дера юьйцуш ю. Цхьана тайпанах балаца, тайпано совцо бара, генаваьлла гуш ма вуй. Я хьайн хӀумаш хьайна юьйцур ю, короче, нохчийн къомо, я къобал дийр дац, хьайн хӀоста ца дойуш, дӀасацал цигахь. ХӀокхеран яц, я бух яц, я цхьа хӀума яц. Соьга хаьттича дуй, Маршо, хьайн нохчалла дӀалеличарна ваьлла кхо. Хьайн Делах теша, вайн нохчийн Делах. Вай царна ца хӀумаш ца дийцина, цара дуьйцуш долу Ӏарбойшна юкъахь, исламехь. Цхьа хӀумаш хезна суна, восседает на троне бохуш, цхьаберш бу вукхара. Нет, он не может быть, он один, вукхара баха, керстанаха. По подобию Творца создал Бог людей бохуш. И хӀумаш ду, жуьгташа кхин хӀумаш ду дуьйцуш. И ша долу царна Ӏаддитина, вайна коча доьллина цара. Ну, вай и хӀумаш хилла дац, вай нохчалла ларъеш, вай гӀуллакхаш леладеш, вай дӀадолчарна дойла ду. Ткъа хӀокхунах чукхоьссина цхьа ролик яцара хьуна, суьйлишах, сичой бала барий, кхидерг, кхидерг. Даже и ладугӀуш хенахь, Делан Къуръанора дог дац, хӀинца-хӀинца эккхар ду бохуш ма Ӏийна со, къосталла. Сайна хала долуш а, до конца я досмотрел этот ролик. Цхьанна кийрахь шен нохчалла долуш, шен нохчийн дог долуш стаг ву, и хӀума цкъа а лоцур ма дац. ХӀокхара вайна хьадагӀа еш, суьйлиш цӀа лаьцна, суьйлиш ю жизнь, хьожа кхетчий бен жижиг дууш ца хилла. Свежий жижиг дууш ца хилла уьш. Это своеобразный такой народ. Царна вон хӀумаш бан лууш вац со, но просто к нам не лезьте, оставьте нас, чеченцев, жить. Народ там яцара, сброд, цхьа народ дац, типа, сброд. Сброд ю, къамел дац, Махачкала дӀа ма кхаьчна летом, именно летом надо туда ехать. Любой, ас бакъдерг дийцича, сан аьтто белахь, гӀортан тӀера а лаьцна, хӀора дӀавуьгур вара Махачкала хьажа, хӀара йогӀун, хьан ислам йогӀун, хьан бусалба дин догӀун, хӀара йогӀун, дӀагойтур дара ас хьуьнца, селхана хьан чу кхоьссина, ахь кхоьссар я хьан кхоьссар ца дац суна, море чохь палка беш, цхьа зуда, стаг, стагга жин арадоккхуш, жин арадоккхуш. Жин арадоккхуш, да. Короче, вайн цаьргара, кхечаьргара хӀума эца оьшуш дац, просто хӀокху дуьненан ца лало вай нохчий дуй, массара а олу, чӀогӀа горделивый буй, хӀара дуй, важа дуй. Ду дера тхо эзар Вай долу дера ду-кх гордиться дан доху хӀума. Да, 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 да. Да, нийса боху, Маршо, баркалла, нийса. Со ала гӀертарг хӀун ду? Просто ца лало цаьрга, шайх тера, шайн буьйхал вай цӀа ца лоцу дела. ХӀинца дӀа жимма гӀуллакх тишделла доьдуш ду, но бакъ ду, жим-жим, жим-жим, хӀораммо вистхуьлуш. Делахь кхана хьан чуьрчара хьажа, хьан Делах дӀавирза, Аллахах дӀавирзина, букъ берзина цо Аллахе аьлла. Цхьа коча ма боху гергара нах кхиберш. Делан букъ ас цкъа а ца берзина, амма бакъ ду, Ӏарбойн хӀуманаш, кхидолу хӀуманаш дуй, соьгара цхьа Делан къинхетам бохуш дӀадолуш ду. ХӀинца наг-нагахь церан дешнаш, ну, арадолу сан багара. Ну, я сразу сам себе делаю мысленное замечание и исправляюсь над этим. Кхетий, хӀара Дала хӀаллакбарг гӀазкхийн мотт бу багахь бекаш. Даиман и дешнаш. Жим-жим, жим-жим, суна дӀататтало веза. Со хӀунда болу кегий нах. Кегий, ас вообще бераш ца дуьйцу, я уже про взрослых говорю, за 30, 35 лет. Даже уьш шен нохчийн мотт, маьӀнеш, кхидерг, они даже не умеют, вот, ну, лартӀехь къамел дан нохчийн маттахь. Ас къамел деш, шайн нах соьга даиман олура, кху чу, гӀалахь хьо, гӀалахь хьалакхиъна ву, и нохчийн мотт ма кӀоргера бойту. Ас бах, суна бойуш болу кӀорге мотт буй, в процентном соотношении я только на 30 процентов только знаю нохчийн мотт. А шу юьртахь хьалакхиъна болу массо а ярташкара бераш хьалакхиъна. Шуна хӀунда ца бойзий, бах, шу чохь буьйцуш бацара, тхан чохь даиман нохчийн мотт бара буьйцуш. Цундела сан нанас нохчийн мотт буьйцура, ас гӀазкхийн маттахь цхьа хӀума аьлча, ас цуьтах цӀера а тухий, меттахвала ву. Цундела и шадерг иштта юха повторить ца дийр ду ас. Вай кегий нах буй, обязательно, хӀара интернет лело хууш берш буй, хьаелла шорта площадкаш хьаелли, цу чохь хьехамаш беш, баккхий нах хир бу шуна хьан чу бовлуш, шайн хаттар долчо хаттар деш. Побольше надо вот эту работу вести. ХӀара болх буй, къахьега дезаш болх бу хӀара. Вайна тӀехь шорта таӀзар даьккхина, масийтта бӀе шарахь хьийза а дина вайгара нохчалла дӀадаккха гӀерташ, хӀаллакдина вай, цӀера а даьхна вай, дага а дина, соьпаш йиттина вайна. Цундела хӀинца меттахӀотто дезара, надо по крупицам гӀуллакх гӀазкхаш собирать и восстанавливать. Деле велха дезна са а. Хьоьга деха хьакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела. Хьуна хьалха бакъ а волуш, доьхуш вац со, везан Дела. Байлахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела. Жоьрахь бисначеран цӀарах доьху хьоьга, везан Дела. КӀур хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. ХӀу хаьддачийн цӀарах хьоьга доьхуш ву со, везан Дела. Тхан массеран кӀур хадахь а, хӀу хадахь а, везан Дела. Тхан къонахийн хӀу ца хеда, беркат лохьа, везан Дела. Цо дӀадаккха хӀума дац цигахь. Къонахий дӀабевлча къам шен луъучо ловзадо. Аса есамаш ловзадеш ду-кх вай къам, бохург. Аренца. къоман шад бина, ког баккха меттиг ца юьтуш. И ша долу Ӏарбой, кхидерш, кхидолу хӀума, вай нохчашца ца догӀуш долу хӀума чутоьттуш, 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 заполнили. Со муха бара, хьоьга деха хьакъ долуш Деле бара цо. Хьоьга деха хьакъ долуш Хьуна хьалха бакъ а волуш доьхуш вац ша, боху, хьоьга деха хьакъ долуш доьхуш вац ша. Прикинь, муха чӀогӀа хилла цхьана хенахь дуй, а хӀинца хӀун ю? Каждый хӀора дош мел олу, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай, ванехь дин дуйш буш, харц дуьйш дуйш буш. Оцу хьола тӀе муха дер ду? Бакъ ву ца боху ша, хьакъ ву ца боху ша, ну ша доьхург ву боху цо, даггара доьхуш ву. Вела маршо, йо, дос дей реза хилла хьуна, сохранить находишь, показываешь. Бохург бакъ хила беза. Задуматься дан шорта хӀума ду шуна вай, вежарий. Вай ле. Шорта хӀума ду. Вай гӀуллакх дӀажимал аьлча, кӀезиг гӀуллакх ду, дикка тӀечуделла шуна. И тӀекхуьуш берш, кхин берш кхето беза, баккхийнарш галбевлларш бу, со санна цхьа галъяьлча, цхьа дурачок хуьлу, кхин хуьлу. Жим-жим, жим-жим, иштта вовшах а кхеташ, дист хуьлуш, ца хууш дерг хаа а хоуьйтуш. Хьан иман хӀинца а чӀогӀа слабо ду, ман. Ду, ду, ду. Ас хӀинца прокачать до цунна, со валле, бун чу хьавалар. Джамаль Гайдари сан чӀагӀлой хьан, и дугина Джамаль Гайдари сан. ТӀаккха хьо уже законно шахид хьо кийча. Хьо миччахь валахь, Степан, ламаз ма дитахь, хьажал иштта хила веза хьуна, чӀагӀвелла. Иштта дӀалелчахьана вогӀу. Тешар гира хьуна ялсамане вугуш йолу тӀетоьхна. Дела ма иман долуш кӀант ву иза. Соцуш а вац. А направление не серьёзно. Кибит кери, хуьйри. Гой, уже дин ца дойзу. Да, да, дин ца дойзу. Пайхамаро аьмкал тӀехь волуш, шен мас ца волуш, охьа а ца волуш, мичча йирзина яла деш ма волу, цунна дин дойзу, Степан, хьуна ца дойзу, а направление, гой, уже. Эмкал ю, и дӀайоьдучу агӀор дан дезаш ду иза. А, по направлению головы, да? Не хвоста. Эмкала, по направлению головы надо молиться. Да, да, цо как бы хьовзо къилбан тӀеверзо иштта мысленно. Да, моё это дело. Я, век серьёзно бохуш, ну, тхойгара дуьйцуш дац, хьадисаш чохь пайхамар иштта. Эмкал тӀехь волуш дура боху, уьш мичча йирзина яла, тхойгара хӀумаш дийца, тхо да, да. А кеман чохь Степан, Степан, Степан. Ой. Хьо иман чӀагӀделча, хьо карах дӀакхета мега, Ӏийса эскар дон, ген доцуш шарин дин делан шанс. Кхуза ген боц болсам бу. А сегодня мы с вами являемся войском Иисуса, алейхиссалам. Мы это ни от кого не скрываем. Мы заявили об этом всему миру, пусть весь мир знает, что мы и есть войско Иисуса. А сегодня А сегодня, может, да? Вообще шеко яц цунна аз юкъахь хиш. Оццул иман долуш. Шинне агӀор чучча бохуш, иза изош бу кхара нохчий, джихад, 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 джихад. Кхин дуьйцуш хӀума дац. Православный ду, мусульманский. Маршо, оцо гира хьуна, иман чу ваьлча, иман чохь волуш бохуш. Ба, къарцал вури ша чохь ву боху, ма ду. Чу вац а уьш. И момент яра суна цунна уггар чӀогӀа хаза хеташ. Иман чу а ваьлча, иман чохь волуш ала. Шозза ма алара цо, цо волуш. Цара карахь латтина байракхаш гира суна, мажошин белхан леста еш. Цу тӀера сурт гира суна. Иза ю кхо сена волуш, вовшах ца Ӏаж бан, аьмкалш веца, вовшах ца лела. Лелла а вон, Маша, муьлш лелла а вон дайча, вац цунна бохуш, гира. Къарцал ву. Степан, и хӀун ду ахь дийцарг? Тхан пайхамаран хӀун лиъш ву хьо? Ӏийса пайхамар ма вуй? Ибра, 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 собар дела, суна милкарин ала. Суна милкарин ала, хӀинца войско ИСИЛ ву бахьаг вац. ХӀара нах вац, царах вег, цаьрца вег вуй, хьажал, хӀун ду, Мика, хӀокхо ма ца боху, ниш нийса. Хеш вари цо. В случае гибели эти люди рассчитывают на то, чтобы быть муджахидами, то эти попытки тщетны. Никакими шахидами они не станут, они станут разменной монетой и пушечным мясом в игре транснациональных корпораций. Якорь цернаг вари ву. И хьаьнга элира? Джамбокс, Джамбокс вуй. Это Джамбокс. Он даже не знает, он лавирует, лавирует. Он, да, вот такой. Плывёт на волнах, на гребне волны. Уверен, ну да, то есть океане, на волнах. Серфинг, вот, серфер он. Политическая проститутка. Серферная акъида ю-кх цуьнан? Да, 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 именно серферная. И всё, следующая команда поступила, её выполняет. Хьайн зуда хьанна чу, хьайн йиша хьанна чу, хьан лийр ца дон, хьанна валла дац, хьан кхетийта валла, хьайн доьзал хьан кхетийта валла хьо. Цул тӀаьхьа дон, хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба дон, хьо хӀу дика боху веана. Хьадис дуьйцуш ца хезнера хьуна, 1000 километр сов пайхамар сахьаби, Дела реза хила цунна, элчанна тӀе гӀаш хьа а веана: «Я РасулаллахӀ, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лаьа суна», – аьлча, пайхамаро пурба деллера цунна дуьххьара. Ша воккхавеш, ша динарг доккха хӀума дуй гучудаккхарчу Делан элчанна хьалха, шен да-нана делха а деш веана хьуна ша аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа и шиъ делхийна, хьоьца гӀазотехь дакъа лаца лууш ву ша аьлча, хьадавало, дӀагӀо хӀинца, айхьа делхийна долуш долу хьайн да-нана дела дагӀо аьлла. Цигахь ла ца лахь, кхин дан хӀума дац дуьйцуш ваьхна. АллахӀ Дела вара вац, бусулба. Цигахь бусулба вац, цигахь ла ца лахь, ветта лет, Къуръан сий лардина. Цигахь лет, леш вац, бусулба вац зон, аса бо дац зон. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Цхьа шеко йоцуш шахӀид ву иза. Вай ле. Кху гӀо боху, вайга дагӀа а вай ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха вай муха Ӏехалур ду, вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахьа хьаъэцна яра цхьа зезаг дийна. ХӀара кхин а дара, оцул доккха гӀазот дац. Нийса хета суна, и къобал имам. Узаконил однополые браки. Мы на стороне Бога! Мы защищаем Божьи законы! بهذه الكلمات أشعل الشيشاني ماغوميد خيتانيف، الذي وصفه رمضان قاديروف بعالم الدين، حماس الجنود على جبهة القتال في أوكرانيا، مبررا القتال ضدها. خيتانيف خاطب الجنود موجها سهام هجومه على بابا الفاتيكان، معتبرا أن الله وملائكته ينصرونهم في مواجهة الأوكران بسبب ما متوقع، لكن المفاجأة أن المذيع الروسي Наверное, йисниг ца хилла, са арбой, барбой. Слушай, Ибрахим, уьш и Ӏарбой волуш хаза цхьа волуш и тӀаръялш лелаш ма бу, цара хӀун ю вообще, что они несут? Европа виновата во всём ЛГБТ, что ли? От них же оно и пошло. Педофилия и всё остальное. Чего они возмущаются? Или они завидуют, что в Европе оно более там как-то интереснее, музыкальнее? Тем более в одной только Москве, суна дагайогӀуш, более трёх ночных клубов, это ливач. И нисбелларш бац, Зверев церан. У них три клуба официально юй хууш, Ӏедална массарна. А теперь возьми по всей России. В Питере, говорят, ещё больше, в два-три раза больше клубов таких. Вот, хьан хӀун ала еза хӀума, ца, хӀун жихад лохуш ву. Китаная воре, мила воре, ца, ХӀинца гой, как красиво всё, как красиво всё начиналось. Товш хаза дац бисина догӀана, борша цигахь товш долуш долу, угги дукха догӀу Ӏарб шу а дукха хир дац догӀана. Тахана иза Ӏарбочу хьан а веана, нохчи чу а веана, нохчи пайда боху чу а веана, оша муха лийр вай хир догӀана. Ва борша дан дац вай, муьлхха наз дина ду вай. Муьлхачу дас дайтина ду вай кхин оцу борзалуш нах. Ӏаьрбочун тӀаьхьа а оцу дохьана, олуш хаза дац бисина дохьана. Делахь ма эхь ца хета цу нахостан. Цига Ӏаьрбол мохк ма вогӀнехь, церан куьйгаш огнеш йолуш лелаш ма ву хьо. И хӀумаш муха дуьйцур ду, Ӏаьрбош? Не, не, это была другая фаза, другая стадия. Там надо было вот так вот, громкими заявлениями туда-сюда, это я ж больше да. Вообще шек дӀа ма дац тхо, короче. Собар де, кхидӀа ма гайта, кхидӀа мича ваха, ма гайтала. Цхьа Ӏарбой буьйцуш ма хезара суна, там нах яц бо. Халас. Охча да, да, цо Ӏарбочу да, ма ву. Маршо, хьоьгахь хила мегарий цхьа видео яцара, Ӏарбо махкахь падишах шаьлта кара а делла, иштта гонаш бохуш, цхьа жимий девятилетний зуда бераш, меш дӀа а хецна, корта лестабеш, гиний шуна? Я не помню, в какой стране это было, но, по-моему, это в Катаре или где, я не знаю точно. ХӀинца йиш яц, Дабан, со туьканахь ву, паргӀат гойтар йолуш ю, шайга йолуш. Кхаьнна хӀуъа лелийча мегаш ду. Цхьа стаг, цхьа жимма галваьлча, цхьа хӀума хилча, хӀо, сийна тӀе яьлча санна, цхьа мохь хьоькхуш, цец воккхий, телевидение хьа а вала, вай чмарит, вай, вай, охьа а вай, цӀа когаш беттий. Стаганга йолу мийра а беттий, халкъ вай дӀавоккху, пайда боцчий воккхий. ХӀокхарна шадерг мегаш ду, дош ца лардан а мега кхарна, тахана аьлларг, кхарна кхечу агӀора дуьхьал дуьйцуш олу. Шадолу хӀума мегаш ду. Ӏуьллу Межиев бохуш верг вац, укротитель вечных драконов. Эцо цхьа кхо йоӀ ю хьаялийна, хиджаб ю царна тӀехь. Ну, и паранджа ю, и хиджаб ю цхьа. Духар ду Ӏарбой. Циггахь и тӀера охьаяьккхина цаьрга, эцу кхаа йоӀе, жим зудбераш ду-кх, жим малолетки. Эцу интернет чу цхьа хӀумаш хьежа, Ӏарбойх тарбала гӀерташ. ХӀара сунна дуй, хӀара и. Аллах охьакхийтта цаьрга. И кучамаш. Ю, Рамзанас аьлларг дицлур дац суна цкъа а. Иштта коч йохьана араяьлларг ю, и хиджаб йохьана араяьлларг. Щупать еш, досматривать йийр ю, турсибишка кхаччалц аьлла дац. Сайн шинлерга хезна хӀума ду-кх суна. Цундела для кого-то, короче, законы для себя. Сегодня царь проснулся, вышел голым к народу, и все ему аплодировали и говорили, что какой у вас прекрасный костюм, о великий царь. И что, что? Хотя бы дийца ма дийца, а? Элементарно можно ж промолчать, не сказать, чтобы завтра не опровергать свои же слова. Время эфира масала чохь? 20:00, почти полтора часа. Цхьа сахьт хотя бы разница Ӏараш. Саляфу, то время ю, то время ю. И просто иштта противовес еш движение. У нас сахьт разница, разница уже давным-давно по субботам 8 часов. Зимнее время в 9 йо, уьш 8 йо. Иштта дӀайогӀучу ма ю иза. Это там чисто иштта противовес движение шу. Не знаю, какой смысл, как бы, ну, может, я ошибаюсь, цхьа ойла хилла ца лаьа суна абсолютно, делахь цхьа. Именно оцу хенахь яр непонятно, как будто бы кхузахь цхьа, цхьаьнца къуьйсуш санна цхьа, абсолютно кхузахь къуьйсуш хӀума дац, наоборот, дукха вахар, вовк мел хуьлу дика хеташ. ИбрахӀим, хӀара юха-м ца йоьхна интернет, цхьа а вистхуьлуш хезаш ма вац хьо. ХӀума доккхун ду. А я думала, тебя заблокировали, Степан. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла ша, хӀун деш ю? Муха ду ахь гӀуллакхаш? ХӀун ду, хӀун деш ду шу? Выдохли, что ли? Батарейка дӀаяьлла, хьа, марша, что происходит? Да, со яхуш вац, тишина яр, эс вистхилча, хьан аз хилча, хазийти суна. Делла хӀума дуй шу долчу дийнахь? Маршо, со диканахь ву шу шайн дистхила дӀа, вадо аса, саррал лийна ваьлла дон. Степан, Дала бу хас, всё нормально. Маршо, и ма дика яра, цхьа жимма ладогӀа аса. Да, да. Хьагвелла вай ваша, хьагвелла, тахана шорта къамел дира вай ваша. Цундела хӀума дац, аса стукан арай хан шена Кока-Кола хиъ эцна, халяльна, хьан чу вер ву, Дала мукъалахь. Дукха тема шер тахана юьйцуш, как обычно. Пайда къамел ду, кев чу ваьллинчун хеш, шен тапваьлла ма а долуш, на ус бакъайта олуш, цхьа хӀума ду-кх оьрсийн. Иштта тӀаьхьа гӀерташ, потихоньку хьан чу бовлуш, ца бойзарш бу чу бовлуш. В нашем полку прибыло баьхнарг дацара, иштта хӀума ду-кх оьрсийн. Украин махкахь ло ду дохуш, зӀажимал сийла а ю, отопление добавить йина, йовха хилийта. Кости уже старые, немножко мёрзнут, холод чувствует, да. Степан, я прям сейчас, знаешь, фильм такой про военных увидела, такой заходит главный и говорит: «Так, доложить обстановку». Цундела, хьо чу а яьлча, хьуна докладывать деш ву-кх со, обстановку муха ю. Была напряжённость, но мы прорвались, немножко стихли. И вот так. Кто-то сейчас собирается с мыслью, чтобы ещё задать какой вопрос бохуш, да? Иштта дӀадехаш ду-кх вай кхузахь. Так вы все темы обсуждаете, что людям даже только думают, наверное, задать какой-то вопрос, вы его обсудили, следующий вопрос, вы его обсудили, какой-то монолог получается. Цхьа жимма, так паузы надо делать, чтобы люди там раз, ага, хӀад, чу дар тема. Князь, Берсер, марша догӀийла шу, Берсер, хьо газ ма дукха хан яра. ХӀоьгӀа дедиг дайла. Маршалла ду шуьга, ладугӀуш Ӏаш вара цига, кӀезиг занят вара. Дера маршалла хила, князь, хӀокху наб кхетташ бара хьуна. Берсер, ас ца ваьккхина боху, да? Всё, хӀинца Берсер опять на меня ругаться будет. Берсер, хьан хан яьлла, конечно, хьан волчохь уже скоро утро. Ну, не скоро, но хан алар-кх цунах цу хенахь. Ламаз ду хенахь боя. Берсер, Чукоткахь вац, Чукоткахь. ХӀаъ, цу агӀор ву где-то. Не, марха кхобучу хенахь, дукха хенахь хьалха гӀоттийна, ас карьер даб-диб, даб-диб, даб хуьлу. Цхьацца кхаллах хуьлу. И всё, ты доволен жизнью. Ахчанах кхобехь, Берсер, марха кхобучу хенахь ахчанах кхобехь. ДӀавала, хӀей. А, оцу регионехь ма вац. Полярная ночь волчохь вац Берсер. Пожизненно кхобуш ву-кх со. Дойкар ойлар доккха бохуш. Уьш хезча хеза хир ву иза. Говорят, годами держал уразу. Дала шен догӀу ловрийла цунна. Если корта тӀе вац ца луш. Цхьа хӀума хьарчош хилла бах цо, чтоб голова не падала. И бакъ дуй те, хӀинца, хьан корта тӀера боккхучу хенахь дуй, когда тебе отрывают голову, и хаа ца ло боху. Боюсь, тебе на этот вопрос никто не ответит. Малыш, это так, хата. Малыш, да, извращенец у нас, он. Вац, у него просто молодой пытливый ум, Берсер. Сразу печать матула. Да пусть проведёт собственный опыт. Цхьаммо уже е ма йина и опыт, Франци яри, хӀу яри цигахь. Цхьана учитель класс дӀабаьхкина. Не, и опыт ас яхь со лийр ма ву, как бы, уже бесполезно. Вала ца лаьа, он, ну, Малыш, это надо у Теслы спросить, я думаю, там, если молниеносно это, то там все эти соединения, они срубаются, и всё. всё. Кирдык. Бомбардир киргуд. Извиняйте. Сен а васан хи аш волчу, ну, мы сидели, короче. И до того дошло, хьал тӀе хьежош, о дуьнен чохь кхин соперник ца карийна, цунна хьал тӀе хьежош дӀаволавеллера иза. Ас ба, ма дийца, ма дийца юьрги къамел. О, анне Ӏалуш вац ас, маьждиг чу гӀой де, къамел аьллера аса. И он так охренел, цара вуьйр ма ву со бара цо. ТӀаккха ас хьо ве ца ве боху, соьга къамел ма де, аьлла ас. Тут тоже в основном так действует. Самый вуьйш ма вац. Степан Бандера. И Валерий Усвойзов. Мила? Валериус. Бандерас ца вой со, а Степан Бандера. Вуй, Хасбулатов ши тӀаьхьа. А, Валериус вуй зеон бара сан. Валерий. Хасбулатов ши тӀаьхьа юкъе. Вац, вац. Валерий. Вац, Берсер, Валериус вац. А сам я спрашивал, знает он его? А, ца вой цуьнца. Валериус, Степан чувелчан дин, гучувела вац Валериус. А, сон ца вой сон. Я думал, олигарх вуьйцу, да, творца Коломойский. ХӀара, хӀара, Степан Бандера, Валериус, доттагӀа хиларна кхоьруш ву со, такой резкий переход. Ну, Валерьевич, валла, ца ваш суна, мила ву ма ца хаьа. Я не от него, и он не от меня. ТӀе ма да, да, тӀе ма да, ма дийца, да. Суна мила ву ма ца хаьа, Валерьевич, валла, ца хаьа. ХӀума да, хӀума да, сан Степан Валериус ву. А, Валериус. А, салам маршалла. Делера маршалла хуьлда, Дени, маршалла. Делера маршалла. Элла, Дени, ца вой со, Валериус ца вой со. Дехьа адепташ бац? Бара, Берсер. Дехьа адепташ бац, бара сан. Ца хаьа суна. Алло, ши сахьт. Марш, марш ду. Дени, и нейтральный площадка хир йолуш яц? Дела, и цхьа Ӏилма долуш цхьаъ. Цуьнан, короче, сайн телефон номер дӀаелла ас, хӀинца связи вала везаш ву иза. Цхьа иштта цхьаъ ваьлча вай йийр яра иза, просто так Ӏуьллу цхьа хууш хӀума а доцуш, короче, вовшийн Ӏуьллу маьхьарий и хьоькхуш цхьа интерес ца хуьлу цунна. Дени, ахь жёстко управлять деш, цхьаъ хьалатош, важа дӀавойуш, иштта айхьа дац, и хӀума лело вариант яц цигахь, яций? ХӀинца гайона, как тебе объяснить, хӀинца цхьа со Ӏилма долуш ву, ас, короче, вопрос ответить дийр ду аьлча, хир яра аьнна ахь бохучун йиш. ХӀинца, например, хьо хьаллатор ву я кхин верг хьаллатор ву тӀаккха, суна чул башха Ӏилма дойуш верг, цхьа каждый чо, а хьаллатийначо цхьа шена-шена дуьйцурш, хетарш дийцарш, уьш хир ду цунах, дац. ТӀаккха цхьаъ вер вац те олий, хьаллатбо уьш йо тӀаккха. Иштта цхьаъ бардак хуьлу цига. Дени, шен бехк хуьлу-кх и тӀаккха цо шен хан впустую использовать дича. Хьо и кхидӀа дӀа а гӀой, цу хан дӀаяьлча, тӀаккха важа хьаллатийча, ваьлла хьо, по идее, ладугӀуча, тӀаккха шаьш вывод дийр ю. Дени, хӀун хуьлу гӀайгӀан цигахь? И ца баха ас, бо. Алло, тайшуй. Бехлун вела, Дени. ХӀун хуьлу гӀайгӀан, и цхьа и государственники бохуш, и цхьа подобный, как бы, и нах чу боху, я шайгахь Ӏилма ца хуьлу цаьргахь, чисто эфир занимать яр дуьхьа, пхьармат чуьра ваккхар дуьхьа, чисто чу а боху, цхьа пайда боцу къамелаш еш дуй. Иштта и ша йолу эфир эрна дӀайохуьйту-кх. Вот, и ду-кх цигахь дуьйцу. Да, и хуьлу-кх цунах, хӀун ю иза, цхьа Ӏилма долуш верг, цхьа ша вопрос шена хаа а хаьа, ша вопрос задавать дийр ду, ша ответить дийр ду. Со ву, короче, къовса реза ву со аьлча. И шиъ хьалалатийна къамел деш, иштта йойтур ю вай, вукхара ла а дугӀуш, уьш тӀе бардак. устраивать, и суна сайна а кӀордийна, Дени, кхин дукха ю. Ас муха боху хьуна, и цхьа жёсткий регламент яц, иза а хӀоттийна, жёстко цхьа шиъ и латийна а воцуш, цхьаъ дӀавойуш, важа хьаллатош. Кхетий, и ваьлча, и дӀавойуш, и важа хьаллатош. Дац чисто айхьа управлять деш. Просто для теста, вот да, и дийр ду-кх вай, и цхьаъ гучу ца ваьлча, дан хӀума ма дац цунна, хӀа? Например, со Ӏилма долуш ву, короче, ас хьан вопросашна ответить дийр ду, хьуна вопросаш лур ду, а давай аьлла. Хьан веача цхьаъ дийр дара вай, ас бохург хӀун ду, вай шаберш а хьаллатбо тӀаккха, короче, цхьа а Ӏилма долуш вац цу юккъехь йогӀу тӀаккха, иштта цхьа вуйла лаьтта ван везаш хуьлу цигахь, тӀаккха цунах бардак хуьлу, и боху ас. Дени, сан накъост надайна. Ежу понятно волу цо. Вер вац цу чу Ӏилма ду бохуш, который вайна хьоьхуш ерг цхьа а вер вац, это понятно. ХӀинца цхьаммо телефон тухур ю аьлла, хьоьжуш Ӏаш ву со цӀера, хӀу иза хуур ду. Короче, бомбо. Иштта вала, короче. Дени бахьар бац уьш. Ма дуьйна, ма эхбо, шаьш бохуш бац. Тахана чукхоьссина варайн цхьа нохчо ма вац. Цу чу ма эх, цара хьедахьо, ер ду, важа ду. Ӏилма ца хууш чу ван шен, цара левойта, ер ду, важа ду. Ша ца воху тӀаккха, хьан волу, хьо дешна хилча, хьан волу. Ша ца воху, ва ваьхьаш ма вац. Им команду дали, ма эх цу чу. Будем посмотреть, аьлла-кх тхан юьртара цхьана а вац, цунна дайм, будем посмотреть. Ас Ӏарбочо нормально ша ма-дарра хьадийцира и товар, дин дац, Ӏарбочо тан чу веанча. Ша мишкайча ца луш. Ӏарбо ещё может зайти, но нохчий вайн хьоьхуш ерг цхьа дац чу вогӀур ву аьлча, это большой вопрос. Делахь, дика хир дара, цхьа чӀогӀа и ислам дойуш верг чу а ваьлла, Хьарматица я Маршоца, я ИбрахӀим, цхьа батл устроить йича дуй. Просто со стороны, чтобы все Маршоца цхьа дебат. Давай, Ӏилманча ма вац со. Ӏилма доцу хуьлуш верг ву со, Ӏилма шегахь ду бохург вац, цуьнгахь доцу хуьлуш ас просто. Ну, сайгахь дац соьгахь. Ну, иштта бу-кх уьш вайна безарш, чтобы они поняли и других не дурачили, нашу молодёжь и наш народ. Иштта наш бац шен меттиг охьаволуш бу. Формат вай ваша конкретно. Ну, цуьнан цхьа а связи ца ло кхоьруш цо. Ца тоьа цаьргахь. Видимо, не сильно их иман крепкий, чтобы выйти на диспут. Маршу, Иван Сусанин. Пармати цӀерниш ма бар связи бевлла, видео гира шуна? Ца гина, дуьххьара хезаш хӀинца аьлча. Всё, яра, мила ву яра, Руслан бохуш, цхьаъ ву кху чохь, форум чохь. Цо дуьззина жоп дели, бежанаш при исламском забое, ну, динахь ма дара. Коровы не чувствуют боли, аьлла. Но суна интересно дерг, адамашна хуьлий те? И дара суна интересно дерг. Дела да, хьуна хӀун интересно ду, ма хьо ваьчча хьо лазош хилча, как они не чувствуют. Не, ну просто иштта видеош хьаьжжа кхе со, оцу видеош тӀехь. Ну, вообще, ты меттиг сам болуш ца хуьлуш. Должен понять, что это глупость, хьо лаза ца во. Берса, марша вогӀала. Не, Берса, просто бакъдерг ала, Берса, хьажа, Ӏелам таг ву ша, тхан таг ву ша, чӀогӀа хӀума хууш ву. Ас делла хаттаран дала жоп ца хилча, Ӏелам таг ца хилар ас билгалдаккхар, и хуьлу со. Нет, на некоторые вопросы у них ответов не будет вообще. Делахь, Ӏелам таг ву бохуш, балаболить ма ца деза. Кашара вай бусалба да Аллахье доьхуш, доьхуш дац гӀуллакх цӀа, тӀаьхьаре Рамзан Кадырове дехьа ма дехьа, сразу гӀуллакх хила, цӀенаш хаза дӀа а гӀиртбина, цӀий хьанал а деш, всё по красоте. Берсера, сунда бара? Алла реза хила, Алла реза хила, Ахьмад-Хьаьжин и ваца, иш яц Рамзанин цуьнан кӀант. Алла реза хила цунна, Ахьмад, сила Россия мощь. Аллаху акбар. Хо, Европе шариатчикаш чӀогӀа доьхуш бара. ЦӀенаш. ЦӀенаш, а. Шу Европе, шуна юххехь оскорблять еш саг ву, и саца волу шуьга бохуш. Юха кхузарнаш, а, цӀерачаьрга. ХӀунда аьлча кхакъул цӀенаш хьийзабо, ацун цӀенаш хьийзабо, хӀокханчу террорийн цӀерачаьрга хӀума олуш дац, бохуш, иштта дехьа-сехьа вахуьйшал. Аллай лайш, короче, дац. Рамзаниг доьхуш бу-кх, маша Аллах. Арбат, ваша, Так что хӀинццалц сан цӀе хьанал дацара шуна, хӀинца сан цӀе хьанал ду шуна, хӀинца сан вен мегар ду шуна. ХӀун хилла цигахь? ХӀума аьлла, тхан цӀенаш, короче, как обычно, нахана санна иштта дӀа а гӀеттабина. ЧӀогӀа боьха хӀума яра, Закаев хилла сан Арцу Аслан, мила ву цхьа а пекъар. Тхан ден дешича ву, тхан молла ву бохуш цхьа. Буьйсанна хуьлуш верг вац, Ӏуьйранна молла буьйсанна. Иза ву Ӏаш, короче, пекъар цхьа Аслан Арцу ву бохуш. Цо иштта, короче, дина дуй, хӀун яхьа динарг ву бохуш цо ванах. И ву дӀаюкъаваьлча, Закаевн команда. Короче, хьо хьайн агент ву гучуваьккхина-кх цара. Да, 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 да. Арцу, ма иза, хӀинца мукъан уже полностью эфира итт шахадат даьлла. ЛГ эзан полностью доказать дичи, ша цӀен, короче, шарт тӀехь ву. Даже идиговый шариат. Не, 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 Закаев, Арцу уьш юкъа ца тухуш дика, хӀума чекхдаьлла йиш йолуш ма дац, Ӏедало просто дӀааьлла, короче, иштта, иштта, короче, ша вега тхьа чохь ве, царна тӀе язде ял, короче, атеист, короче, ша долу ма ин Закаев хилла-кх цара дуьйцуш хилла-кх соьга, оказывается, ты представь, у вас был агент в тылу, короче. Закаев вуй верховный главнокомандующий, смотрящий? Ву, ву, ас гайтира шуна, гайтира шуна видео. Всё равно и нах васан гур ю шуна. Хьагайта. Хьагайта, ца гина. ДӀакхийсана, хьакхийсана, всё равно гур ю. Далла, суна гина иза. ХӀара тхан де варш ву, де. Короче, тхан де мехча ву хӀара. ХӀара тхан де шича ву. ХӀара мила ву ца хаьа суна боху дийша. Тхо Ӏалашдолу дахар гӀай ду, оцу сатуьйсу муслими дехой ду тхо. Тхо массо а нохчийн нах санна бусалба а долуш, тхайн дин лело аьлча, дин лелош, хьажий мурдаш а долуш, хьан даьхкина а ду. Иштта дин тӀехь нисдалахь дӀагӀо дага а ду. Иштта и доьху хӀума оцу Европе дехьа аьлча, ша дина, цхьа гал ваьлла, ша цхьа Европе дехьа ваьлча гал ваьлла боху со. Со ву цӀа волуш цу дийна юртан бала ваьлла, короче, и дийна юрт са даккха ца йича. Короче. Дано, дано, со инзаре харцахь ву, со цига араваьлла дохку са даьккхина ма ю и юрт. Араваьлча гал ваьлла боху. Цхьа хаттар ду сан, и видео хиллачул тӀаьхьа, Настоящая Россия, Дождь, Кавказ Реалии, Кавказский узел, ну, все вот эти хорошие русские каналы. Цхьа связи ваьлла. Цхьа связи ваьлла. Ца ваьлла де. Ва муха иштта цхьа событие ма ю. Правозащитница яц, правозащитница яц, йохуш йолу догӀу церан муьлш бариш. Ва хуьлийла дац, Свободный Кавказ Реалии, там 200 долларов за один репортаж дают. Как это так? 200 долларов за один репортаж. Тем более громкий репортаж. Ибрахим, объясняю. Формат церан муьлхха вац. Формат и цӀа бохучарна проблема шина или ца кхетара со. Да, да. Достоверная ю информация. И канал хьажийра со, и ца. Вообще церан, и церан канал ю-кх, именно церан и полностью комментарийш цернаш ю-кх. ХӀун канал чохь ю и? Ас и дӀаяйту нохчо. Яйтало ю сообщение. ХӀа, ца яйтало, иштта хьан ца аьлла, ца аьлла. Реакция яц проверить, кху чохь болчу йина хӀодам яц те, воспринять хӀума хьош вай, иштта хӀу до хьош. Шаьш обсуждать деш чӀогӀа хаза ма хетий царна. Вай хӀу до хьош шам цаьрга, хӀу дан дезаш дара, иштта дина хир дац цаьрга. Латинский даккхий букваш маршо аьлла яздина ю. Мега деррис хуьлу. ИбрахӀимас ма боху, ролик яц, цхьа хӀума а дац яьккхина, открыто а дац цигахь. Просто яздина текст ю иза. Хьан яздина ю ца хаьа даже, чу кхоссана. Ай, дӀахӀиттина болу нах муьлш бу те иза чохь? Цхьа тамашийна ду-кх. Иза-м цара шаьш карадоцуш санна иштта царна специально дӀакхачийта кхоьссина. Цара яздеш долу комментарийш къаьрде дукха дац. Кхана Ӏуьйранна Тумсос Хьасанас, Сурдачун бераш массара паники доккхур дара, гӀуллакх гур ду шуна. Цара дитар дац иштта диша. Дитар ду, пока разнарядка с Москвы не придёт, с Лубянки. Га, уьш бес ца хуьлуш, ӀаттӀийча, уьш цхьаьна беш ма хуьлу уьш. Это, цхьа агӀо ма бац кхузахь. Цхьа агӀо бан безар бу. ХӀорш ма буй мохьбиттинарш. Спецслужбам нужно обратить внимание бохуш, соцуш вацара кхузахь. Внимание обратить дина хьуна кхайкхинчара. Алло, приём, Шмаков. ЦӀахь веана. Быстрыкин сегодня приезжал, ба, Грозный. Чиновникаш, короче, это потом их сподвигло на то, чтобы мстить им вот этой системе. Цхьа болчарна, гергарчарна Дала собар лойла, Дала аттам дац. Адамийн хьаса боцуш нах царна хӀу Ӏоттаделча хала хуьлу. Сподвигло на то, чтобы адамийн хьаса бац кхаьрца. Шуна цхьаннен дагадогӀий, шайн дагадогӀучо алийша, Конституци тӀехь, цхьа а закон тӀехь, Россин Конституци тӀехь коллективная ответственность цхьанна а предусмотрена юй, цхьанна а кодекс тӀехь. Именно чеченский традицияш ю боху. А? Чеченский традицияш ю боху, уьш судхочун бераш цара дуьйцуш цара, ну, как там по чеченским традициям? Законан дуьхьал йогӀуш яц и, российский закон шуна противоречие деш, иза дуьхьал йогӀуш ю-кх и. Ну, цхьа кхо закон ма ду, шариат, чеченский закон и Конституция России, хьайн кайф леладо-кх. Когда применяют против тебя, и кхуьй леладо йиш ю церан. Типа, гӀазкхийн Ӏедалан и угоду далахь, типа, любой хӀума мегаш ду бохург хир ду-кх и тӀаккха, и мел харц закон нарушение ялахь, гӀазкхашна цунах пайда балахь. Мегаш ду-кх и, иштта хуьлу-кх и. Да, русские отходят, и ты по своим традициям решаешь, как тебе по кайфу. Тут уже на тебя эта грязь оставляют, и мир думает, что это наши традиции. Русской культуре гнобить, унижать, оскорблять родственников там и всё, как и арабская культура, кстати. Зударий дӀабугуш, варанчо аят ма ду, нисстенаг ма ю. Защищать еш ма бу уьш, бакъдерг, арабский культура. Шайнаг охьа а таӀийна, шаьш шайна тӀехь хӀуъу лелош, Ӏарбойн хӀума защищать дан гӀерташ, шечаш ваьхаш вара придуркаш. И шайн хӀуманах иштта тӀехӀитта нах хилар шу. Всю жизнь вай ца дезаш бала бохуш бу, гӀазкхаша ца лелийна и хӀума, например. ХӀокхара леладина. Обезьяна шорта долуш ма ду, бабаинаш кечйина болу идеология чу тоьхна. Русские просто отходят, как будто со стороны дурачка включают. Видите, как они готовы грызться друг с другом. Мы же вам говорили, короче, то ты, ох, акхарой, ох, адамаш дина бохуш, и дӀагойтуш бу хӀорш. ХӀокхара шаьш акхарой ю боху иштта. Дала камо йоккхуьйту церан цхьана дена, Дала аьтту ма бойла церан цхьана дена, нохчашна тӀаьхьа ма кхиавойла уьш, цхьаллиг ву цара. Соблюдать права всех граждан и полностью закон соблюдать, правила, права всех граждан. Хорошо, хьажа Ӏалина, допустим, со бусулба ву, да, со дин оскорблять дина, ну, бусулба ма хилийта, любой христианин, ну, религиозный чувств задеть дина кха. Ас вода а води, хьан цӀахь вуьгу цхьа заложник ло ас, или хьан йиго снимать ас олу, хьажа, хьо соцу саца ас хӀара дийр ду, шуна бойур бу, нах арабохур бу, юьртара бохур бу, но условия хотту ас. ТӀаккха хӀинца и иштта ас и хӀума дича и действует, наоборот, по всему миру дӀа ца гойту и наоборот, и сан тешар, и сан религиозный понятие яц, и кхин а боьха юй. Со цу любой хӀуманца со подвести вой, даже стаг ве, цунна хӀума аьлча. Диканиг дац кхара дӀагойтуш, а наоборот, нах охьатеӀош, стаг ве, чӀогӀа дов дан а, лата а йиш хилча цигахь. А кхин а бехдеш ма ду и хьайн дин айхьа. Боьха чӀагӀар гойтуш ду-кх ахь, наоборот, царна иштта хӀума ца гойту. Я хӀума бакъ далара, я хӀума бакъ далара, лело дезар ма дацара, хьо хьайн хӀуманах уверен вара, хьан вага хӀума хир дацара, хьан хӀу дийцчи, хьан бала а хир бацара нах дуьйцучун. Шен хӀуманах уверен волчун вага оьшуш хӀума хуьлий? Дера ца хуьлу. Иза ши кӀелхьардаха дезаш хилча, постоянно, да, но защищать деш, кӀелхьардаха дезаш ду хӀума уже. ЦӀена ма дац и. ХӀокху аьлча хьадийш ма ду, ара а довлий, лар деза, дӀахӀотта деза, защитить вара. Суна ца, шен хӀума защитить ца дора. Важо ирча хьалам ду. Почему-то Ӏарбойн бац цу хӀуманна защитить дан сагатдеш. Шайн тохха, шайн миллиардаш духкуш, шайн высоткаш еш, шайн бераш дика-дика деша а доьшуш, ца догӀуш бу Ӏарбойн. Ас даим олу шерик аьлла нохчашна хьа а дина, хӀара гӀора шу ду. НагӀош шай вара, мы к этому не причастны, аьлла, вайна дисар долуш ду. Дукха дуьне ойла йича, оццул кӀезиг жима къам долушехь дац дуьне массо а меттехь дӀасадаьржина долушехь, мичча бахча нохчий баха ца буьту, кӀел ког туьйсуш массара по всем сторонам, ай, тӀаьхьа бовлуш хӀуъа леладой, мотт бой, тӀом боккхий. Любой хӀума карадоккху царна, оццул кӀезиг болушехь нах хӀара. ХӀара къам цхьанне агӀор даха ца дуьтуш, цхьана 10 шар чохь хотя бы даха ца дуьту цара. Цхьана векехь 10 шар чохь паргӀат ца даха ца дуьту хӀара къам. Цхьа век 100 лет ду, оцу юкъа даже 10 хӀума дуьйцур дац, цхьа шо паргӀат со ца доккхуьйту. Вай дерг мукъана дийцахьара вай, лаьцна хӀокху ма дацара, вай доцург тӀе а хьоькхуш, хӀорш уьш йий, хӀорш вуьш йий бохуш, юханехь вайна юкъана хаьа, тхо уьш ю бохуш. ХӀета мохь баьччо вайна юкъана, вайн нисса цара бохург, царна дезарг доккхуш. Бесплатно придуркаш ю вайна юкъахь, хӀаъ, тхо уьш ду бохуш. Вай дац, тхо иштта хилла дац, я тхо иштта хила йиш яц боху вай. Тхо ямартонаш, кӀелонаш еш лела йиш яц. Тхо нохчи ца хуьлу и лелича. Тхо дегӀаца сица догӀуш хӀума дац и. Тхуна ца мега иштта осал лела боху вай. Шу дино хӀуъа бахьа, шу священный Корано хӀуъа бахьа, тхо ца довла и барьер ю тхо, иза тӀехула дойла, ца лела тхо, ду, ца каргало тхо и момент. Ткъа ца хуьлу тхо иштта. Аша мел чӀогӀа мохь биччи. ХӀокхара, тхо иштта ду, тхо иштта дан ма ду бохуш, мохь беш цхьа акхаро ю. И вайга ду алийта гӀерташ тӀаьхьаболу лелаш, гӀазкхи бу по пятам лелаш. Уьш нохчи бац, уьш дӀайолу хӀума шу шуна. ХӀокхара гӀо деш хӀара бусалба вежарий бу бохуш хӀара придуркаш ю. Ну, а кефираш болчара шега дӀахӀоттий, ара иштта деш дийр долуш вуй аьлча, мы насилие не приемлем, уй. Уьш мосполитикаш хуьлу хӀара. АллахӀа шул чӀогӀа ма кхоьру уьш кефирашах. Тхо-м царах, цу кефирашах шух кхийра хӀума дац, тхо тхайн хӀуманна тӀехь ду. Оха кефирашка ца боху байа беза, шуьга а ца боху. Шу ду-кх цхьаъ вен везий, ваккха веза бохуш лелаш. И дӀаалийша тхоьга санна, тхо-м дойур ду аларш, тхо-м дайа а дойу шайн ка даьлча. Кефирашка алийша иштта. Къонахий хила ма деза шу. АллахӀа лоьмаш дац шу. И арматура шу гӀуьй цигахь уже тӀаьхьакхуьуш вац, шайна ца тохуш дерш а яц. Лом хилийша. Машалла. Иман чӀагӀдан гӀерташ ву кхо цхьа. Иман чохь волуш. Чу а ван. Юха технично чу а ван аьлла, тӀетардеш санна. Чохь а волуш чу а ван. كذبت ثمود. كذبت ثمود. الشهر الحرام بالشهر. الشهر. الشهر. حرف. بسم الله الرحمن الرحيم. رحيم. رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعد الله. أعد، أكك العين. أعد. أعد، أعد. ثم لقطعنا منه. لقطع، لقطعنا. ثم لقطعنا منه. لقطعنا، لقطع، طع. ثم لقطعنا منه الوتين. Али, мел чӀогӀа и хили гӀайшун сан флешбэк шуй. Ас тхан юртахь со цига лелачу хенахь дуй. Со жима волчу дуьйна а цига лелачу хенахь дарий и Къуръан Ӏамош. Али, мел вон грузит дара сан. Али, ма дагадогӀу сан. Хьера воккхура цара со дуй. И бохуш дац. Ал, хье ал бохуш дац. Али, ма вон дог датӀура цара. Эла, ма паллера. Цигахь ца кхета, кхетар до, небесный канцелярия, нийса ца кхета, пал ма буй, хьо хӀу элгӀеш. Ибра, онда бала боху, иццахь вац, ладийгӀа дезара. Дела дуьхьа, короче, иса деда вари, Дала гечдариг. Оцунна лууш дара чӀогӀа, оцунна мечта яра и дац. Сан доккха хӀума гӀайтарий царна, баккхийчарна. Цунна мечта яра со Къуръан деша Ӏамийта. Чисто цунна мечта и дара дуьхьа дуй, чтоб его не подвести, цунна хазахетийтар дуьхьа. Оцунна дуьхьа лелла-кх со цига дуй, оцунна дуьхьа аса и Ӏама а дина, оцунна дуьхьа деша а дешша аса хӀинццалц. ХӀинццалц аса и доьшучу хенахь соьга хӀун олура, и мела буй, аса и доьшуш болу, боккхуш болу мела, ден-дена дӀагӀо олура. Деда, денана буй, царна дӀабоьду и мела. Цундела и доьша а доьшуш, сайн дагахь а дуьтуш, делахь сан ден-дена дӀагӀуш хир бу кхин мела бохуш, дуй хазахеташ. Иштта мотиваци яра-кх сан оцу хенахь, дарий. Дарий, ас хьалха баьхна ма билар. И Путин вон на их Аллаха найдём управу баьхна видео яцар. Карам ца йина? Карма йина яри, цул тӀаьхьа шуьга яйна ю. Суна ца карийнера, Со старана гӀашка тӀехьа лезари, цхьамма гайта ма гайтари кху тӀехь цу хенахь. Гайта. Со новкъа вай ма. Карийнера иза, яри вайн кху чохь? Яр, яр, яр. Вист хилийтар. Дела, и суна ма езара иза. Ничего себе. А хотя кхетар цигахь. Надо будет с Аллахом буду воевать. Эри. Иза цо гуш волчу, это за кулисами, просто это в эфир пошло. Вообще, кхин запись ю. Вообще за кулисами дуьйцучу хезна ду и. Отрежем, ничего не вырастет, боху герхцинца. Индо Мюнхене аьлларг дара. И яц, и яц, и яц. ХӀинца хьалха вай, ас ца карахь ваша, ставь флешки гур, ас цу тӀехь и дикна. И с Аллахом будем воевать, аьлларг боху, парма. Эла, ма дукха лаьцна. Ин Аллаха найдём управу. Ма дукха лаьцна хьайна. Суна ца карийра никак. Они, походу, удалили. Хотя я помню точно, как я его смотрел, это видео, масех чу. Да, да, суна гинера, кажется, его убрали полностью, удалить йина. Ютубе яра-кх хьалха. Хьовсал, хьо тӀе олу цо. Воевать. Если надо будет, то будем воевать с Аллахом. Если надо будет, то будем воевать с Аллахом. Да, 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 Иоанн. То будем, если надо будет, то будем воевать с Аллахом. Если надо будет, Если надо будет, то будем воевать с Аллахом. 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 И ма вон хеза, хьатасинаш, хьатасин. На это. ХӀун ю, фотошопа маьхца тӀе тӀехӀиттина и роликаш, где он так говорит, так говорит. ЧӀогӀа искаженный видео ю-кх. Вай халифа иштта-м аьлла, аьлла, аьлла ца теша. Группа чу яйтина. Вай халифа иштта-м алийла, да? Аьлла, аьлла хеташ шуна? Аьлла хезна ду иза. Массарна баккхийчарна хезна ду и, массарна, цу вайна мел хилчарна. Телевизор чохь ма хеза, миллионами нахана цо олуш. Да, да, я знаю. Ма боху, я помню точно прям. Там была какая-то конференция, то и прямо хьаолуш дуй. Но сейчас его удалили, походу, везде. ХӀинца курс поменяться ма хилли. ХӀара хороший ма хилли. ХӀара иза халиф ваха ма гӀерта бо. Лайц. Искусственный интеллект ца деш хӀума дац, юха денна ца мегицин. Что за чистотица, дукха видеош дӀаяхара цара интернет чуьра. Видео далил дац, хӀунда аьлча дина искусственный интеллект чу вайн юкъа ял, далил дац тахана дина видео бохуш йолчу. Цхьа шайх вацара цхьа. И вуй цхьаьннига. И мила гон веза динца. Сюда смотришь, аузу билля, сюда смотришь, аузу билля. Да, сажиш йочус, ну, да. Паранжай ва, если да. Мамеш иман шлабеш баъд. من الهموم والغموم والوباء والبلاء. Буто. Буто, ас личку видео кхо саун, кхо чо проиграть дейта, по-братски. И валбалай бо гуду ари. Валбалай, балбалай, русская балалайка. Минумун, валбалай, балбалай, чё, бо? Ихе, дагахь дуьйцу бац, дац, е. Хьаиккхина дар бац. Ца хазмач. Не, ца иштта велгӀа озин, ца иштта. Так, хӀинца Бутос вайн видео юлар ю. ХӀинца вай шейх ву, который щас будет доказывать грязным атеистам существование Аллаха, короче. Хочер воинственный атеист буй. Держитесь, короче, мы взлетаем. Собар де цкъа, перед этим цхьа Ӏадаташ дуьйцу, цхьа и хӀумаш дуьйцуш беш бац, цхьа вообще осал. Бусалба динца ца догӀуш долу Ӏадаташ, цхьа уьш, цхьа прокачка еш. Цхьа фрагмент гайти. Почему ислам дозволяет женитьбу на двоюродной сестре, если это приводит к рождению слабых и безболезненных детей? В первую очередь, если таком это 100% доказано было бы, что именно болезненных детей рождаются, это не дозволил бы. Из-за этого нету никакого даже порицания малейшее, что за двоюродных братьев и сестер нельзя жениться. И некоторые народ говорит: «Как можно жениться? Она же моя...» Нет, не твоя сестра. У нас меры не наши обычаи, не наши традиции. Наша мера — ислам и деяния нашего пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Первые дочери, два дочери пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, отдал за своих двоюродных братьев. Первые два дочери. За сыновей Абу Лахаба два дочери было за пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Потом они развелись. Потом свою дочь отдал за своего двоюродного брата. Потом сам женился на двоюродную сестру. После этого говорит, что это будут слабые дети. Хасан и Хусейн, господини молодежи, этот, рая. Они были сильными. Это то, что говорится, они будут рождаться слабыми, недоразвитыми дети, это отношение не имеет. Валлаху а'лам. Некоторые соседи. Вай баришам некоторые соседи. Маршо группе, радио, маршо группе. Путин ам ца кхоьссина, цу чу мичахь кхоьссина, цу чу Путин. ХӀинца оцу вай брат вуй Костекский, цо элларг тӀетодеш ду шуна хӀокху. Хьан Ӏадатехь шарӀал хьалхадаьхча, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, тхан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалхадоккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дела наӀалат хуьлу. Дела наӀалат. Амар. Дела наӀалат хуьлу. Собар де, муьлшур эр ма ду. Иза шейх Фавзан. Везачан. Фатхьи ву, Фатхьи. А, Фатхьи, да. Вахабнюк ю. Хилла, точнее. И нах бу хӀара къам иштта боьрша дош даьккхинарг буй, и ша берша. Уьш бу хьуна уьш. Дала хӀаллакдойла шу, Дала хӀаллак. ХӀара къам хӀаллакдеш, дакъа лаьцнарш. ХӀаллакам шайн гӀуллакх чекхдаьлча, болх байтинчара бора иштта дика. Стенгахь елла, мичахь елла ца хуу. Тхьарма сардаг ву. Ахь ойла йиний а охьа а хаьнна, хӀай, сайша? Со хьанна эшур ю 10 шо дӀадаьлча? Хаза берш хьабогӀур ма бу, кегий ма бу хьалакхуьуш. Хьо хьанна эшур ю? Хьан мышление современный ю? Ва ислама аьлла. Ва ислама аьлла. Цо площадь тӀехь мо бечу гира. Ша Скорба иштта жимачу ду шуна чуьра атеистический. Allah Bismillah. Bismillah. فاتقوا النار. Дела, цу чуьра жин эр делла, цхьа иблиса эр даккхур ду, оццул пытать то. Хьули дор, ма дац бо. Ша дара дор. Марш вас тӀаьхьа. Некоторые говорят, некоторые говорят: «Эй, зачем убегаете, очкошники?» А что делать мне? Некоторые говорят: «Эй, зачем убегаете, очкошники?» А что делать мне? Некоторые Уггар дог цӀена, уца нур, бля. У, со ма дер хьан олу шена. Хьаюьйцу Жан-Клод Ван Дамм ю, цхьана ван дечуьра хьавало а шу связи хӀунда ца долу, собар ди. Вик, Вик, выбери кирпич. Ладно, Фрэнк. Как насчет этого? Нет. Нижний. Есть. Цуьнан забарш вара. Буто, эс яйтинарг яла, в личку яйтинарг. Как доказать существование Аллаха атеистам? Вот посмотрим, церан довод шу ю. Хорошо, как мне доказать атеисту существование Аллаха, когда он требует от меня научные факты, а не шариатские тексты? Как говорится, в каждой вещи есть знамение, указывающее на то, что Он един. Вся Вселенная переполнена очевидными доводами, указывающими на существование Аллаха и на Его единство. Скажи этому атеисту: «Кто сотворил тебя?» То есть аргументируй вопросом его сотворения: «Кто сотворил тебя? Ты сам сотворил себя?» Он ответит: «Нет». Потому что если бы он сотворил самого себя, то он выбрал бы для себя другое лицо, чем то, которое у него сейчас, или другие глаза, или нос. Хорошо, ты не сотворил себя сам. Тогда кто сотворил тебя? Если ты посмотришь вокруг себя, то увидишь горы, деревья и реки, у которых нет разума. Как может быть дарован разум тому, у чего нет разума? Итак, значит, должен быть Творец, сотворивший тебя и все эти вещи. Также необходимо, чтобы этот Творец сообщил о самом себе, сказав: «Я Творец». Существует ли кто-либо, кроме Аллаха, кто бы сказал: «Я Творец»? Не существует. Никто не сказал о том, что он является Творцом, кроме Аллаха. Потому что никто не сможет притязать на творение. И если кто-либо будет притязать на творение, то любой человек сможет оспорить его, сказав: «Сотвори нам что-либо». Поэтому за всю историю человечества никто не притязал на творение. Поэтому все пророки аргументировали этим перед своими народами. Если ты спросишь у них, кто сотворил их, они непременно скажут: «Аллах». Если ты спросишь их, кто сотворил небеса и землю, они непременно скажут: «Аллах». Поэтому тема творения сразу же опровергает доводы атеистов. Ведь ты аргументируешь перед ним, спрашивая, кто сотворил тебя. Невозможно, чтобы ты появился из ничего. Необходимо, чтобы кто-то сотворил тебя. Ведь ты не сотворил сам себя. Творец, сотворивший тебя, должен был сообщить нам о самом себе, сказать, что Он сотворил всё на свете. Никто не сообщил о том, что Он сотворил всё сущее, кроме одного Аллаха. Затем этот Творец, который сообщил людям о том, что Он является Творцом, также сообщил, что нет божества, кроме Него. Потому что если бы существовало божество помимо Него, являющееся Творцом, то оно сообщило бы о самом себе. Но мы можем найти, что существует только одно божество, сказавшее, что оно является Творцом. Если существует какое-либо другое божество, то где оно? Если оно неизвестно, то оно недостойно того, чтобы быть божеством. А если существует, но не может сообщить о самом себе, то оно также недостойно того, чтобы быть божеством. Из чего вытекает: нет божества, кроме Аллаха. Доказательств на это очень много. А то, что атеист говорит, что он верит только в то, что видит, на это мы скажем ему: «Хорошо, а что ты скажешь о своей душе, которая находится у тебя внутри? Ты веришь в неё? В тебе есть душа или у тебя её нет? В тебе есть душа, но ты её не видишь. Как же ты веришь в неё? По её признакам. Например, электричество, ведь ты не видишь его. Но, несмотря на это, ты веришь в него по его признакам и последствиям. А ведь у Всевышнего Аллаха есть признаки во всём. Во всём есть указание на то, что Аллах, субханаху ва тааля, является единым. Хорошо, как мне доказать атеисту существование Аллаха, когда он требует от меня науч... Короче, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ди, ма дукха балбийца, бийца. Юра нохчо, доказать, кино ю-кх «Брюс Всемогущий», чу-чу хьагуш ду-кх му. Дика хезаш вац. Муха ю хьан никъ, со чохь чӀагӀйийр яра микрофон. Стиг аьлларг ву. Яра нохчо, гуш йоцу хӀума яцара цо аьлла ду, душа, хӀун аьлла боху, цхьанна гина ма яцара душа. Гуш йоцу хӀуманца утверждение мегаш ду да. И душа боху-м слово бен хӀун кхин хӀума ма яц, и хьан душа ду, короче, хӀун. Дуьхьа страусиное яйцо дуй хаьа суна, душа вайн ма. ХӀун ю страусиное яйцо? Дуьхьа. Душа цунах даьлла дац те, чохь доцуш долу страусиное яйцо муха даьлла чу? Закир Адидасо придумать дина. Мы растлили землю бохуш лаьтташехь, чӀеран букъ тӀехь ду бохуш лаьтташехь, солнце садится, мутный источник бохуш лаьтташехь, короче. Стихеш ду, приходит, очко дадин дуьхьа, жош даьккхина, Закир Найкс келла. Маршо, приход ду ю гӀайгӀан. Ац, допустим, связи ваьлла Мухьаммадица цхьаъ. Цуьнан связи яьлла существо хӀун ю ма ца хаьа. Хьакхарна шаьш поклоняться деш верг Дела вац а даже ца хаьа. Делахь, царна хӀун хаьа хан, ца хаьа суна, итт чохь цара хьаяздинарг Делера хилла йиш йоций ма хаьа суна, и орт. Трансформатор чу хьатуху, цхьа дац суна. И цо кефираш йинарг юьйцу. Ну, электричество гина яц боху. Действительно, ца хаьа. Это же не аргумент даже. Это как так, блин? Не, цигахь хьол диза хан, то, что мы не видим нашими органами чувств и нашими приборами измерения. Вай прибор измерения легко находит электрические поля и электричество. Эмкални царна ца карара боху, эмкал тӀе ара ца карара. Мы сами не видим, к примеру, инфракрасного излучения, но есть приборы, которые её видят, мы создали их. Ночного видения разные, тепловизионные даже. И мы алар, Аллахьан уподобляться еш санна хета суна. Кафир вац. Брат, хьовсуш хилла хьан, вари, вари, хьан вай, куфр да. Кхуьй кхоьссина стрела барий, короче. Сан аркъуса ву. Евроначо, хьо ма вара и хӀумаш чӀогӀа кегош. Дуьне дац, создать далли. И ялх де мичара даьлла, и дара я. Хьо тӀехь хуьйцу. Аллах способен на всякую вещь, аьлла кхуьнга. Хьуна атта хӀума карийра хьуна. Хьо кхо цаьрга уггар диканиг Ӏалаьцна, шена дитина. Мила ас валлаху, ас со тӀаьхьа ца кхуьуча, валлаху аӀлам хьуна. Всё равно что, Аллах способен на всякую вещь олуча цхьа х олуш санна гӀийтар суна. А на всякую вещь аьлла. Со цхьа вийла волу гӀерташ волу дела. Со вийла волу гӀерташ волу дела. Цхьа кхинаг ала. ХӀа. ХӀа, вай, хьуна до чӀогӀа хаза лууш, тарделла хьуна иза. Вообще аьлла дац хьуна. Ой, дела, астагфирулла. Лам ахь са дуьйцуш хеза чохь. Лам ахь са дуьйцуш хеза боху я? Машалла, ахи, ма хаза са дуьйцу. Эльбрус, Эльбрус тӀе хьалаволчу санна са дуьйцуш хеза. Астагфирулла, астагфирулла. Со жожагӀате цӀергахь вега. Лам хӀокха за къиза проход тхуна сенах зех ма вилла. Дела. Аллахах кхоьруш боцуш болу, хьайх кхоьрур боцу хаа хир ду хьуна, нах хьош буьйху хӀумаш ю. Дела, лам вац, оцу къамел деш. Цхьа хаза хета суна цо къамел деш, реально дуй цхьа. Прям. Цуьнга цхьа даккха. Уверен, аса-м бохург цхьа научный цхьа чӀогӀа хӀумаш дуьйцу цхьа дуй. Действительно. Шу тешар дац. Приятно. Приятно слушать. Тешар дац. Хаза хета суна, слушать, Дела доху. Аллахо, Аллахо даг тӀе мухӀар тоьхна нах ду, шу тешар дац. Ему Верующие не поверят. Ластин тоьхна. ХӀуъа довод ялийча тешар долуш дац шу. Шун бахьана карадо. Цхьа хӀума чекх ца до. Хьажа, хьажа, если бы он был ниспослан не на арабском, они бы не уверовали. Аьлла, церан иштта вай, ала, нохчи ала шаьш болу дуй, нохчи маттахь сам ца даьлча, Къуръан. ХӀинца со ца къовсалахь, хӀинца вовший ца къийсалахь, вайца къовсавала даг вац, оцу чохь вовший къовсало вай. И ма ца да. Оцу чохь уггар чӀогӀа бусалба мила ву хьовса вай? Да, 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 да. Къасто, къасто. Йолк, йолк, прям дийца. Бусалба нах. Ой, вовший ца къийсалахь, дам ду, дизин дукха вай, да? إن الحمد لله. Иман тӀехь къовсуш дуй вай? Нохчий, мусульманаш разделиться бен вовшах чу вай. Ой, муьлха течение мила ву? Со 72 течение, ворхӀ устази, диъ мазхӀаб тӀехь ву шун. Со диъ тӀехь ву. Маршо, маршо. Со тӀе муха. Анекдот дагадеънера сан. Дагадохур ду шуна цхьа старый анекдот, то маьждиг чу вахана цхьаммо. Делах тешаш мила ву аьлла хаьттина хиллера аьлла. Ша ву-кх аьлла цхьаъ хьалагӀаьтташ. Хьавоьллар ара а ваьккхина. УьстагӀна урс а хьаькхна, уьстагӀ а бийна цунна, юха чу ваьлла, ну, цӀешах туьйзина, куьйгаш а хилла, урс а хилла кхара. Да, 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 цунна догӀу. ДагадогӀий хьуна? Имам, имам. Дийца, да, да. Йо, Делах тешаш мила ву аьлла, юха шолгӀа чу ваьлла. Цхьаммо хьалагӀаьттина, моллина тӀе пӀелг хьажийна, и ву хьуна, яра, вукхо Делан неӀалт хуьлийла валахь аьлла бохуш дара. Ву бохуш, лелаш ву-кх аьлла цо. Ву бохуш, лелаш ву-кх аьлла. Ас деш Къуръан дора хаьа шуна, со бусалба воций аьлла бахара цо. Ас боху, и уггар чӀогӀа дуьйцуш верг вац, и ма ца хуьлу цкъа а и цуьнан тешаш лелаш. Ой, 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 ой. Ас цхьа из реальной жизни анекдот дийци шуна. Цхьа накъосто кхечуьнга хьо Делах тешаш вуй аьлла. Вукхо ву аьлча, дуй баа баьрга цо цуьнга. Ва а къарба мегаш бара, обычный бара. И ца хаьа суна муьлхарг бара. Шен каффара ма дуй цуьнан, хӀора хӀуманна хир. Овая, и цхьа бани чохь йолу истори яцара, цхьа нуций тумаши вора цу чохь мила вара. Короче, Карамат. Карамат аьлча кхетам Карамат. тхуна. Карамат, карамат дара. Карамат. Доккха. ДӀавала, дӀавала. Кхин пайда боцу истори придумать муха йира яра те аьлла, цхьа ваха ян. Цхьа чӀогӀа пайда боцу истори придумать йи, цхьа даккхий синош дохуш, даккхий синош дохуш, цо дуьйцу цунна бетахь просто вел охьа ма вай, со цунна юха-юха ма хьош цунна. Нохчо, хьан суна гина яц суна. Короче, Евронохчий, и просто и хӀума дац, и дийцар мичахь дуьйцур ду ала, просто представление ю я, просто мичахь дуьйцур ду и дийцар. И чӀогӀа полезная информация ю, хьадисаш юкъе дӀаяздина, дин юкъехь хила езаш дац. Хеза, сон и хӀума Дела да. Ду хьошал. Да, да, да. Сам дийцар шо да. ХӀун яра? Цхьа сам максимально цхьа бредовый, нелепый хӀума придумать муха дийр дара те аьлла, вахе придумать дина ду моьтту суна хӀума. Дела, иса ма хаза ву, валла, хьо ца дац. Часами вахе ар варх да, за одним столом. Ма хаза хӀумаш дуьйцур дара. Аса хӀума дийца шу дал, да, я? Прикинь. Вот представь выражение вот лиц этих людей, да. На самом деле, что да, вахичка. Ловушка хьуьйш. Друг на друга хьуьйш. Ца мол да, мол да, хӀинца примерно шай-шай мол да, шай дика яа ми, хӀинца хац бусулба дина дийцарш дуьйцу, да, представь, хӀинца иштта. И дийцар дийца, ва дӀавуллале цхьа, да. И притом, и самое интересное, хӀун ду хаьий шуна, хӀинца YouTube чохь ю-кх церан, и къамел ду-кх цуьнан. И бухьа комментарий хьо хьаьжча дац, цхьанне дац, хьо боьха хӀума ю олуш язъеш дац, маршалла, маршалла, дегнаш хӀиттош дац, это, шейх, как ты прав был. 6-м странице. Из этих караматов, то, что мне рассказал, говорит, Хаджи Ибрахим, я к ним вместе зашёл, говорит, один день в баню. Шейх Али аль-Умари, вместе с шейхом Али аль-Умари, и с ним вместе его хадим Даббуси, Мухаммад Даббуси Тараблуси. Мухаммад Даббуси тоже его хадим, его слуга, тоже с ним был. И он, этот был аху ихда завджати шейх. Он был брат, один из жён этого шейха, имеется в виду, его шурином был. Кроме нас никто тоже в этом бане не был. И я, говорит, видел большой карамат от шейха. Что это? Он, говорит, как-то разозлился на своего слугу, и свою шурин это. Он хотел его наказать. Шейх взял свой половой орган из-под свой этот изар, из-под своей этот нижней части одежды вытащил. Так удивительном виде, говорит, она увеличился и поднял до плеч уже. И даже увеличил выше, чем плеч, говорит, удлинился у него этот половой орган, и начал с этим половым органом бить его. И этот хадим, этот слуга начал кричать от сильной боли. Несколько раз он так сделал ему, потом обратно вернулась. Обратно, говорит, как было, стало у него свой половой орган. Потом я понял, что этот хадим, что этот слуга какой-то большой грех сделал, который нуждается такого сильного наказания. Когда, говорит, этот Хаджи Ибрахим мне эту историю рассказал, шейх, говорит, рядом стоял. И он, говорит, сказал, шейх, не верь его, сказал, говорит. Взял, говорит, мою руку, посмотри, сам сказал, взял мою руку, говорит, поставил в то место, где его половой орган находится, даже вообще там ничего не почувствовал. Как будто, говорю, у него вообще этого нету. فرحمه الله، ما أكثر عجائب وكرامات. Столько удивительных, говорит, караматов этого шейха. إنا لله وإنا إليه راجعون. ТӀаьхьара инна лиллахӀ бохуш, цхьа инзаре хӀумаш ма дуьйцу цунна, хӀосто. И хуьлу шуна дац, ши чой балийча дац иштта, потомство и хуьлу шуна дац иштта. И хьуьлла «Мстители» бохуш цхьа кино яц чохь, цхьа и Халки, Железный человек, и ша болу, уьш болу. Цу чу юкъа кхеза персонаж. Караматаш ду аьлла. Трансформер ву. Эса, евроночу, иди тӀа, хьажал базар гуш волу, стунош ши бӀаьрг тӀа. Стунош представить вел. Не, баня ву-кх туношийн нуц, бане ван, цхьаьна муха, Караматаш ма доккха, ма чӀогӀа гӀиллакх ду и, ма чӀогӀа гӀиллакх ду и, да? И важа накъост чӀогӀа лазийнера бара цо, инзаре мохь хьоькхуш, от невыносимости. ТӀаьхьара ша дийцина велча, доӀа дика, короче, чӀогӀа дика дийцира дара. Евроночу, иди тӀа, иди тӀа, ша дерг дӀадерзича. Вукхуьнга хьажа, хьа а лацийтина хьажал аьлла, обычно дона. Проверка еш. Давай, хьалацийтина аьлла, цецвера вац, и сурт хилчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа хӀума бо. Хе-хе, и сурт гинчул тӀаьхьа. Уже хьалацийтина аьлла, цецвер вац и бара сан. И законы извращенец бу-кх дац, это баны чохь шайда. ДӀаечча, эчча дац. Хе, суна схьахетарехь, цхьаммо уже хьаийзаеш. Суна схьахетарехь, уже цхьаммо хьаийзаеш, издеваться деш, дӀа чу яздина хьадисаш ду шуна уьш уже. Дин бехдеш, да. Хьадис дац цо доьшуш дерг. ХӀу ю и тӀаккха? До, и ши хилла случай ю и цхьаммо ученик валахь, ши типа до устаз вац цунна, хьоьхуш, хьехархочо дийцина аьлла дуьйцуш цхьаммо яйтина цунна. Собар де, хӀинца недавно хилла цхьа хӀума ду боху иза цхьанхьа, короче. Да. Хьакхарам тӀемаваьлла лелаш волу хьажа переплюнуть вина. Не, иза хьажа оцу, вай муфтис вуьйцуш волу иза, 300 000 шарахь, хар хоржуш, тӀаккха вийна Ӏиллинарг мила ву? И хаьий шуна? Им ца, суна вообще ца, ца. Нохчо, ас вай олуш ма ду, нохчо, боза, нохчо, бусалба дин обновлять ца деш, ну, iPhone, телефон, что, тӀаьхьа за жимми моде йора вала, уже келла даьлла, вала, вала. Мо юха юьйцург. Камеди чохь телефон тӀе СМС еана цхьа звук яра. Что тебе пришло, аш телефон тӀе аш? Обновление Библии бара цо. ЦӀена бакъ ду хьуна. ХӀинца 10 шо, 20 шо хьалха лелийна дин ма дац там уже. Только это сможем сделать. Иисус. Соьга Иисус принять ве бохуш, христианаш бац, пропаганда еш. Короче, уже диъазза коча бехкана суна дац. Свободный, и тӀаьхьара свободный. Коча ве. И принять ца веш, цо хьо ца вега принять. Ас, короче, и цхьа ши зуда яра суна дуьххьара тӀе нисъелларг. Ас Иисус сан Раб ву, короче. Со Иисусе Дела ву, шадерг ду, цхьа хӀумаш дийцина. Цхьанна чӀогӀа новкъа деанийра, важа-м цхьа нейтральный яра, короче. Юха цхьа ши накъост коча веана, цу шинна цхьа къиза груз тоьхна ас. И главное, сан дуьйцуш долу хӀумаш дац. ХӀокху бусалбачара дуьйцург дуьйцу-кх цара, не именно и Къуръане, хьадисаший, а цхьа в общем хӀума дацара церан, цхьана агӀор динца связанный доцу хӀумаш хуьлу-кх церан дуьйцуш цхьа. О, цхьа восхищаться деш. И шадерг иза дуьйцура-кх цара. Церан папаш, церан хӀокху апостолаш бу, епископаш дийцинарг дуьйцу, хӀокхара моллаш дийцинарг дуьйцу, хьоьга шайн дин хаа моттуш. Это кхин Ӏамош бац. Евронохчо ду, философия яц, атеисташ, не атеисташ, там, хенахь придумать. И философия юьйцу цара чисто. И всё, как бы. Никаких доводов. Аннаш, туьйранаш санна. Да, да, философия чисто. И хӀо Европехь девлла кхеттий шуна уьш сих-сиха, суна кхета уьш, да, цо. Ӏаьржанаш гӀуллакхаш обычно, да, цхьа христианский, цхьа вера ю, цхьа хӀу ю, цхьа хьаьжа со. Эшарш а доькъуш, хьуна толкать деш, тӀе а хӀуьттий, дац? Кхеттий шуна? Уьш-м, аса дара, садоӀа воьдуш, хьаэца мегар ма дара, живой музыка вахана. Делахь, мел чӀогӀа, музыкальный эшарш а доькъуш хьуна, дац? Ладно, да, шашлык еш, хьийсти воьдуш, да, дулуш, та, хьаелан байша. О, интересно. А братва, Торонто. А братва, Торонто. Уьш муж ва, живой музыка, за, пойлиста, живой музыка вахана. Хьийсти бале. Мах бал бу, приход ту. Ас хӀинца юкъе съёмки ю цара, хабревал, да? О, интересно, гуш ю, что. Нашид. Обычно кӀай хӀумаш. Нашид, тӀаккха церан иштта саннаш хӀунда тӀаккха? Да, да, кӀай хӀумаш ю вай, хуьлуш, да, кӀай хӀумаш ю вай. КӀай халат ю вай, уьш нашид лоькхуш берш цхьаъ ма бу. Да, вот иза бу хьуна, цхьаъ бу хьуна. Просто адам, да, до того тамашийна хӀинца и цхьана движение юкъара хала аравелла, я вукхунна юкъа вода вала аьлча, и цхьа шай, и цхьа кӀур бац, и букъ массо а агӀор дуй чу тоьхча. Суна бош лаьцна хьана мух дешина, цхьа хӀума да, цхьа каш дуй, хьо муьлхачу, с какой бы стороны, хьо мух, просто цхьа каш дац, вовшийн чуьра хӀумаш ду лечкъина, цхьана дӀадахьана, и вукхо Ӏадеъний цхьа каш, цхьа гӀурт, хьан хӀу юьйцу, цхьа хӀокхара брат ву боху, деллачара Дела ву боху, вовшийн отрицать беш бац, вовшийн цхьа а гам яц кхин, кхетий? Цхьа идеологически вовшийн тӀом бац церан фактически. Сен бац, хӀунда аьлча шина гӀа ма гӀа, шен туьйранаш юьйцуш, кхетий? Маршо, вайн новкъа дац, хӀинца хӀокху юкъахь вай къамел дечу хенахь дац, и нохчалла дӀатоьтту цара. ДӀатоьтту цара, нохчалла дӀатоьтту. И дӀатоьтту, но цара цхьа кӀур ма бина дац, шайн идеологи, исламский идеологи ду корта баьккхинарг санна, хӀунда аьлча тӀаккха нохчий гӀуллакх уьш дац. Это и ду-кх суна интересно. Вот этот момент, и хийцалу-кх церан. Уггар хаза дерг хӀун ду хаьий шуна, уггар хаза дерг? Кху чуьра нах бац, вот, гладухаш, дӀа-са, лар тӀехь болу адекватно бу бохуш болу нах. Нохчий. Особенно, когда цара и бред тӀелаьцча, и тӀе а лоций, я чё заметил, именно нохчий буй христианство тӀелаьцна болу. Цхьа чӀогӀа агрессивный хуьлуш, цхьа чӀогӀа, да, шайга хӀумма аьлла доццушехь, шайн христианство толкать деш хуьлу, хьайн Делан дуьхьа ма дийца а, дита а аьлча, цхьа, хӀун олу цунах, цхьа ваза хьебовле, да, цхьа чӀогӀа цхьа Ӏункар хуьйте, цхьа маӀаш иза а дой хьуна. ХӀун яхь дин? А, хьо хӀун ала гӀерта шу христианство, а? Ислам дине хьажа? Ва дӀавана йогӀу хьоьга ислам дин. Делла, иш бан, не, хӀу чу? А, Делла, бан, цхьа иза приход тур, вай цхьа. Иш Фриман вара, иш Фриман бохуш вара, иш цунна ца хаьа, чё-то он не заходит. И вара чӀогӀа. Делла, царах приход туш, вообще хазар ма дан, иш бан кху тӀе ца тешнаш. ТӀаккха хӀинца шайга вопрос даьлча насчёт христианства, дуй, шайга вопрос даьлча, цхьа бусалба цхьаъ ву, короче, цунца къуьйсуш вара. Цхьа вопрос ло ву бусалбачо, Билал бохуш вара кхи, кху чохь вара кхи цхьа. Цхьа боьха хӀумаш дийцина ведар кхи. Вот он вопросы ему задаёт христианство, иза муха ву. Ца хаьа шуна ша, пока Ӏамош ву. ТӀаккха хӀун дуьйцу? Хабар да? Хьажа, аьлларг. Хьажа, тера деташ, мел тера бу хьажа. Просто вежарий ма бу. Тегахь Ӏилма дац олу цара. Вот Фриман, например, тот же Валериус, ну, Валериус, ну, дурак, вообще дебилер. Ну, вообще, аьлла бара. Валериус, гарзнаш, шолали, шо цана вали, цан гарзнаш, шо хан. Короче, со ала волларг, и цхьа чӀогӀа, цунна ца хаьа церан мозги шун вугӀул, вроде бы селхана хаза, олу цунах, чӀогӀа логично, рационально хаза мыслить еш, хаза хьабохуш болу. ЦӀеххьара христианство тӀе а лоций, хьуна чу кхиссалуш, хьуна хьашт мел доцург дуьйцуш. Цхьа агрессивный хуьлу, цхьа тупой животныйш хуьлу цара. Ишнаш ца гина суна, и цхьана а лош ша ву бохуш. Цхьаъ вара, чӀогӀа цхьа чётко вистхуьлуш, чӀинго вара, чӀебарло. ЧӀогӀа нормально кӀант хетара суна. Ша хӀун боху, хьай чӀогӀа. Да, да, вара хьуна. ХӀун боху, шу чара, хӀума дуьйцу шу чара вара. Хьовла ма вара эсин. Да, чӀогӀа мягкий стаг вара, чӀогӀа кӀеда. Шайн хила ма веза христианин вара. Ханцуш буй кху чохь? Болуш бу. Кришнаиташ мега. Хьажа, и француз олала, олала, олала боху ду. И Ӏуьйла хӀетера хьалаьцна ду баххалла. Олала, цецвой сан, муха, да, да. Муха, да, нохчийн маттара. Да, приятно удивлён, да? Приятно удивлён. Цецваьлча, да, иштта. Муха. Олала, олала. До немчи, до Бер ког баьккхичи первый. Муха бер хьосташ там, да, ну, муха иштта. Смешной хӀума дичи, да, иштта, разный иштта хӀуман тӀехь волуш. Но Ӏуьйла тӀера дац, и алгӀерча вара йо? ХӀа, и цу тӀера хьаэцна дац те цара, Ӏуьйла, Ӏуьйла. А, и хилла дац? Дац дуй? А, и хатта ца гӀаьча, может, и дикка кӀоргера ца кега, хатта мегар-м ду иза. Ну, и цу тӀера дан моьттуш вац. Ибра, христианаший, бусалбанехий барт хиларе, Ӏийса пайхамар дӀавахана вийна. ИбрахӀим, немцойн меттахь дац хӀинца, ах зо олу, хӀинца ах зо олу цара. Вот примерно иштта хӀума ду хьуна иза. Вот, они его используют, когда цхьа удивление или восхищение хилча, хӀара аьлла цецбаьлла дуй. Цхьа разочарование или упрёк, типа, ах зо олу немцаша, например, упрёк ягӀарчу хенахь. Ах да, ах так, олий, ца олу. Или когда там сарказм или раздражение. То есть то же самое ду-кх, ах зо. Не, немцош Wahnsinn олу. Шу долчохь олу хир ду кхузахь, иштта олу. Не, азо, ох, вай боху санна цхьа иштта. Удивлённо хоттуш санна бу, вай боху санна. Wahnsinn боху, иза алай боху. Ничего себе боху. Ибра, хӀинца хьажа, бусалба нах сигала ваьлла боху Ӏийса. Иза христиан шаьш хӀун боху, вийна боху цара. Цара хьалавахана боху. А уьш хӀун къуьйсуш бу? Иза-м дитан хьакхар, хьажа, короче, къайла а ваьлла, 150 шо дӀадаьлча, юха йиш яц, ваха приходит, цара хӀун юьйцу, ца оцу мила ву и? Села Лубянский вац, цунах приходит бу бахара. Бу уьш хӀинца а ваха хьошан, хьажа приход тухуш берш, ца гира, вела мел чӀогӀа дагах велар, важа велари, хӀара вац, вела хӀума долу. Не, уьш хӀунда боьлу ца кхета со? Например, Ӏийса 2000 шо хьалха къайла а ваьлла. Кхин масса шо кхаьчча вусар ву а ца хаьа, пока собар деш ду-кх вай. Кхин тӀе до, летающий буракъ тӀехь лелла шайн цхьаъ ву кхин бан? Абсолютно цхьа смешной хӀума дац. И ду иза иштта Ӏовдал. Цу тӀехь подловить вар дац, цхьа логика юьйцуш, ва логично дац. Нах 70 шарахь, 80 шарахь кхин бехаш бац, 100 шарахь вагӀийта, 120 вагӀийта, туда-сюда бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш. Юха приходит ечу, тӀаккха и санна логика на Иисуса применить е, цу тӀехь дӀа чекхдевлла, цхьанна ваха а ца веза. На Аль-Бурака применить е йиш ю-кх иза логика. До стигалара чу догӀуш долу Нилли, Евфратти, цу тӀехь применить е йиш ю и логика. Эх, малх мутный источник чу боссар там. Ну, иштта дукха ю-кх параллель. Цундела боху даже христиан, бусалба нах вовшех буьйлучохь ма бац, вокхара приход ду, типа, жӀар поклоняться деш буй боху. Шаьш бу дӀа а оьхуш, вовшех, иза тулган тӀе боккхача, вовшех хьоьжуш буй. Ас бакъдерг дийцича, цкъа оцу Ӏаьржа тӀулган ца дина и ламаз. Сан вообще понятие ца хилла, ас иштта дина долу ламаз иштта Далла деш ду бохуш, сан иштта дина ас. Я иштта ойла а ца йина, аса и тӀулг цу чохь балалуш, и хӀун дан балалуш бу цу чохь, просто так. Ахь ца йина, хьуна бусалба дин ца дуьйцу. Новкъа баций, буй, новкъа ца хилар. Давай, новкъа яц бохуш ду шу цхьа. Я не знаю, цхьа хубал чу вала. Или хьавеана, оцу чу санна Будда дӀахӀоттича, новкъа вацара, что туда-сюда дийцича. Оцу логиках кхеташ вац со, бакъдийцича. Бехк ма бу. Лично ца мега. ХӀун элира? Кришна хӀотто ца мега. Ам новкъа ца волуш, оцу 360 дӀа а ца йоккху. Кришна, Будда, йиснаш дӀахӀиттор яра. Лам чохь вуй, лам? Лам меллаг. Цхьаберш оцу хедийза еза цига бахча. Оцу каш долчохь цхьа лемаш деш. Цхьаболчара оцу каш тӀе бирзина деш берш, короче, хуй. Цхьаберш цу чохь как бы суннат ламаз до бохуш, как цхьа жима маьждиг санна цхьа положение. Чохь саркофаг йолуш лаьтташ. Иштта тоже интересно. Штука. Суна бакъдерг дийцича, цкъа иштта даг ца деана, цхьа оцу тӀулгаш шайна, оцу хӀуманна иштта ламаз до, и вообще уьш цхьа дош хеташ, тӀулг хуй я, я цу меттах я, шаьш шена дан хӀума дац. ХӀун аьлла, хӀара беза буй, хӀун аьлла буй. И хила хьара 10 тонна беза, короче. Какая разница, цунах хӀун до ахь цу тӀулгах, тӀулгаш? Не, ИбрахӀим, къематдийнахь и тӀулг буй, оцу чуьра, КаӀби чуьра тӀулг. Иза бохур бу, как свидетель. Этот камень будет свидетельствовать за тех, кто к нему прикасался, за тех, кто делал обход. Ну, дӀаяздеш долу маликаш какого чёрта хӀиттина ду, тӀулг бистхила безаш? Но тӀулг бистхир бу бах, у этого камня будут глаза, рот, короче. ХӀун аьлла дийнаг. Ца теша шадерг дӀаяздо, тӀехӀиттина долу. ТӀаккха цу чуьра хьа а баьхкина, короче, и шена дӀа а баьхна, и корта тӀе а бихкина, скотчаца. Велла дӀавеллалц, короче, и лелабеш ву. И вообще, цхьа супер ялсамане кхача везаш ма ву. ТӀулгал святой хила веза боху. Не, просто вот то, что ты говоришь, тӀулг бен ца хетта хьайна, просто тӀулг бу и, который сам себе не в силах помочь бохуш. Хьан убеждение, и убеждение Умара бин Хаттаба, который сказал, что клянусь Аллахом, я знаю, что ты всего лишь камень, бохуш, что и вот что еретические убеждения шуй, и как бы это безосновательно ду шуна шуй убеждения, потому что ас ма аллара, къематдийнахь он будет свидетельствовать за тех, кто... Хьажа, оцу чу цхьа ши-кхо хӀубаллий, цхьа Буддай, Шивай, короче, цхьа кхо-виъ Кришнай хьаэцна, массо а маьӀ дӀахӀоттийна, цара иштта тӀулгашах дац, цара свидетельство дича дика дац. Ну, и Аллахо не спасать ма ца диний. А, ну, Аллахо не ХӀара мичахь не спасать дина, хӀара мичахь буьйцуш бу и тӀулг? Хьадисехь буьйцуш бу ас, ицца далой хьуна хьадис. Хьо кафир, хьо тешаш. Хьадис ма деш, Къуръан чохь хьал безаш бац те? Не, не, хьадис дуьйцуш ас ицца. Къуръан хьадис хӀума яцара. Къуръан хӀума яцара, хьадис ду самое главное. И сразу и хӀу яра са, иза ворхӀ-фийник, дӀовшан тӀе ворхӀ-фийник, короче, йича. Нормально. ДӀа, короче, дика настроение хӀума хьала аьлла, хир ву аьлла. Иза а дешла. Тмин молуш верг ву, и цӀа цомгуш хир вац, валар хьалха ца воккху цо, кхидӀа ша йолу лечение. Сахьихь дуй ахь доьшург? Мича вахана? Куда ты делся, хьан вала? Ламаз эца вахана хьо. Собар де, ламаз оьцуш ву со ицца. Источник хьаэцна дуй. Тема де сразу. Я лучше. Тема хилча мегон эца. Так, بسم الله. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد. أما بعد, короче. Ладно. В хадисе, переданном со слов Ибн Аббаса, говорится: «Клянусь Аллахом, В день воскрешения Аллах оживит чёрный камень, и у него будут два глаза, которыми он станет взирать, и язык, которым он станет говорить. И он будет свидетельствовать в пользу каждого, кто прикоснулся к нему с истиной. Этот хадис передали имам Ахмад, рахимахуллах, в своём Муснаде, 1/291, Ат-Тирмизи, 961 хадис, и Ибн Маджа, 2944 хадис. Шейх Альбани назвал достоверным данный хадис. Хаттар дара иза, шиммо дӀасаьа кховдош, цхьаъ ю те цу шимма юкъа а ваьзна, хӀораммо цхьацца яхийтина те цу шимма? Ибрахим, личку дойти хьуна хьадис? Дита, зам хоьттуш ма вуй со. Хаза нехан сан чӀогӀа гашиш ваьзна ма вези, тӀулг хир бу бӀаьргаш долуш бохуш, и паллица. Эла, цхьанне хӀуманна реза вац хьо, кафир. Цхьанне хӀуманна реза. Бусулба нах ца беза шуна, бусулба нах ца беза. Беза. Вай вистхуьлча, пайхамарг вистхуьлча, сан хала хуьлу суна. Муха ю гӀалар? Якъубила цхьа жима медитация, шо со, и хӀу яр сан? И сахьихь дуй? Ду, ду, шейх Альбанис подтвердить. Ибн Мажа, Ибн Тирмизи. 207 йимик юуш дерг, иза сахьихь дуй? Вайрата ваьш цхьа бусалба ваьлла вац. Иза дала хьуна сиц. Финикш тӀе хулдаг. Хьо Дела дела. Сразу, короче, дӀовша мел финикш йина, тӀаккха оцу тӀулг тӀе ма бехкача. ДӀадоьрзур ду ма. БӀаьргаш болуш тӀулг гина хьуна? Гина. Мичахь аьлла? Кино. Так, смотрите, бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, амма баъд. Кто, смотрите, пророк Мухаммад, мир ему, благословение, сказал: кто с утра съест семь фиников, аджва, аджва ю шуна цигахь юьйцуш ерг, именно Саудияра. Конкретно фирма юьйцу. Аджва, аджва аьлла шу-кх уьш. Хаьа хьуна, и хаьтташ дуй, вот, когда будешь покупать, спроси, аджва ю аьлла, турецкий, арабский магазинаш чохь хуьлу. Короче, кто с утра съест семь фиников аджва, того в этот день не затронут ни яд, ни колдовство. Сахих Бухари, хадис номер 5769. Сахих Муслим, хадис номер 2047. Хаттар ду, пхиъ иза Ӏаджва фирмера ю со, тӀе а ца тоьана шиъ, цхьа слабу фирма яц, цхьа йовзуш йоцу. Цу фирмера эцча, и вахьар вуй те дӀовш мала? И фу яр ца, иза аккуратно хила веза ма аьлла цунна, хӀуй, пестицидаш олу цара, хӀу олу цара. ХӀинца, короче, цхьа шайга иштта хими ма ю. Цара оцу аьлла те, короче, химикаташ пал. 1400 шарахь цхьа бусалба стаг ца вели проверке ваьхьаш, ма тамашийна хӀума ду. Арде бусалба нах ца хуьлуш, 1400 шарахь цхьа бусалба стаг вала ца веза хьадисан проверке. Так, бисмиллах, ворхӀ финик, Ӏорча тӀе дӀовш мел хӀула хьажа ца веза. Аллахах тешаш бац и нах. Делахь, цхьа дебат яра-кх, цхьа телевидение, цхьа христианин вара, там атеист, по-моему, был. Цо бахара-кх, цунна гунехь дина, Иисус гунехь дина, у кого сильная вера, того там гунехь дина, яд не возьмёт, короче, давай выпей прямо в эфире, бохуш. Шайца яд яхьаш веанера-кх накъост. Вукху мела ца мелара хьуна. Серьёзно, вукху цела хьадис ма ду. Ваш дурак, вукхун и хьадис дойзаре цу. А милониг Ахьмад Дидат вуй ца? Дидат вацара цигахь. Там один христианин был и атеист, по-моему. Атеист, вроде. Не, не, я помню, когда Дидат какого-то священника вызвал на дебаты, и там ему дӀовш предлагал, потому что в Библии тоже это движение, ну, цигахь там. Походу, он это повторять. Перекреститься, да, цхьа ши приседание йича нах, короче, любой дӀовш вала мега. Короче, вукхунна и де бохуш, вукхунна ца молуш. А специально шен деш бехк бина туда-сюда, ты это специально не делаешь. Вукху дураккин ца хиъна и, а Делан дуьхьа цхьа дийца дуй. Меллаш хьаввал аьлла, шин секунд чу разлить дина, короче. Бисмилла цхьаьна дӀамолло шина. Аз ворхӀ йийникехь, да? Ну да, они там несколько раз так сделали, там разные люди, дуй. Там и атеист был, потом этот Дидац что-то там повторил. Короче, там несколько случаев. Потом эти молодняк, цхьа кедуй апологет чу бохуш. Потом они это повторили христианинца, пытались заставить христианина выпить яд. Дебилы. Идиот. Имбецил. И а вуьйцуш волу албанец вац, а хӀунда аьлла цо подтвердить дина бохуш. Цо и подтвердить дина бохуш, даш цхьана пхьармат варх дуьйцуш, шадерг цхьана испальца высосать дина ду бохуш. Не, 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 шейх Альбани вуй, ма дийца, ма. Ада, ма дийца, ца гӀорг ма дийца, жахӀил. Шейх Альбани вуй, рахьимахуллах, иза таханлера шейхаш буй, Ӏеламнах. Цара признать вина шейх Муджаддид ву аьлла. Шейх Муджаддид мила ву хьуна аьлча, хӀора 100 лет Аллахо воуьйтуш вуй, хьадисехь дуй достоверный. ХӀора 100 шарахь воуьйтуш вуй, который обновляет религию, уже цхьа полный бехделча хуьлу и дин, бидӀач, не бидӀач гулла а делла. Вот он приходит и обновляет религию. То есть иза динарг ву шейх Альбани, муджаддид олу цунах. От слова джадид, новый, типа, обновитель вуй. Муджаддид. То есть иза мухьаддис хилла, хьадисаш тӀехь чӀогӀа эксперт. Цундела он очень хороший мухьаддис, профессионал своего дела. Цундела ала мегар дац, цхьана ца гӀорг ма дийца. Ахьа ма дийца, Хьармато ма дийца, и воккха шайх ву. Ву Ӏарбошна ца хиънарг хилла. ИбрахӀим, мурджиит-м ву и бакъдерг аьлча. То есть мурджиитский отклонение йолуш хилла и, но хьадисашкахь чӀогӀа хилла. Хьадис от него можно брать, но нельзя брать именно вот, хӀун олу цунах, Ӏакъиду, Ӏакъидат юй, и хьаэца ца мега цуьнгара. Ас ма аллара, ирджа хилла цуьнан, мурджиитский. И ду-кх. Хьуьйш хилла. И цхьа шайх шуюх бохуш, миска дагадогӀий шуна цхьаннена? Цхьа шуру кӀайя долуш дара-кх. Цхьа густой долуш. Иманаш вахьа шух хӀума дац. Шераг дӀасхьа тахаджуд ламазаш тӀехь бац те? Кстати, кхара вай ахлу сунна салафия бохуш берш. Оцара хӀу ю ара? Устазаш обожествлять бой шайн хӀун яа дина учёныйш бац шайн суфийш. Уьш чуть ли не обожествляют, там цуьнгара беркат эца гӀерташ, бордаш бохуш цунна, хӀу ю, абниш олий цунах, абниш йохуш, беркат эца гӀерташ. И хӀумаш до бохуш, цхьа чӀогӀа приходаш етта кхара. Суфийшна тӀе волу. Вот саудийский шайх вуй, и вогӀучу хенахь кхара лелош дерг гиний шуна? Как они полностью, короче, цунна бордаш бохуш. Вай цунах хьехалуш, цуьнгара беркат эца гӀерташ, реально дуй. Мила вай Абдул-Азиз Али Шейх бохуш, ву-кх цхьа слепой волуш цхьа. Ужасный вид долуш. Оцунна бордаш бохуш, оцунна тӀе хьехалуш. То есть кхара суфисташна цхьа хӀума дуьйцу а кхара, только сами вот так же себя ведут, да, то же самое творят. Шен ца хаьа суна, двойной стандарт хилла цхьа Ӏалаш. Тройной, четверной ю моьтту. Ужас. Да ладно, там ещё. Просто и цхьа пафос, ю, и цхьа пафос ца еза суна. Пафос еш стаг вац. БутӀо. БутӀо. Ас каш шо. Веза. А, всё, всё. ТӀаккха хьевр вац. Аскари, это дело святое, машалла. Алхьамдулиллах. Хаза хета суна иштта иман чу вогӀуш. Датчик просто ягош. Коча ялчу тӀехь датчик шу ца ис. Куьйгаш тӀехь ис. Лергаш тӀехь цхьацца куьйгаш, лергаш, лергаш тӀехь. Ай, ши датчик, бомба, шу биз хир виру. Устаз ву начеку дӀакхоьхьуш мел. Два течение ди мазам лева асмана. Нешан тӀехь олар хила ца бохуш Ӏаш ма ву, хета. Ада кхин хӀун ду, хьан нийят цӀена хуьлий, например, 71 нийят, аша цхьана дийнахь цхьацца лелош хьалучу, дехьа сел аьллаш. Кхана 73 долуш хьо велчи, кхана и дахьа намерен хьалчахь веаш хӀун ду, хьан динчу санна дӀаяздеш хӀун ду. Лело хиъчарна чӀогӀа по кайфу хуьлу дин. Хуьлу вай хӀаллелош хилла чӀогӀа.